Það komið ný borgarstjórn. Við verðum búin að mynda meirhluta, var það ekki alltaf eins og að fara á sjó? Nei, hvernig var þetta? Nú. Við skulum alltaf að byrja á mér. Og ég að vera með eitthvað formála þessi vandræði? Nei, ég verð með þá. Fór eitthvað að það var ekkert hljóðfæri? Það var ekkert hljóðfæri út. Það er ég að byrja alveg búin nýtt. Ég gerði bara þetta hér, sko. Fór ekkert út, ekki frá byrjun eða neitt. Þannig að ég læti að setja fund upp á nýtt. Já. Ég held að það hef ekki sungið í beinni. En það spurði ég nú að taka það bara inn með áfröðum. Hvað ertu gömul? 38. En mér óhætt þá. Ég óskaði til hamingju með 48 ára. Í beinni. Strákar. Þetta ekki leiðir þetta. Herru, jæja, kæru félagar, hljóð. Fundur settur í borgarstjórn og fyrir þau ykkar sem heimasitið þá höfum við átt í smá tæknilegum örðuleikum og hófum fund án þess að hljóð rataði út og hefjum því fund aftur. Vonum að tæknin sé með okkur í liði núna, en við göngum til dagskrár þriðjudaginn 11. júní, það eru 7 mál á dagskrá. Við munum sameina alla umræðu Laugardalinn, það er umræða framtíðarskipulag skóla Laugardals sem er mál 1 og mál nr. 3 sem er tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins sem að fylgja sviðsmynd 1 við uppbyggingu skólastarfs í Laugardal. Þessi 2 mál verða rædd saman og í lok umræðu verður tekin afgreiðsla á tillögunni. Önnur mál eru samkvæmt dagskrá. Við erum með 3 frummælendur í þessari umræðu. Það eru Einar Þorsteinsson, Marta Guðjónsdóttir og Kolbrún Baldursdóttir. Okkur er ekkert að vandbúnaði, þetta eru frummælendurnir. Okkur er ekkert að vandbúnaði en að hefja dagskrá og ég býð borgarstjóra velkomin í púlti. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum í sókn í skólamálum í Laugardalnum og þess vegna höfum við sett á dagskrá hér umræðu framtíðarskipulag skóla og frístundastarfs í Laugardal. Í yfirstandandi viðhaldsáttaki borgarinnar eru grunnskólarnir 3 í hverfinu, Laugarnesskóli, Laugarlækjarskóli og Langholtsskóli í fyrsta forgangi, en á öllum stöðum er brýn þörf á meiriháttar viðhaldi samkvæmt ástandsskoðun, auk þess þarf að ráðast í fyrirbyggjandi viðhaldsaðgerðir. Og eins og við höfum séð á umræðinu þá er þetta líka mikið hjartans mál fyrir íbúa í hverfinu og starfsfólk skólana og barnana. Það hefur legið fyrir nokkra ára skeið að vegna viðvarandi fjölgunar nemenda er verulega farið að þrengja að í skóla og frístundahúsnæði skólana 3 og það er ljóst að það þarf að bregðast við þessari stöðu. Og ef við rifjum aðeins upp forsöguna þá var kynnt í borgarráði á síðasta kjörtímabili eða í lok árs 21 skýrsla starfshóps framtíðarskipan skóla og frístundastarfs í Laugarnesi. Í þeirri skýrslu voru lagðar fram 3 mögulegar sviðsmyndir. Númer 1 að skólarnir 3 haldi sér í núverandi mynd og byggt verði við á alla til að mæta auknum nemendafjölda ásamt því að gera við þá. Sviðsmynd 2 fól í sér að færa 2 elstu árganga Laugarnesskóla yfir í Laugarlækjarskóla og byggt yrði við þá báða og auk þess yrði byggt við Langholtsskóla. Og sviðsmynd 3 að nýr unglingaskóli yrði byggður í Laugardal fyrir alla unglinga úr skólunum 3 og skólarnir 3 sem fyrir yrðu allir yngri barnaskólar fyrir nemendur í 1. til 7. bekk. Í september árið síðar 2022 lagði skóla- og frístundasvið til að unnið yrði eftir sviðsmynd 1 eftir víðtækt samráð sem sé að það yrði byggt við skólana 3 samhliða miklum viðhaldsframkvæmdum. Og það var ljóst að það þurfti að rýna þessa sviðsmynd betur og í febrúar 2023 var skipaður starfshópur þar sem að honum var falið að vinna málið áfram. Og hér sjáum þið talin upp helstu verkefni starfshópsins. Þau eru að gera tillögu að áfangaskiptingu, forgangsröðun framkvæmda, tímaáætlun og fjármögnun, tryggja hagkvæmni og samnýtingu eftir fremsta megni, vinna ítarlegar kostnaðaráætlanir og bera saman valkosti varðandi röð framkvæmda og tilhögun þeirra. Yfirfara spár íbúa og nemendafjölda í ljósi uppbyggingaráforma í og við Laugardalinn og loks að gera tillögur nálgun á verkefnið eftir því sem greiningarvinna, framkvæmdaáætlanir og kostnaðaráætlanir gæfu tilefni til.
Sá starfshópur gaf út skýrslu í lok árs 2023 þar sem áfram var unnið með sviðsmyndir 1-3 en að auki þá bættist hópurinn við nýrri sviðsmynd sem kölluð sviðsmynd 4. Sú sviðsmynd tekur einnig tillit til byggðaþróunar á þeim uppbyggingarreitum sem næstir eru skólahverfum Laugardalsins. Og nokkrir mikilvægir matsþættir bættust við greininguna í skýrslunni sem höfðu ekki legið fyrir áður. Ákvörðun að reisa þjóðarhöll í Laugardal og liggur nú fyrir og mun hún og íþróttamannvirki sem þar eru nýtast til íþróttakennslu barna og unglinga og þá var rýnt hvar safnskóli gæti rúmast í dalnum og 3 lóðir skilgreindar en þar lá ekki fyrir 22. Viðhaldsátakið í grunnskólunum hafði þá hafist og eins og ofta áður kom í ljós að verkefnin eru umfangsmeiri en áður var talið. Og hópurinn boraði sig ofan í sviðsmyndirnar í skýrslunni og niðurstaðan svo að sviðsmynd 4 þótti skynsamlegust. Það var farið vandlega yfir það hvort að niðurstaðan réttlæti það að falla frá fyrri ákvörðun og svo raunin að okkar mati. Leið 4 tekur best tillit til fjölgunar nemenda og þörf fyrir fermetra, styttir framkvæmdatímann og í ofanálag örlítið hagkvæmari. Forgangsatriði ávallt að tryggja farsælt skólastarf og það tryggjum við með því að tryggja skilvirkan framkvæmda svo ekki verði tafir á úrbótum á skólahúsnæði í hverfinu. Og þetta líka áhættuminni leið eins og þið sjáið á þessari glæru að áhættumatsstigið fyrir þá leið sem varð ofan á eftir samráðsferlið 2022 fær 6,91 stig í áhættumatinu en sviðsmynd 4 sem við leggjum til hér er 4,12 stig. En það skiptir líka máli hvernig svona flóknu viðfangsefni stýrt þar sem að 3 svið borgarinnar koma að málinu. Umhverfis- og skipulagssvið, skóla- og frístundasvið og eignaskrifstofa fjármálasviðsins. Í ljósi þess ákváðum við að ráða til samhæfingar og verkstjórnar afar hæfan verkefnisstjóra sem hefur mikla reynslu af verkefnisstjórn svona stóra verkefna. Og það náttúrulega ekkert ómögulegt í þessu. Það ekki ómögulegt að byggja við alla skólana 3 og gera við þá eins og fram kemur í sviðsmynd 1 en svo fram kemur í skýrslunni þá sá kostur áhættusamastur, hann tímafrekastur og með tilheyrandi raski fyrir skólastarfið og hann líka dýrastur. Og við þetta má bæta að sviðsmynd 1 býr til fremur viðkvæman og stóran kapal þar sem má eiginlega ekkert út af bregða. Ef eitt útboð klikkar eins og hefur nú stundum gerst að einhver tekur upp á því að kæra eða eitthvað fyrir úrskeiðis, þá getur það hæglega sett önnur verkefni og útboð úr skorðum, lengt framkvæmdatíma og lengt veru nemenda í bráðabirgðahúsnæði. Og þetta eru bara aðstæður sem við viljum forðast og það rosalega mikill ábyrgðarhlutur að sneiða ekki hjá slíkri hættu. Og líka út frá þeim fjármunum sem eru hérna undir, það 10 milljarðar væntanlega, að þá ekki óeðlilegt að það sé reynt að minnka áhættu eins og kostur og lágmarka truflun á skólastarfi. Og á fundi skóla- og frístundaráðs 13. maí síðastliðnum var samþykkt að falla frá fyrri ákvörðun sviðsmynd 1 og þessi stað komið til framkvæmda að móta skóla- og frístundastarfi í Laugardalnum til framtíðar samkvæmt sviðsmynd 4. Og mér langar að víkja aðeins að þessum breyttu forsendum. Hér eru þjóðarhöllin, samningar rekstur eru með þeim hætti að viðburðarhald hefur mjög víkjandi áhrif á skipulagt íþróttastarf á vegum skólana og íþróttafélagana og lykilatriði þar bókunarkerfið sem tryggir fyrirsjáanleika fyrir félögin og skólana. Og aðalatriðið að tryggja æfingu og öryggi og hérna sjáum við bara aðeins fjölda tímana sem við erum að fá út úr þessu borgin á móti ríkinu. Félögin fyrir þjóðarhöll hafa verið með tæplega 1500 tíma á ári en eftir að nýja höllin rís verður svigrúm fyrir allt að 9000 tíma í sameiginlegum rekstri. Og þetta auðvitað margföldun á tímum og mun gerbreyta íþróttastarfi í Laugardalnum og í Reykjavík reyndar allri. Önnur forsenda sem ekki var á borðinu fyrir 2 árum rúmum að það vissi enginn hvar þessi safnskóli geti verið og fólk hafði ekki trú á því að hann myndi rísa.
Nú búið að skilgreina 3 lóðir sem koma til greina. Fyrsta lóðin staðsett þarna norðan við skautahöllina, svokallaður þríhyrningur. Þar samtal við Þrótt í gangi sem nýtir lóðina núna og það afar mikilvægt að leysa þau mál í góðri sátt ef af verður og það samtal í réttum farvegi. Lóð 2 á horni Suðurlandsbrautar og Engjavegar, nokkru sunnar en lóð 1 og þetta stærsta lóðin af þessum 3 og svo það 3. lóðin sem vestan við aðalstúku Laugardalsvallarins, þar sem núna bílastæði. En ég legg áherslu á að aðrar lóðir geta náttúrulega komið til skoðunar líka. Nú, í fyrsta kasti þríhyrningurinn sú lóð sem okkur líst best á og hérna yfirlitið við þær vegalengdir sem að nemendur í 8. til 10. bekk þyrftu að ganga að þessu skólahúsnæði og þetta 1918 metrar lengsta vegalengdin sem tekur barnum 23 mínútur að ganga samkvæmt vísindalegri rannsókn en auðvitað ganga flest börnin mun styttri vegalengd og þetta náttúrulega svæði sem börnin þekkja vel, íþróttasvæði Þróttar. Nú, eitt varðandi kynningu og aðdraganda að þessari ákvörðun. Ég verð að viðurkenna það að við hefðum getað staðið betur að kynningu þessa máls. Og við verðum bara að axla ábyrgð á því hvernig það fór. En aðeins að undirbúa jarðveginn áður en við fórum með þessa tillögu inn í skóla- og frístundaráð. En eftir afgreiðsluna þar í lok maí voru haldnir fjölmargir kynningafundir á sviðsmynd 4 með starfsfólki og foreldrum í skólunum öllum og þetta eru gagnlegir fundir. Þóttir geta verið erfiðir og við mætum andstöðu og óöryggi og jafnvel brigslum svik. Þá þetta mikilvægir fundir, þrátt fyrir við séum búin að lýsa því yfir að við teljum þessi sviðsmynd sé skynsamlegust, þá þurfum við að hlusta á fólkið og það erum við að gera núna. Sérstaklega þau sem hafa lagt mikla vinnu í samráðsferlið sem lagði til sviðsmynd 1. Og hvað segir fólk? Það segir að það vilji fá framkvæmdir strax í öllum skólum. Og það eru áhyggjur af skiptingu skólahverfanna í Laugarneshverfi, það eru áhyggjur af aldursskiptingu í nemendahópnum í Langholtsskóla, það eru áhyggjur af staðsetningu unglingaskólans og hvers vegna þéttingarreitirnir eru teknir þarna inn og svo líka verið að spyrja út í Vogaskóla. Og við þurfum að svara þessu öllu og við erum náttúrulega í þessu ferli og skipting skólahverfa eitthvað sem ég heyri mjög sterkt frá foreldrum. Ein leið sem ég heyrði frá foreldri var að bregðast við því að með þeirri leið að skipta skólunum þannig eftir árgöngum að 1. til 4. bekkur verði í Laugarnesskóla, 5. til 7. bekkur verði í Laugalækjarskóla, eldri börnin síðan úr Langholtsskóla færu í skólan og þannig myndi skapast rými þar. Þetta svona hugmynd sem kemur út úr þessum kynningafundum og mikilvæg og ég held að við ættum að rýna þetta og sjá hvort að þetta sé leið. Fá faglegt mat á það hvort að þetta sé skynsamlegt. Þéttingarreitirnir eru teknir með vegna nálægðar við fyrirhugaðan unglingaskóla og þegar við erum borg að taka ákvörðun til næstu áratuga þá verðum við að horfa til framtíðar og ekkert kerfi eilíft. Og hvað varðar Vogaskóla þá verið að rýna hann í samhengi við uppbygginguna í Vogabyggð. Hvað gerist næst? Við þurfum að móta tímalínur viðhalds og nýframkvæmda. Það eru viðhaldsframkvæmdir í sumar í öllum skólunum. Við þurfum að taka endanlega ákvörðun staðsetningu nýs unglingaskóla og fara í forsagnarvinnu fyrir hann og svo útbúið að fara út núna á næstu dögum vegna færanlegra kennslustofa fyrir skólastarf á framkvæmdatíma og þar Laugarnesskólinn fyrstur á stað. En forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil fyrst og fremst taka ákvarðanir hér og við höfum það hlutverk og koma hlutunum af stað og það búið að bíða eftir ákvörðunum og það búið að bíða eftir framkvæmdum og elstu byggingar skólana eru komnar á mikinn í endurnýjunartíma og það forgangsatriði að gera við þá endurnýja ytrabyrði, glugga, lagnir og gólfvegni og tryggja heilnæma innivist og bæta hljóðuvist og fleira í þessum dúr. En þetta krefst mikillar undirbúningsvinnu, þarfagreiningar og hönnunar og allir skólarnir hafa glímt við innivistarvandamál síðustu misseri og það hefur verið farið í alls konar viðgerðir og mótvægisaðgerðir og það þarf að halda því áfram. En það mikið til á gögnum varðandi Laugarnesskóla en minna Laugalæk og Langholtsskóla og
við verðum að fara í þá vinnu að gera fullnægjandi greiningar á þeim til þess að fá svona lýsandi mynd af stöðunni þar. Við gerum ráð fyrir því að vinna með skólastjórnendum, Laugarnesskóla og hönnuðum geti farið af stað fljótlega en bíða þar niðurstöðu greininga úr hinum skólunum áður en að við förum í þá vinnu. Í okkar verkefni líka áhersla á að ráðast í að endurbæta veðurkápur skólana 3 í samvinnu við Minjastofnun og sérfræðinga innan og utan borgarinnar. Þetta dálítið flókið að því að þessir skólar eru sérstakar byggingar og meta það sérstaklega. Nú, við erum líka að undirbúa færanlegt skólahúsnæði á bílastæðinu við KSÍ og fyrir skólahótel sem að breytist síðan í leikskóla ég verið að búa með tímann minn. Þú ert búin með tímann, ég get þetta á mælskrá aftur eftir fyrirmælendur. Þá ég örlítið eftir og kem inn aftur. Borgarstjóri hefur þá lokið máli sínu í bili, forseti setur borgarstjóra aftur á mælskrá eftir að fyrirmælendur allir hafa komið upp. En kæra borgarstjórn, við erum ennþá í smá tæknilegum örðugleikum, þannig að við munum hafa andsvör hérna uppi í þessu púlti, þannig að ég ætla að biðja þau sem eru núna að fara að koma upp í andsvör að koma upp í andsvar hérna í púltinu, taka sína mínútu, stíga síðan til hliðar meðan andsvarið er svarað og þá koma aftur. Það er ekki hérna gott að viðkomandi bíði hérna, við erum ekki að fara í þannig kappræður. En það er 2 hafa óskað eftir að koma upp í andsvör, það er annars vegar Kolbrún Baldursdóttir og hins vegar Helgi Ás. Kolbrún, gjör svo vel. Og við skulum sjá hvort að kveiktu nú bara á mikrofónunum og við skulum allt í góðu. Gjör svo vel, Kolbrún. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar nú að byrja á aðeins að vísa í orð borgarstjóra þar sem hann sagði í sinni ræðu áðan að hópurinn boraði sig ofan í allar sviðsmyndir. Ég er hérna að tala hópinn sem var fenginn til þess sérstaklega að rýna sviðsmynd 1 og við sjáum það í gögnum að þar er erindisbréf að þessi hópur skildi rýna og kostnaðarmeta og meta sviðsmynd 1 en það stóð ekki til að hann ætti að bora sig ofan í allar sviðsmyndir. Þannig að það er ekki betur síðan að þessi starfshópur hafi farið illilega út fyrir sitt umboð og farið að gera eitthvað allt annað heldur en hann átti að gera og það er ekki ennþá búið að rýna sviðsmynd 1. Það er ekki búið að skoða neitt varðandi þá sviðsmynd sem eftir ekkert smá ítarlegt samráð var niðurstaðan. Eftir vítt og breitt samráð við alla aðila, börn, foreldra, skólasamfélagið í Laugardal var þessi sviðsmynd 1 valin en hún er algjörlega ennþá órýnd. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari. Borgarstjóri, gjör svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er fullkomlega eðlilegt að stýrihópur sem að fær þetta í hendurnar geri tillögur nálgun á þetta verkefni eftir því sem greiningavinna, framkvæmdaáætlanir og kostnaðaráætlanir gera tilefni til eins og kemur fram í erindisbréfinu. Þetta er bara eðlilegur hluti af því að fara ofan í svona risastórt verkefni, 10 milljarða verkefni með 3 skóla með gríðarlegan fjölda börnum og skólastarfsfólki að ef það kemur í ljós að sviðsmyndin sem láti grundvallar er hérna erfið og hefur mikla ókosti í för með sér, þá er eðlilegt að svona faghópur sem var skipaður að hann leggi eitthvað annað til. Það er alveg fullkomlega eðlileg stjórnsýsla. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, en til hvers var þá allt þetta samráð? Til hvers var allt þetta samráð ef að sviðsmynd 1 sem valin var og átt að rýna sérstaklega er allt í einu bara orðin ein af fleiri sviðsmyndum sem komið til greina. Þarna er borgarstjóri í rauninni að viðurkenna að allt þetta samráð var algjört sýndarsamráð. Síðan vil ég bara nefna þetta með forsendur hafi breyst að þjóðarhöllin og að hún muni rísa einmitt akkurat þarna á þessum stað hefur legið fyrir í mörg ár. Það er ekkert nýtt. Og það er í rauninni ekkert sem hefur breyst á þessu tímabili, bara alls ekki neitt. Það er ekkert sem er að koma óvart.
Þarna var alvöru samráð að fólk hélt og það var alvöru niðurstaða að fengin hópur til þess að rýna hana, komið framkvæmdaráætlun, en allt of seint löngu eftir að tíminn var liðinn sem hópurinn átti að skila, kemur bara allt í einu ný útgáfa. Það furða að dalurinn, allt fólki sem þar býr sé í áfalli? Því að þetta svona þau grófustu samráðssvik sem allavega ég hef orðið vitni af í þessi 6 ár sem ég hef verið hér. Og hér þarf virkilega að endurskoða málið allt saman. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvarinu sinni og svarar eða ekki? Nei. Þá þessu andsvara lotu lokið og næst tekur til máls í andsvar Helgi Ás Grétarsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hérna upp vegna þess að ég hjó eftir því að í máli borgarstjóra kom fram að skóla- og frístundaráð hafi tekið ákvörðun í málinu 13. maí 2024 og það mátti skilja hann þannig að efnislega ákvörðun hafi verið að ræða. Ég vil leiðrétta þetta vegna þess að sú ákvörðun sem var tekin á þeim fundi var að meiri hlutinn ásamt einum flokki í minnihluta samþykkti málsmeðferðartillögu í ljósi þess hver hin efnislega tillaga var lögð fram en hún var ekki tekin til afgreiðslu. Það þýðir að það hefur ekki verið snúið af þeirri ákvörðun sem að borgarráð tók 13. október 2022 að sviðsmynd 1 yrði valin og borgarstjórn samþykkti einróma 18. október 2022. Málið einfaldlega til endurskoðunar og ég vildi bara að ítreka svo að það engin misskilningur þetta atriði að það sem að skóla- og frístundaráð gerði 13. maí, það var að samþykkja tiltekna málsmeðferðartillögu en ekki að afgreiða málið efnislega. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ég vil þakka borgarfulltrúnum fyrir þessi ábendingu. Það alveg rétt að hérna en endanlega ákvörðun kemur til kasta skóla- og frístundaráðs síðar. Enda erum við núna í samtali við íbúa, óska eftir umsóknum og tökum þær alvarlega. En það verður samt ekki framhjá því litið að við erum að leggja þetta fram í skóla- og frístundaráði vegna þess að málið að taka breytingum og við teljum að þessi sviðsmynd sé skynsamlegust með hagsmuni barnanna að leiðarljósi og skólastarfs í Laugardalnum. Þannig helst það nú í hendur en ábendingin frá Helga Ás Grétarssyni borgarfulltrúa ekki röng. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni Helgi Ás Grétarsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það þá gott að við borgarstjóri erum sammála þetta grundvallaratriði vegna þess að það þýðir að það lýðræði nefnilega hérna í borgarstjórn sem þýðir það að kjörnir fulltrúar þeir bera ábyrgð á rekstri þessarar borgar. Það eru ekki ólýðræðislega kjörnir embættismenn eða sérfræðingar. Það eru við, stjórnmálafólkið, sem erum hér í borgarstjórn, sem erum að bera ábyrgð á því að taka ákvarðanir af þessu tagi. Þess vegna alveg skýrt, stjórnskipulega, að ákvörðun sem að borgarstjórn tók 18. október 2022, hún stendur þangað til að þetta æðsta vald borgarstjórnar taki aðra ákvörðun. Skýrslur sem eru unnar eftir pöntun og dragast svo von úr viti og síðan ekki kynnt minnihlutaflokkunum í skóla- og frístundaráði breytir hér engu Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni óskar borgarstjóri. Nei, þá andsvörum lokið undir þessari ræðu og tekur þá til máls frumalandi Marta Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel.
Forseti, góðir borgarfulltrúar. Í meira en áratug hafa skólarnir við Laugardalinn þurft að líða fyrir viðhaldsleysi og stöðuga fjölgun nemenda vegna þéttingarstefnu borgaryfirvalda. Án þess að gripið hafi verið til viðeigandi ráðstafana. Á sama tíma hefur engin skortur verið á því sem þessi borgarstjórn gerir best. Að mynda starfshópa, standa fyrir endalausum fundarhöldum ráðamanna og embættismanna, leita forsögnum, semja skýrslur og draga upp sviðsmyndir án þess að nokkur tíman séu brettar upp ermar og hafist handa með nokkur hræranlegan hlut. Þegar að þetta sleifarlag var farið að ofbjóða íbúðum við Laugardalinn, upphófst þar óánægju og mótmæla alda sem meðal annars kom fram í því að á annað 1000 foreldrar og skólastarfsmenn söfnuðu undirskriftum undir kjörorðinu Stöndum vörð skólana í dalnum. Þar var þess krafist að farið yrði löngu tímabært viðhald á skólunum, byggt yrði við þá til að standa straum af fjölgun nemenda og þeim áformum afdráttarlaust hafnað að byggður yrði einn nýr safnskóli fyrir unglingadeildir í þessum víðfeðma borgarhluta. Nýr formaður skóla- og frístundaráðs úr röðum framsóknarmanna tók þá af skarið og sættist við íbúana. Hún lofaði þeim að farið yrði viðhald á skólunum og að byggt yrði við þá í stað þess að byggja einn stóran safnskóla fyrir unglingadeildir og fyrir mjög víðfeðmt svæði. Þessi sáttastefna var síðan samþykkt í borgarráði og borgarstjórn haustið 2022. Til að gera langa sögu stutta hafa borgaryfirvöld nú svikið skólasamfélagið við Laugardalinn. Í 1,5 ár hafa helstu ráðamenn borgarstjórnar verið að pukrast með það að ganga á bak orða sinna í stað þess að standa við þau. Stofnaður var enn einn starfshópurinn nú til þess eins að skipuleggja þær framkvæmdir sem lýðræðiskjörnir fulltrúar höfðu samþykkt haustið 2022. En í stað þess að sinna sínu starfi þverbraut starfshópurinn erindisbréf sitt, fór langt út fyrir starfsvið sitt, gerði að engu lýðræðislegar ákvarðanir borgarráðs og borgarstjórnar og sneri þar öllum ákvörðunum í 180 gráður. Með skýrslu sem hann átti aldrei að semja samkvæmt erindisbréfi sínu. Til að bæta grá ofan á svart tók það 4 mánuði að skipa þennan starfshóp. Hann átti að skila af sér 1. júní 2023 en dróðað á langinn. Borgarfulltrúar meirihlutans fengu vitneskju niðurstöðu starfshópsins í nóvember 2023. En þeim niðurstöðum var svo vísvitandi haldið leyndum fyrir borgarfulltrúi minnihlutans og almenningi þar til nú í vor, þann 13. maí síðastliðinn. Það var gert til að draga úr líkum á andstöðu og mótmælum. Skýrslu þessa starfshóps þarf ekki að hafa mörg orð. Hún er því miður yfirklór til að réttlæta svik við skólasamfélagið. Meginniðurstaða skýrslunnar er sú að byggður verði mjög fjölmennu safnskóli unglingadeilda sem taki við unglingum frá skólunum 3 í Laugardalnum, Laugarnesskóla, Laugalækjarskóla og Langholtsskóla, en auk þess frá Álftamýrarskóla og Vogaskóla, auk nemenda sem koma til með að búa á þéttingarklösum á Orkureitnum við Grensásveg og í Skeifunni. Þetta yrði því afar fjölmennur unglingaskóli með tæpa 1000 nemendur eftir örfá ár og feikilega víðfeðmt skólahverfi fjölda íbúðahverfa. Það hefur lengi verið vel rökstuddur almannarómur og afdráttarlaus meginafstaða færustu sérfræðinga á sviði uppeldis og kennslumála að forðast skuli of stóra skóla, einkum á unglingastigi. Í þessu tilfelli mun það raska verulega og ögra margra áratuga farsælli skólamenningu grunnskólana 5 sem hér ræðir. Þá munu slík áform valda röskun mörg hundruð nemenda og fjölskyldna þeirra. Fyrir flesta nemendur mun gönguleið í skólan lengjast umtalsvert og margir þeirra munu þurfa að ganga í hálftíma eða lengur aðra leiðina. Sú staðreynd vinnur gegn þeirri þróun að nemendur gangi í skólan í stað þess að þeim sé ekki þangað. Áformin munu því auka umferð einkabíla á svæðinu. Þetta eru veigamikil og sjálfsögð sannindi almennrar skynsemi. Þess vegna var krafa skólasamfélagana við Laugardalinn skýr og afdráttarlaus.
Endalaus nefndastörf, skýrslugerðir og sviðsmynda uppsetningar starfshópa borgarstjórnar breyta engu þá staðreynd. Borgaryfirvöld sömdu við skólasamfélagið við Laugardalinn haustið 2022. Þá sátt kölluðu borgaryfirvöld þverpólitískt samráð við hagaðila, stjórnendur, starfsmenn, foreldra og börn. En frá þeim tíma sem lýðræðisleg ákvörðun var tekin í borgarráði og í borgarstjórn að byggja við skólana, virðist hafa verið í gangi vinna við allt önnur áform. Allt önnur áform en borgarfulltrúar höfðu ákveðið og foreldrum hafði verið lofað. Sú nýja stefna lá fyrir haustið 2023, en henni var haldið leyndri fyrir fulltrúum minnihlutans og almenningi þar til í síðasta mánuði. Að ofansögðu nokkuð ljóst að það hafi aldrei verið ætlunin að standa við þau loforð sem voru gefin skólasamfélaginu í Laugardal haustið 2022. Góðu borgarfulltrúar, hættir við að sum ykkar sjáðu ekkert athugavert við svona vinnubrögð. Ég vil því í lokin minna þessa borgarfulltrúa á lýðræðisstefnu Reykjavíkurborgar 2021-2030. Þar stendur meðal annars að tilgangur stefnunar fyrir íbúana sé með leyfi forseta að styðja við lýðræðislega þátttöku íbúa og auka möguleika þeirra til að hafa áhrif á nærsamfélag sitt, ákvarðanatöku og stjórnun sveitarfélagsins. Þar stendur einnig að tilgangur lýðræðisstefnunar fyrir kjörna fulltrúa sé með leyfi forseta að styðja kjörna fulltrúa í því að þekkja óskir borgarbúa hverju sinni. Ég hlýt því að spyrja á lokum, ætlið þið að styðja lýðræðisstefnuna sem þið létu semja eða ætlið þið að halda áfram þessu blekkingarleik? Þið gerið ekki hvoru tveggja án þess að lenda í hrapalegri mótsögn. Forseti, ég hef lokið málið. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls þriðji frummælandi í þessari umræðu, það Kolbrúnar Áslaugar Baldursdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Flokkur fólksins leggur hér til að samþykkt verði að fylgja sviðsmynd 1 framtíðar uppbyggingu skólastarfs í Laugardal eins og samþykkt var á sínum tíma með breiðri sátt og miklum meirihluta. En rótin af þessu öllu sem við erum nú að ræða að viðhald skólahúsnæðisins í Laugardal hefur verið illa sinnt. Rakaskemmdir hafa gert það að heilsuspillandi vinnustað fyrir börn og starfsfólk. Auknu nemendafjölda hefur ekki verið mætt með stækkun skólahúsnæðis heldur færanlegum kennslustofum. Skuld borgarna við þessi skólahverfi því mikil og íbúar hafa endurtekið gefið frá sér sterkt ákall úrbætur. Samtal stækkun húsnæðisskóla í Laugardal hefur staðið frá árinu 2013 og börnir og starfsmenn skólana þurfa að sækja nám og starf í verulega aðþrengdu og heilsuspillandi húsnæði. En nú stöndum við frammi fyrir því að meirihlutin í borgarstjórn hyggst ganga á bak orða sinna að haga framtíðar uppbyggingu skólastarfs í Laugardal á grundvelli sviðsmyndar 1 þar sem stækka átti 3 skóla hverfisins. Nú á að ráðast í allt aðra sviðsmynd, svo kallaða sviðsmynd 4 sem í raun ný nálgun á áður hafnaðri sviðsmynd 3 að viðbættri útvíkkun í skólahverfi Laugardalsins. Samkvæmt henni verður ekki byggt við skólana eins og áður hafði verið ákveðið og loforði gefið heldur á að byggja nýjan unglingaskóla frá grunni. Sviðsmynd 4, áður sviðsmynd 3, var ekki talin koma til greina á sínum tíma, henni var hafnað. Eftir að sviðsmynd 1 var ákveðin og samþykkt í borgarráði að byggja við eldri skólana fékk starfshópur það hlutverk að útfæra sviðsmyndina á kostnaðarmeta. Hópurinn missti algjörlega sjónar á hlutverki sínu og í stað þess að útfæra sviðsmynd 1 eins og stendur í erindisbréfi komst hópurinn að þeirri niðurstöðu að betra að vera að henda út sviðsmynd 1 strax og taka þess í stað upp nýja nálgun á sviðsmynd 3, nú kölluð sviðsmynd 4.
þeirri sviðsmynd sem íbúar höfðu algjörlega verið skýrir á að þeir myndu ekki vilja. Þarna hefur tapast 20 mánuðir sem nýta átti til að undirbúa framkvæmdir á grundvelli sviðsmyndar 1. Foreldrafélög Laugalækjarskóla og Laugarnesskóla hafa gagnrýnt þetta harðlega og ekki síst vinnubrögðin. Bent á að skýrslan með þessari nýju sviðsmynd gefin út í nóvember 23 en efni hennar ekki kynnt skólasamfélaginu fyrir 6 mánuðum síðar. Og þá liggur skyndilega mjög á að drífa í málinu gefinu stuttu frestu til umsagna og umræðu innan skólasamfélagsins. Öll þessi vinnubrögð bera með sér hér á ferðinni sýndarsamráð og ekki standi til í raun að hlusta á raddir þeirra sem málið varðar. Rök meirihlutans fyrir þessu öllu eru afar veikburða og þau hafa algjörlega brugðist trausti íbúa Laugardalsins. Fulltrúar meirihlutans í skóla- og frístundaráði bókuðu á fundi 273 að meðal þeirra forsenda sem hafi áhrif á breytta afstöðu sé ákvörðun byggingu þjóðarhallar. Og nú liggi fyrir skýrt hvaða lóð möguleg fyrir unglingaskólan. Og síðan farið í áhættumatið sem sagt að sviðsmynd 4 sé langlægst sem stendur vissulega enga skoðun ef betur að gáð. Því þessna algjörlega hafnað að forsendur hafi breyst. Fyrst skal það segja að staðsetning og uppbygging þjóðarhallar er ekki eitthvað sem alveg glænýtt, heldur betur ekki, búið að vita af henni í mörg ár, auk þess sem hún ekkert algjörlega einungis í þágu barna í Laugardal. Og ekki má sjá á skýrslunni hvernig þjóðarhöll eigi að nýtast og hagnast íbúum Laugardals eitthvað sérstaklega umfram aðra. Og óeðlilegt að stórframkvæmd sem þessi sé dregin inn í umræðu eðlilegt viðhald, uppbygging og þróun skólastarfs hverfanna. Vilji borgarstjórnar að þjóðarhöll yrði reist í Laugardal hefur eins og áður sagði legið lengi fyrir og formleg viljayfirlýsing þess efnis var undirrituð í maí 2022 áður en ákvörðun borgarráðs að fylgja sviðsmynd 1 var tekin og löngu áður en starfshópurinn tók til starfa og því fráleitt að telja þjóðarhöll til sem forsendu breytingu sem var til á tímabilinu 2022-2023. Nú meirihlutinn segir að lóð sé tilbúin fyrir safnskóla og hér vísað til reit sem kallaður fríhyrningur, knattspyrnusvæði Þróttar. Svo kallaður fríhyrningur getur varla talið standa skýrt til boða þar sem Þróttur hefur óuppsegjanlegan leigusamning notkun hans og hefur stjórn félagsins gefið út yfirlýsingu að reiturinn verði ekki gefin eftir. Nú ekki gott að segja hvernig verið að reyna að snúa upp á hendur hjá Þrótti eða hvað á að bjóða þeim til þess að þeir gefi eftir þennan reit. En það mátti heyra á tali borgarstjóra hér áðan að það væri virkilega verið að reyna allt. En þetta leiðir hugan einu stærsta galla þessa sviðsmyndar líka og það hluti af áhættumati að göngufjalla nemenda að skóla verður alltaf 27 mínútur og það á við þótt að hann verði byggður á reitnum við þar sem Þróttur eða á grasbala hjá smáhýsunum eða á bílastæði KSÍ í suðvesturhluta hverfisins sem að líkindum verður að vera hægt að nýta fyrir Laugardalsvöll og Þjóðarhöll. En það fer fjarri að skýrt liggi fyrir hvaða lóð safnskóli á unglingastigi getur risið. Nú ekki heldur verið að fjalla áhrif aukinnar bílaumferðar að þeim reit sem ræðir hjá Þrótti og engum orðum farið það hvernig eigi að leysa það til dæmis vegna nemenda aðfanga ferðaþjónustu fatlaðra eða vegna forgangsaksturs. Nú þegar mikil umferð Reykjaveg, mörg þúsund bílar keyra þar á hverjum degi og þar ekki gönguljós eða þrengingar yfir götuna. Nú síðan eitt af því sem kemur fram í þessu forsendu breytingum svo kölluðum að það að meirihlutinn fullyrðir að viðhaldsþörf hafi verið meira en búist var við og raskir þó mikið ef farið eftir sviðsmynd 1. Viðhaldsþörf ótengt því verkefni sem snýra því að mæta fjölgun nemenda í Laugardal því henni þarf að sinna óháð því hvaða sviðsmynd verður fyrir valinu. Viðhaldsframkvæmdir geta því ekki talist sem rökstuðningur fyrir einni sviðsmynd umfram aðra. Talað að mikla fjölgun barna í hverfinu og því þörf á nýjum safnskóla en varla það ný tíðindi og því varla hægt að tala forsendubreytingar. Þessi fjölgun hefur verið þekkt frá aldamótum 2000.
Sviðsmynd 1 er einfallega besta sviðsmyndin og henni á að fylgja. Það var ekkit smá mikil vinna lögð í. Allar þessar umræður sem fundi, pælingar, vangaveltur til þess að komast af þessari niðurstöðu. Með sviðsmynd 1 er börnunum ekki boðið upp á þrískiptan skóla, ekki upp á óstöðuleika í skólagöngu og tækifæri. Kostir þess að stunda nám og félagsstað með barna á mismunandi aldri myndi ekki tapast með þessari sviðsmynd. Sviðsmynd 1 er besta lausnin, enda var hún valin, eins og áður segir, af miklu meirihluta og samþykkt í borgarráði. Henni ber að fylgja, annað væri svik og bara gróf svik þar sem að búið að draga heilt hverfi á asnaeyrum. Sviðsmynd 1 hefur aldrei verið könnuð. Fyrsta skrefið ætti því að vera að rýna hana ofan í kjölinn og kostnaðarmeta eins og til stóð. Sviðsmynd 4 er útvíkkuð sviðsmynd 3 en henni hefur nú þegar verið hafnað. Að það var alveg skýrt á sínum tíma að fólkið í Laugardal vildi ekki þessa sviðsmynd. Þessari nýju útfærslu er hent fram hugsunarlaust og reynt að tína til einhverja ástæður. Eins og svo mikið raskirði ef farið væri í viðbyggingar, þjóðarhöllin er allt í einu orðin ein aðalástæðan og núna eru við allt í einu komið lóð, þríhyrningin, verður að ræða við Þrótt og bara lítur vel út eftir því sem að heyrist frá borgarstjóra. En engin kynning eða fagleg umræða hefur farið fram útfærslu og áhrif skólagöngu barn í hverfinu verði farið í að byggja nýjan safnskóla. Það er ekki búið að skoða neina rannsóknir safnskóla eða greiningar eða yfir hvernig þetta myndi líta út yfir höfuð ef að farið væri þessa leið. Þessu bara skellt inn, umsagnir eiga að skilast inn í hvelli og málið er ákveðið. Það er margsins búið að koma fram hérna hjá borgarstjóra í gegnum þessa umræðu að það er búið að ákveða að svíkja íbúa Laugardalsins. Og þetta er í rauninni, það er svona ótrúlegasta sem maður eru upplifað hérna í borginni, hvernig hægt er að taka þennan langa tíma, leggja alla þessa vinnu í samráð, sem síðan 2 árin seinna er bara kastað út eins og blautri tusku. Hópurinn sem átti að rýna sviðsmyndina sem valin var, fór í bara að bora sig ofan í allar aðrar sviðsmyndir með leyfi forseta. Ég fæ að vitna í þessi ótrúlegu orð borgarstjóra. Þau fóru að bora sig ofan í allar aðrar sviðsmyndir og fundu bara nýja sviðsmynd. Þetta er náttúrulega algjör skandall. Takk fyrir, ég fæ mögulega að koma upp aftur og halda áfram. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og þá göngum við síðan til mælendaskrá og tekum þetta máls aftur Einar Þorsteinsson, borgarstjóri, gjörðu svo vel. Já, geti ég fengið forseti glærurnar mínar upp? Þarna, forseti, ágæta borgarstjórn, ég var komin á þann stað í ræðu minni þar sem ég ætlaði að fara aðeins yfir það sem er framundan og það sem við erum að gera núna þessa dagana. Við erum sem sagt að undirbúa bráðabirgðahúsnæði á bílastæði við Þróttara og Laugardalsvöll fyrir skóla, hótel eða hvað eigum við að kalla þetta. Þetta er svona bráðabirgðaskóli. Við ætluðum að hafa leikskóla þarna en höfum snúið af þeirri leið og ætlum að nýta þetta svæði fyrir skólabyggingar, þá fyrir Laugarnesskóla fyrst. Deiliskipulagið er samþykkt og útboð fer fram mjög fljótlega, það er alveg á lokametrónum og mér langar bara að leggja áherslu á það að því hér eru nú haldnar mjög neikvæðar ræður og talað það að safnskólar fyrir unglinga séu ekki sniðugir. Sko, við erum hérna að horfast í augu við vanda skólana í Laugardalum og erum bara í sóknarhug. Og það eru áratugir síðan við höfum byggt nýjan safnskóla fyrir unglingastigið og það felast í þau gríðarleg tækifæri. Og ég held að skólasamfélagið sé mjög spennt fyrir því í grunninn.
að gera nýjan skóla sem að byggir á tengingu við frábær íþróttamannvirki í fallegri náttúru þarna í Laugardalnum og skapa leið rými fyrir 3 yngri barnaskóla í hæfilegri stærð á góðum lóðum í nærumhverfinu, þar sem ekki búið að skerða skólalóðina með viðbyggingum. Og við mögum ekki gleyma því að unglingarnir sjálfir í samráðinu sem vitnað til hér voru mjög spennt fyrir þessari leið. Enda eigum við frábæra safnskóla eins og Hagaskóla, Réttarholtsskóla og Víkurskóla og það bara mjög mikil tækifæri í því að gera safnskóla fyrir unglingastigið í Laugardalnum. Þeir segja í samráðinu fleiri unglingar saman, meiri líkur og allir geti fundið vini við hæfi og fjölbreyttara félagslíf. Nútímalegur unglingaskóli gæti boðið upp á ný tækifæri og nýjar áherslur í námi, nýtt upphaf og tækifæri til að kynnast nýjum félögum. Það væri bara mjög skemmtilegt að fá faglegt mat á þetta og eflaust eru margar skoðanir í salnum hér og út í hverfunum það hvort að þetta sé góð hugmynd eða ekki, en við höfum sannarlega góð fordæmi. Þetta mál búið að velkjast lengi í borgarkerfinu, meir en áratug og það hefur legið fyrir lengi að það aðgerða þörf. Í síðustu viku skrifaði borgin undir lánssamning við SEB, Þróunarbanka Evrópuráðsins, til þess að fjármagna beint viðhaldsátak Reykjavíkurborgar í skólamálum. Og þetta eru 15 milljarðar sem fara beint í skólahúsnæðið í borginni og þessir 3 skólar eru þarna efst á listum. Ég vona innilega að þetta mál sé rætt hér í þessum sal af yfirvegun og sanngirni og ég vona að það fái farsælan framgang og með tíð og tíma þá skapist ekki bara sátt þessar breytingar heldur mikil ánægja. Það enda raunin annars staðar þar sem hefur verið farið í breytingar á skólakerfi og að þær eru alltaf erfiðar, þær mæta alltaf mótstöðu. En svo þegar fólk fer að sjá hvernig myndin birtist og hvernig skólarnir bregðast við og hvernig skólastarfsfólki tekur utan börnin og hvernig börnin þrífast í nýjum aðstæðum, að þá yfirleitt bara mjög mikil ánægja með slíkar breytingar. Enda eru þetta allt á forsendum barna og skólastarfs. Þannig að ég þrátt fyrir það að blási aðeins á móti núna tímabundið, þá held ég að við séum að taka rétta ákvörðun vegna þess að gögnin sýna það, áhættu minna, fleiri fermetrar, tækifæri í nýju skólastarfi á unglingastiginu og ég trúi því að við séum að svara þeirri skyldu að taka ákvarðanir sem eru réttar og að við séum á réttri leið. Forseti hefur lokið máli sínu og 2 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar. Marta Guðjónsdóttir og Kolbrún Áslaug Baldursdóttir. Marta, nei, við erum ennþá í tæknilegu vandræðum þannig að ég þarf að biðja að koma upp. Ég veit að gleði þig mjög, Marta. Velkomin. Gerðu svo vel. Og við höfum sama fyrirkomulag á að þegar mínúta liðin og ansvarið búið að þá stígur aðeins til hliðar ef að að ræða aftur. Gjörðu svo vel. Forseti, góði borgarfulltrúar, mig langar til að spyrja borgarstjóra því hvort að hann telji að borgaryfirvöld eigi einhliða að taka ákvörðun fyrir börnin og nemendur í Laugarnesinu eða hvort það eru foreldrarnir sem að raunverulega bera ábyrgð á uppeldi og menntun barna sinna og greiða fyrir það með sköttum sínum, en eiga síðan ekkert að hafa þetta að segja. Síðan langar mig að spyrja borgarstjóra því hvort að hann hafi ekki áhyggjur af því að þarna dýrmæt skólamenning sem að mun glatast og eins og við vitum þá tekur það tíma að skapa skólamenningu, það getur tekið mörg ár, en þarna erum við með góða skólamenningu sem að klárlega mun glatast. Við erum að tala risastóran unglingaskóla. Við erum að tala sem samsvarar 2 Hagaskólum, ef við setjum þetta í samhengi. Hefur borgarstjóri ekki áhyggjur af svona risavöxnum unglingaskóla og hefur hann engar áhyggjur af því að þarna gæti hugsanlega þróast neikvæð unglingamenning? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég held að það hvorki af eða á með það. Við erum kosin til þess að taka ákvarðanir og verðum að axla þá ábyrgð.
Auðvitað byggir það á samráði við íbúana, að sjálfsögðu. Við rekum þessa skóla og foreldrar og skoðanir þeirra, en ekki síður barnana, skipta mjög miklu máli þróun skólastarfs. Þetta að sjálfsögðu einhver blanda, en á endanum það okkar ábyrgð að móta fyrirkomulag skólamála í borginni. Til þess erum við kosin og við svörum fyrir það. Það gerum við í kosningum og en við byggjum það líka á áliti sérfræðinga. Foreldrar þarna úti, þau eru ekki sérfræðingar upp til hópa í verkefnastjórnun, viðhaldsframkvæmda og nýbygginga. Ég ber virðingu fyrir þeirra skoðunum þegar þau hafa áhyggjur af því að það sé verið að gjörbylta skólabrag eða skólamenningu eða slíku, en við verðum að reiða okkur á gögnin og álit sérfræðinga þegar það kemur að svona flóknum málum eins og þessum og kostnaðarsömmum sem eru velt á milljörðum. Auðvitað berum við ábyrgð á því sem kjörnir fulltrúar og stjórnendur í borginni að taka þær ákvarðanir á endanum. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni Marta Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, já, þessi skýrsla sem kom út, þessi margumtala og fræga skýrsla sem var haldið leyndri fyrir okkur borgarfulltrúum og almenningi, þar talað mikið viðhald og framkvæmdir. Það ekki talað mikið innihald skólastarfs. Það vantar alveg þann þáttinn í þá skýrslu og hvaða afleiðingar þetta getur haft fyrir nám og uppeldi barna. Við erum kosin líka til þess að hafa samráð við íbúana og hér hefur sá meirihluti sem hefur setið frá 2010 og svo núna þessi meirihluti sem núna staðið fyrir því og einkum þá sér í lagi á tyllidögum að hafa samráð við íbúa í lykil ákvörðunum. Það var haft samráð fyrir 1,5 ári síðan. Það var komin niðurstaða. Við skulum bara standa við þá niðurstöðu og við það samráð og förum eftir lýðræðisstefnunni sem ég nefndi hérna í ræðunni áðan. Hún gott leiðarljós fyrir kjörna fulltrúa, hvernig þeir eiga umgangast ákvarðanir fyrir borgina og borgarbúa. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarstjóri. Gjörðu svo vel. Forseti, ég get ekki tekið ákvörðun og við hér í borgarstjórn sem gengur gegn hagsmunum barna. Og ef að samráð leiðir til þess að við ráðumst í framkvæmdir sem munu verða mjög tafsamar, hafa gríðarleg áhrif á skólastarf, að gera við alla skólana og byggja við þá samhliða, það hefur neikvæð áhrif á skólastarf. Þannig að við erum að breyta þeirri ákvörðun, að leggja það til, kanna hvernig hvort að fólk sjái ljósið í þeirri á grundvelli þeirra gagna sem við erum að leggja fram. Auðvitað þetta samtal að sjálfsögðu og það var þegar komið út úr þessu samráði núna eftir að við lögðum þetta fram í skóla- og frístundaráði alls konar ábendingar sem munu gagnast inn í þessa vinnu að sjálfsögðu. En þessi ákvörðun byggir á því að við erum að stýra borgin út frá hagsmunum barna og barnafjölskyldna og tryggja skólastarfið, að það sé við sem minnstu raski og svo erum við líka að horfa til framtíðar. Hvernig þurfum við að þróa skólastarfi til framtíðar með tilliti til vaxtar og fjölgunar íbúa og líka gæðum í skólastarfi. Þannig að ég stend alveg við það að við erum að hafa samráð en við erum líka að axla ábyrgð. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá komið að andsvörum Kolbrúnar Áslaugar Baldursdóttur. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég vil líka koma inn á þetta að borgarstjóri talar eins og bara það sem að foreldrar segja og upplefa skiptir ekki máli. Af hverju var yfir höfuð verið að setja af stað þetta samráðsferli á sínum tíma? Hvernig var sviðsmynd 1 til? Og hvað með það að hún var valin? Skiptir það núna engu máli? Á núna bara að fara að hafa vit fyrir foreldrum og skólasamfélaginu að þetta sé bara ekki nógu góð sviðsmynd og hafi bara aldrei verið það, en akkur var þá bara ekki talað það strax á þeim tíma að mögulega væri þetta bara mikið rask og kostnaðarsamt og akkur komu allir þessi áhættu þættir ekki fram á þeim tíma sem verið var að skoða þessa sviðsmyndir. Akkur búið að láta allan að tíma líða,
fólk heldur að það hafi einhver hópur verið að útfæra þessa ákveðnu sviðsmynd sem kemur síðan bara með einhverja nýja sviðsmynd. Það er þetta sem að fólk er reitt yfir. Að núna er talað eins og foreldrar veit ekki hvað börnunum sínum er fyrir bestu í skólamálum. Heldur þar borgin borgarstjóri að axla ábyrgð og hafa vit fyrir þeim. Er það furða að fólk sé pirrað og reitt? Borgarfulltrúar er lokið við að veita andsvar, svarar ekki andsvari forseti og við höldum áfram. Verður gert stutt fundarhlé af tæknilegum ástæðum. Við munum fara í að endurræsa hljóðkerfið okkar. Stutt fundarhlé.
Við erum enn í umræðu málefni skólamála í Laugardal og næst á mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir. Gjörðu svo vel. Þann 3. október 2022 þá var lögð fram eftirfarandi tillaga með leyfi forseta. Sviðsstjóri fyrir hönd skóla- og frístundasviðs leggur til að sviðsmynd 1 í skýrslu starfshóps framtíðarsýn skóla- og frístundastarfs í Laugarnes og Langholtshverfi verði fyrir valinu til að móta skóla- og frístundastarf í Laugardalnum til framtíðar. Greinargerð fylgir. Tillagan var samþykkt og henni var vísað til borgarráðs þar sem hún var einnig samþykkt. Og það var mikil vinna sem lá að baki. Það hefur verið rætt við íbúaráð, börn, starfsfólk skólana, starfsfólk félagsmiðstöðva, skólaráð og foreldrafélög þar sem að þau gáfu sínar umsagnir varðandi þessar ólíku sviðsmyndir sem voru þarna til umfjöllunar í skýrslunni og ekki voru öll sammála alla kosti og galla sviðsmyndana sem voru til umræðu. En þetta var niðurstaðan að fylgja sviðsmynd 1. Og mér finnst bara eðlilegt að vera haldið áfram með það áætlun í takti við ferlið sem hefur átt sér stað og þessa aðferðafræði þar sem að var samtal við börnin í hverfinu, starfsfólk og fleiri aðila og komist að þessari niðurstöðu og svona gefið út að það yrði unnið út frá því. Mann á sínum tíma mitt þegar þetta lá fyrir og þá sáum við svona ánægju viðbrögðum að væri búið að lenda þessu máli og að þetta myndi líta vel út að yrði unnið út frá þessari sviðsmynd. Nú, svo bara þessi skyndilegi snúningur og talað útboðsferli sem fari bráðum í gang og þá væntanlega ekki mikill tími sem gefst til frekari samtals. Ef það einhvern markmið að tala nánar þetta, þá algjörlega búið að taka í rauninni, þá það ekki hægt ef að útboðsferli bara næsta leita og keyra í gang. Borgarfulltrúum lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma í andsvar. Það borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúum fyrir þessa ræðu. Ég langar bara aðeins að útskýra að útboðið fyrir þessar þetta skólahótel, það er mikilvægt að koma því í gang vegna þess að ef við ætlum að gera við Laugarnesskóla þá þyrftum við alltaf að fara í færanlega kennslueiningar þarna nema að fara í mjög flókin kapal með börn, færa börn úr Laugarnesskóla í Laugalækjarskóla í Ármúla og vera með viðhaldsmálin þannig. Nú erum við að taka þá ákvörðun að kaupa færanlegar kennslustofur og setja þær þarna á góðan stað fyrir skólahverfið og það ákvörðun sem að foreldrar í hverfinu hafa mjög kallað eftir langan tíma að taka þá ákvörðun. Þannig að það eitt, það til þess að geta ráðist í viðhaldið, en síðan þessi stóra ákvörðun að fara í safnskóla og byggja ekki við og það eiginlega annað mál, en þetta algjört forgangsatriði og kom meðal annars svo fram á fundi sem ég átti með foreldrafélagi í Laugarnesskóla fyrir nokkrum mánuðum síðan, að þetta var eitt af því sem þau vildu helst fá, þannig að fá samþykkt og keyra það alltaf hratt áfram. Þannig að það við ætluðum að vera með leikskóla þarna, en í ljósi stöðunar og þessar brýnu þarfar að fara í viðhaldsmálin þarna að þá ákveðum að vinda ofan af því en leita leikskólalóðum annars staðar. Borgarstjóri hefur lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Sanna. Það á að kveikna á sjálfum sér á mikrofónum hennar Sönnu Magdalenu Mörtudóttur og alltaf það. Og nú komið rautt, gjörðu svo vel Sanna. Forseti, borgarstjórn, sem að fylgjast með, allar viðvörunar bjöllur
kviknaði hjá mér þegar ég heyri að það sé verið að fara í útboð fljótlega, en það bara gott að það sé þá til að mæta ákveðnum þörfum sem þarf að mæta, en svona undirstrika að þessi ákvörðun, það náttúrulega verið að fara gegn vilja stóran hluta nærsamfélagsins, þannig að það sé ekki bara að það verði ekki bara keyrt í ganga, það verði virkilega hlusta á það sem að kemur fram frá foreldrum, börnum, íbúum, starfsfólki í kjölfar þessara breytinga. Borgarfulltrúar lokið við að svara andsvari og veitir þá ansvarar sinni borgarstjóri. Gjörðu svo vel. Forseti, ég skil alveg að það eru skiptar skoðanir á því að fara í safnskóla leiðina. Ég held reyndar að þær raddir heyrist ekki mjög hávært þeir sem eru mjög fylgjandi því. Það eru óánægjuraddirnar sem heyrast og ég ber virðingu fyrir þeim. En þetta hvað varðar færanlegu kennslustofurnar á bílastæði þarna, það er ákvörðun það sem ég held að njóti mjög mikil stuðnings hjá foreldrum þarna. Þeir hafa kallað eftir því árum saman að það verði gert og nú er verið að gera það og bregðast við. Þannig að ég held að það er, ég held við ættum að gleðast yfir því í grunninn. Borgarstjóri hefur lokið við að veita ansvar. Það er víst þannig í andsvörum að borgarfulltrúar geta ýtt á mikrofóninn og bíða sín eftir að komi rautt. Það er gert úr tækni hana. Við höldum áfram þessari ansvaraæfingu en næsta mælendaskrá er Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Í upphafi þessa kjörtímabils í september árið 2022 þá voru einmitt skólamál í Laugardal til umræðu hér í þessum sal á fundi borgarstjórnar. Og þar voru tíunduð aðstöðumál hverfisins, bæði hvað varðar leik- og grunnskóla en jafnframt hvað varðar íþróttafélögin. Og sú staðreynd tíunduð að grunnskólar og leikskóla hverfisins hafa fyrir löngu náð hámarks afkastagetu að ónefndum auðvitað íþróttafélögunum. Nú Laugardalurinn hann er nefnilega uppseldur. Hann er sprunginn og yfirfullur og áframheldur húsnæðisuppbyggingin og aukin íbúafjölgun þó vitað sé að illa verði hægt að mæta fjölgandi íbúum, illa verði hægt að bjóða fjölgandi íbúum trausta grunnþjónustu að óbreyttu. Nú á fyrrnefndum borgarstjórnarfundi í september árið 2022 þá lágu fyrir tillögur ýmist stækkun þeirra grunnskóla sem fyrir eru í hverfinu eða uppbyggingu unglingaskóla. Tillögur sem komur enda líka til kynningar á síðasta kjörtímabili. Þessar kynningar hafa því verið mjög lengi í deiglunni og lengi í umræðinni og á þessum tímapunkti, haustið 2022, þá voru foreldrar orðnir ansi óþreyjufullir og kölluðu eftir ákvörðun. Þeim þótti seinagangurinn í málinu töluvert mikill. Nú eftir langt samráðsferli með íbúum og skólastjórnendum í Laugardal þetta sama haustið 2022, þá var loks tekin ákvörðun framtíð skólamála í hverfinu og ákveðið að fara þá leið sem hverfið kallaði eftir, að reisa viðbyggingar við skólana til að bregðast við þessum langvarandi aðstöðuvanda. Og þetta náðist sátt í borgarstjórn og þetta ríkti mikil sátt í Laugardal. Loksins hafði íbúasamráð sem við höfum almennt upplifað að sé aðeins rætt á tyllidögum, loksins hafði það skilað einhverjum árangri. Nú tæpum 2 árum síðar hefur meirihlutinn hins vegar fyrirvaralaust ákveðið að fara þveröfuga leið þrátt fyrir megna andstöðu íbúa, skólastjórnenda og jafnvel íþróttafélaga. Nú stendur til, eins og fram hefur komið hér í dag, að falla frá fyrir áformum viðbyggingar og byggja fremur safnskóla fyrir unglingastigið og breyta þar með auðvitað öllu skipulagi skólastarfs í hverfinu þvert á vilja íbúa. Og til að bæta gráu ofan á svart að þá hefur nú það verið fjallað að meirihlutinn hafi meðal annars í sínum ólíku sviðsmyndum lagt til að nýr unglingaskóli geti risið á íþróttasvæði Þróttar. Án þess að hafa átt það nokkurt samráð eða samtal við íþróttafélagið. Þetta er auðvitað ótrúlegur hringlandaháttur sem hefur verið í þessu máli og hefur eðlilega valdið gríðarlegri óánægju í hverfinu og skilum að það vel. Nú málið var til umræðu á sérstökum fundi íbúaráðs Laugardals á dögunum og þessir fundir eru teknir upp, þeim er streymt og þeir eru líka gerðir aðgengilegir eftir á, þannig að hver sem getur kynnt sér þá. En á fundinum þá gagnrýndu einmitt íbúar borgaryfirvöld harðlega fyrir hringlandaháttin í málinu og vonbrigði íbúanna voru áþreifanleg. Frá því samþykkt var að fara þá leið sem íbúar kölluðu eftir haustið 2022 að reisa einmitt viðbyggingar við grunnskólana í Laugardal, þá hafa íbúar ekki fengið nein svör framgang málsins. Þannig að til að rifja upp, eins og ég nefndi áðan, þá voru þessar sviðsmyndir til umræðu á síðasta kjörtímabili, þar voru til umræðu í upphafi kjörtímabils, eftir víðtækt samráð tekin ákvörðun og núna 2 árum, núna eru liðin nær 2 ár síðan
og fólk hefur fengið lítil svör framgang málsins. Þannig að þetta hefur auðvitað tekið óralangan tíma. Nú hefur komið í ljós, eins og rætt var hér í dag og kom fram í máli borgarstjóra, að fara á aðra leið en ákveðið var. Og það hefur líka komið í ljós að í ríflega hálft ár hefur legið fyrir skýrsla á vettvangi borgarinnar skólamál í dalnum sem íbúar hafa engar upplýsingar fengið fyrir núna, stuttu fyrir sumarleyfi borgarstjórnar. Og þetta er auðvitað eitthvað sem við þekkjum og mjög algengt hér í þessum sala. Þegar að taka á mjög erfiðar ákvarðanir þá það gert annarkvort í sumarleyfi eða stuttu fyrir sumarleyfi. Ég vonum að fólk kannski taki ekki eftir málinu eða sé fljótt að gleyma því. Í skýrslunni þá komast að þeirri niðurstöðu eins og borgarstjóri fór yfir að farið skuli þveröfuga leið með skólamál í Laugardal en þá sem íbúar höfðu kallað eftir og þá sem lofað hafði verið haustið 2022. Og á grundvelli þessara skýrslu þá áforma borgaryfirvöld núna að sniðganga allt samráð, byggja þennan safnskóla á unglingastigi, umbreyta skólagerðum 3 skóla, brjóta upp skólahverfi og brjóta upp sterka félagslega heild í hverfinu. Og vitanlega gefa íbúar stjórnsýslu borgarinnar algjöra falleinkunn fyrir þetta ferli og það óhætt að taka undir þá einkunnagjöf. Borgaryfirvöld hafa árabil lagt áherslu á umfangsmikla þéttingu byggðar í Laugardal án þess að hirða þá staðreynd að bæði leik- og grunnskólar hverfisins hafa fyrir löngu náð þolmörkum hvað varðar nemendafjölda og viðhaldsskort. Þannig á dögunum þá ákveðu foreldrar í hverfinu að taka málin í sínar eigin hendur og hófu undirskriftasöfnun gegn þessum áformum. Og með leyfi forseta ætla ég að fá að lesa upp úr texta með undirskriftasöfnuninni og hefst á lestur. Við undirrituð, íbúar og áhuga fólk Skólastarf í Laugardal skorum á borgaryfirvöld að staðfesta fyrri ákvörðun að byggt verði við Langholtsskóla, Laugalækjarskóla og Laugarnesskóla fremur en að sundra rótgrónum skólagerðum og skólahverfum. Lestur lýkur. Svohljóðandi hluti yfirlýsingar foreldra í Laugardal sem nú standa fyrir þessari undirskriftasöfnun og þegar að við erum stödd hér á þessari stundu þá hafa 1000 undirskriftir borist. Nú borgarstjóri sagði hér áðan í andsvörum að foreldrar væru engir sérfræðingar. Og ég ætla nú að fá að andmæla því að hluta vegna þess að foreldrar eru bara mjög gjarnan sérfræðingar í lífi barna sinna og þeir eru sérfræðingar í þeim ákvörðunum sem þeir taka hag fjölskyldu sinnar. Og við vitum það öll sem eigum börn og höfum flutt á milli hverfa að það stór áhrifaþáttur í því þegar að velja á hverfi hvernig skipulagi skólastarfs háttað. Þannig að auðvitað og mjög eðlilega mikil óánægja í hverfinu þegar á algjörlega að raska öllu skólastarfi sem hefur jafnvel verið ákvarðandi forsenda þegar fólk valdi sér búsetu í téðu hverfi. En nú kjörtímabilið að verða hálfnað og fátt hefur þessum meirihluta orðið úr verki. Það full ástæða að óttast að framfarir í skóla og íþróttamálum Laugardals muni ekki raungerast á vakt þessa meirihluta og það að minnsta kosti orðið alveg ljóst að allt tal íbúasamráð og verður áfram orðin tóm. Borgarfulltrúinn hefur lokið við ræðu sína og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, það borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil bara halda því til haga sem ég sagði varðandi foreldra. Ég nefndi það að þegar kemur að mati á viðhaldsstörf og framgangi slíkra framkvæmda og mati á viðbyggingum og hvernig það svo verkfræðilega stúdía leggst, þá reiði ég mig frekar á sérfræðinga borgarinnar sem að vinna við það allan daginn heldur en mat foreldra á þeim þætti. Ég hélt þó til haga að foreldrar hafa sjálfsögðu mikilvægar og sterkar skoðanir á skólabrag og skólamenningu og því sem snýr að skólastarfi barnanna. Það það sem við hlustum að sjálfsögðu á, en það okkar ábyrgð að byggja okkar ákvarðanatöku á gögnum okkar færustu sérfræðinga þegar kemur að hinu verklega þætti málsins. Ég vil bara halda því til haga. Borgarstjóri hefur lokið við að veita ansvar og þá svarar ansvari Hildur Björnsdóttir. Þér óhætt að íta græna, íta á. Ok, og nú blikkar grænt og það býðum við eftir að komi rautt. Og það komið, gjör svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka andsvarið og vil þá bara fá að undirstrika hversu stór ákvörðun það fyrir foreldra að velja sér hverfi og mjög margir huga því hvernig skólamálum háttað í hverfinu og þess vegna þetta auðvitað gríðarlegt rót og getur haft gríðarlega mikil áhrif á hagsmuni fjölskyldna í þessu hverfi og ekki að undra að foreldrar séu svo ósáttir.
Og ég ætla reynda bara að fagna því hvað foreldrar í þessu hverfi og mörgum öðrum hverfum, og þetta höfum við séð á síðustu árum þegar skólamál ber á góma, hafa sterkar skoðanir á skólastarfi og eru vel inn í því og setja sig inn í málin og finnst að skipta máli svona hvernig skólastarfi háttað í Reykjavík. Þannig að ég ætla bara að ítreka allavega það sjónarmið mitt að foreldrar eru þetta að ákveðnu leyti, sérfræðingar í lífi barna sinna og því sem að þau telja henta hagsmunum þess best þó að þessi borgarstjóri tíundaði í andsvari sínu móttekið. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar og veitir þá andsvari öðru sinni borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég bara í grunninn ekki ósammála borgarfulltrúa Hildi Björnsdóttur hvað þetta varðar, hvað að foreldrar séu sérfræðingar í lífi sínu barna, sannarlega. Og við heyrum þessar óánægju raddir og undirskriftarlistin sem að borgarfulltrúin vísar í, hann er stór. En ég hef líka heyrt í foreldrum barna í Laugardalnum sem að eru bara mjög ánægð með þetta. Það heyrist ekki í hennum þögla meirihluta sem hefur ekki áhyggjur af þessu, bara dálítið spenntur fyrir því að unglingastigið fari í safnskóla og svona það bara. Breytingar í skólakerfum eru mjög erfiðar, það mæta gjarnan andstöðu, fólk bundið tilfinningaböndum sínum gömlu skólum eða skólum barnanna sinna og þetta samfélag og auðvitað hreyfir það við fólki og ég ber bara fulla virðingu fyrir því. En á endanum ábyrgðin okkar að stýra þessu og gera það í sem bestu samráði við foreldra og skólastarfsfólk og börnin sjálf. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvari Hildi Björnsdóttur, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég hnaut þau orð borgarstjóra, hann talaði að þögli meirihlutinn í hverfinu, að meirihlutinn væri fylgjandi unglingaskóla. Nú á ég vinkonu sem býr í þessu hverfi og hún fylgir ekki alltaf háværu straumunum og ég ákvað að hafa samband við hana þegar þetta mál bara góma og spurja hana, það raunverulega þannig að flestir íbúar eru verulega óánægðir með þetta eða þetta þögli minnihlutinn eins og borgarstjóri gefur hér til kynna? Og hún sagði mér að það væri algjörlega skýrt að það væri einmitt meirihluti fólk sem væri verulega óánægður með þetta og ekki síst óánægður með samráðsleysið. Eða í raun það og þeim hefur verið gefnar vonir og væntingar það að víðtækt samráð við þau hafi skilað árangri og svo 2 árum síðar því einhvern veginn bara kastað og glæ. Og það mjög óheppilegt og ég tek eftir að Píratar eru ekki mjög umsvifamiklir umræðinu hér í dag og ég verði til að heyra sjónarmið þeirra hvort þetta sé það íbúalýðræði sem þau hafa boðað. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og forseti bendir á að það mælendaskrá og þar eru margir Píratar á mælendaskrá. Þannig að við erum bara rétt að hefja þessa umræðu og við erum ekki komin langt enda mjög margir á mælendaskrá núna. En þá tekur næstu til máls Helgi Ás Grétarsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þekki ættingja sem hefur haldið margar ræður í brúðkaupsveislum og viðkomandi gaf heilræði til væntanlegra brúðhjóna og það var eitthvað á þessa leið. Hjónaband eins og að byggja hús á hverjum degi. Eins og að byggja hús á hverjum degi. Og núna við mætt hérna í umræðu Laugardalinn sem búið að fara fram og tilbaka en ekkert gerist. Það leiðir til þess að hjónabandið á milli borgaryfirvalda og íbúa í hverfinu orðið afar erfitt og stirt vegna þess að það ekki unnið að því að koma skýrum skilaboðum áleiðis og vinna heiðarlega og af gegnsæi og síðan en ekki síst af heilindum. Vegna þess eins og þessi ættingi sem ég hef í huga veit af sinni löngri reynslu að hjónaband gengur ekki upp nema það sé unnið að því reglulega og helst mjög mikið á hverjum degi.
Þess vegna hefur verið rifjað upp hérna alls konar söguleg atriði sem varðar framtíð skólasamfélagsins í Laugardal og borgarstjóri, hann hefur haft meiri áhuga á framtíðinni og tala þannig, en vandinn að hjónabandið í þessu sambandi orðið svo erfitt og fullt af tilfinningum svika og vantrúar og vantrausts að menn trú ekki lengur því sem að borgarstjóri segir. Og hvers vegna það? Tökum núna til dæmis Laugarnesskóla sem dæmi. Þar var starfandi lengi skólastjóri sem þótti einstaklega farsæll en vegna álags lét á störfum fyrir ekki svo löngu síðan. Meðal annars vegna erfiðleika í samskiptum við borgaryfirvöld. Það lá nefnilega alveg fyrir 2013-14 að það þyrfti að gera eitthvað í Laugarnesskóla. Börnum var að fjölga það mikið og ástand hússins slæmt. Það samtal tók óratíma og ein ástæðan fyrir því að ég hafði áhuga að fara í borgarmálin var sú að ég var þeirrar skoðunar að allt verklag í borgarkerfinu væri óskilvirkt, oflitað af óheilindum og að hlutum væri ekki komið í verk til farsældar fyrir íbúa. Fyrir utan það að forgangsröðunin væri gjörsamlega út í hött þegar væri verið að byggja hvert einasta nýja torg í miðborg Reykjavíkur á meðan að svona grundvallarstofnanir eins og skólar væri látnar litast af myglu og raka og svo framvegis. Það þarf nefnilega að breyta forgangsröðun í Reykjavík og það þarf breyta Reykjavík, ágæti borgarstjóri Framsóknarflokksins. En þá skulum við aðeins rifja upp allar skýrslurnar í þessu máli. Hér ein skýrslan framtíðarskipan skóla- og frístundastarf í Laugarnes- og Langholtshverfi. Hún dagsett 2021, oft hefur verið vitnað í hana, en í þessari skýrslu þá kemur meðal annars í ljós, bara strax á upphafssíðunum, að gert ráð fyrir því að strax árið 2020 sé Langholtsskóli sprunginn og Laugarnesskóli og Laugalækjarskóli ekki svo mikið, en ef ekkert gert þá verði hann sprunginn fljótlega. Það liggur einnig fyrir, hérna bara strax á fyrstu síðunni, að það var búið að koma forsagnir fyrir Laugarnesskóla 2017 og svo aftur 2019. Sem sagt, þetta búið að vera vitað í öll þessi ár, en í staðinn fyrir að borgaryfirvöld segðu, hér eitthvað sem við þurfum að gera núna strax til þess að sinna grunnþjónustunni, þá var bara haldið áfram að stofna starfshópa og stýrihópa og ég veit ekki hvað, til þess að halda áfram að ræða málið. En þessi skýrsla hérna, hún lá fyrir einhvern tímann 2021, eins og svo furðulegt sem það þá hún ódagsett. Þegar við byrjuðum á þessu kjörtímabili, þá var komin nýr formaður skóla- og frístundaráðs úr röðum Framsóknarflokksins og viðkomandi formaður fékk þetta verkefni í hendurnar vegna þess að það var ekki búið að vinna nægilega mikið í því að leysa það. Og þá var hérna komin ný skýrsla frá september 2022, VFSO ráðgjöf hún merkt, framtíðarskipan skóla í Laugarnes- og Langholtshverfum, mat á kostnaði 3 sviðsmynda, áhættu og styrkleikamat. Og það lá alveg fyrir, hérna í skóla- og frístundaráði, það hérna líka til kynning frá september 2022, skóla- og frístundastarf í Laugardal, merkt Grétu Þórsdóttur Björnsdóttur, arkitekt og verkefnastjóri hjá umhverfis- og skipulagsráði, sviði, afsakið. Og svo var líka heilmikið samantekt umsagna var leita til foreldranna, nemendanna og svo framvegis, þannig að samráðið var mjög víðtækt. Einhverjum tímapunkti frá 2021, sannlega árslok 2021 og fram til vors 2022. Og hér þetta skjal hérna sem líka opinbert, þar sem að matsfræðingur á sviði skóla- og frístundastarfs september 2022 umsagnir framtíðarskipan skóla- og frístundastarf í Laugarnes- og Langholtshverfi. Maður hefði þá haldið að öll þessi langa vitleysa, vegna þess að ég hef staðið oft í verklegum framkvæmdum og skipulagt verklegar framkvæmdir. Málið ekkert sérstaklega flókið.
Þú skilgreinir vandamálið og áætlar verktíman og áætlar hvað verki kostar. Svo bara ferð af stað. Þetta er ekkert flókið. Hér er búið að líða í raun og veru 8 ár frá því, eða 8-9 ár frá því að forsvarsmenn til dæmis í Laugarnesskóla segja þetta gengur ekki svona. Á þessum tímapunkti líka haustið 2022 lá fyrir að rakaskemmdir og mygla í allavega í Laugarnesskóla Orð borgarfulltrúa Helga Áss Grétarssonar að við vitum að við erum í vantrausti og þar af leiðandi þurfum við að stíga hvert einasta skref af mikilli virðingu við Laugardalinn. Það sem að síðan gerist er það að við viljum fá þessa vinnu fram á vormisseri og þess vegna flýttum við okkur að hugsanlega óþarflega mikið og þar tek ég fulla ábyrgð vegna þess að mér fannst svo mikilvægt að það sem að mér finnst standa upp úr er það að Laugardalurinn hafi framtíðarsýn og það gerist eins hratt og mögulegt er vegna þess að það er alveg rétt sem borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir sagði áðan. Við foreldrar vitum best hvað er okkar börnum best fyrir bestu og ástæðan fyrir því að ég stend hér sem pólitíkus er að ég varð mjög reiður foreldri og varð formaður foreldrafélagsins í Hagaskóla þegar uppkomu vandræði þær í skólanum. Við erum hins vegar ekkert endilega í þessu að sjá það að þetta sé best þegar við horfum til framtíðar. Þá eru ákveðnir kostir sem að við viljum sjá út frá því sem að við höfum séð að skiptir meira máli. Og auðvitað er það sárt en við fórum í umsagnarferli til að reyna að komast með þá niðurstöðu sem allra fyrst og fyrir mig skiptir það verulega miklu máli, fyrir mig pólitískt og fyrir mig persónlega að við séum með framtíðarsýn sem að við getum öll svo þjappa okkur utanum. Og ég held að þið skiljið alveg forsendurnar fyrir því. Þannig að þess vegna var í rauninni flýtirinn settur á stað til umsagnarferlið færi af stað þannig að við gætum haft þetta nokkuð á hreinu þegar við færum inn í nýtt skólaár fyrir stjórnendur því ég minni á það að það sem að skiptir máli og það er orðið smá misskilningur í umræðinu það að stærð skóla sé verri kom fram hjá borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur en það er ekki rétt, rannsóknir hafa sýnt að til dæmis bara varðandi það hversu lengi skólastjórnendur staldra við og þetta er íslensk rannsókn að það er stærri skólar betri og það er væntanlega vegna þess að þar kemur meiri, það er hægt að hafa meiri sérþekkingu á sviðum sem ekki er hægt að hafa í minni skólum. Þannig að það eru ýmsar faglegar forsendur sem að við á skóla- og frístundarsviði eigum eftir að fara yfir og við framlengdum, við vorum á íbúðarráðsfundi sem hefur verið ræddur hér og náttúrulega tókum fundi með foreldrasamfélaginu og tókum fundi með starfsmönnum og stjórnendum, þar sem kom fram mikil óánægja. Við erum í rauninni, sáum það að umsagnarferlið hafði hugsanlega verið of stutt og framlengdum það og erum núna að setjast yfir þær umsagnir. Já, takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Forseti þarf að benda borgarfulltrúa Kolbrúnar Áslaugar Baldursdóttur á að hún er búin með andsvörin sín undir þessu máli. En einn hefur óskað eftir að koma í andsvör og það er Marta Guðjónsdóttir, gjör svo vel. Núna, gjör svo vel. Íttu aftur. Og nú býðum við smá og þarna kom það, gjör svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér langar til að spyrja Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur borgarfulltrúa að því hvers vegna skýrslan sem tilbúin var í nóvember var ekki lögð fyrir strax í skólafrístundaráði og síðan í kjölfari kynnt öllum borgarfulltrúum og almenningi. Þetta náttúrulega er algjörlega óásættanlegt þessi leynd sem hefur hvílt yfir þessari skýrslu og ber svona yfirbragð þess að það væri gott að henda henni fram rétt svona fyrir skólaslit og fólk væri að fara í sumarfrí og síðan að taka ákvörðun í kjölfarið og þannig yrði minna andstöðu og mótmæli við þeim ákvörðunum sem að meirihlutina ætlar að taka. Mér langar líka til að benda borgarfulltrúunum á það. Við erum ekkert að tala um venjulegan unglingaskóla. Við erum að tala sem samsvarar 2 hagaskólum. Hagaskóli þykir mjög stór skóli og þar hefur skólastarfið verið farsælt en við erum að tala 2 slíka skóla. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari
Árelía Eydís og við skulum biðja ykkur að koma rautt bara, það blikkar rétt, ekki ít aftur, gjör svo vel. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir, ég minni á það að skýrslunni skilað til borgarstjóra. Það borgarráð sem biður þessa skýrslu. Þannig að hún kemur ekki til skóla og frístundar í rauninni fyrir í maí og þar af leiðandi svara ég svo sem ekki fyrir það, af hverju hún kom ekki. Ég reyndi að setja fram áðan að það var verið að huga að því með hvaða hætti væri skynsamlegast að stíga þessi skref. Þannig og trúðu mér að ástæðan fyrir því að þegar að við í rauninni fórum í þetta samráðsferli inn í varðandi niðurstöðurnar að þá lagði ég gríðarlega áherslu á að það myndi gerast á þessu skólaári og kannski var það bara rangt. Kannski hefði ég bara mátt láta þetta fara fram en ég veit bara út frá því sem foreldri og sem bara íbúi og sem stjórnandi að öll óvissa verri heldur en það að setja af stað ákvarðanatökuferli. Borgarfulltrúinn lokið við að svara ansvari og veitir þá ansvara öðru sinni Marta Guðjónsdóttir, gjör svo vel. Nei, að hingra aðeins, ekki gera neitt og það kemur rautt, gjör svo vel. Þetta svona anda inn aðeins. Takk fyrir. Forseti, góði borgarfulltrúar, mér sýnist máli vera að fara að taka á sig mjög undarlega snúning. Hér upplýsir formaður skóla- og frístundaráð okkur það að hún hafi ekki haft hugmynd að skýrslan væri tilbúin. Hún ber ábyrgð á skólastarfi í borginni. Ég vil bara fá skýringar á þessu frá formanni skóla- og frístundaráðs og borgarfulltrúanum Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur. Hafi hún verið meðvituð skýrsluna, af hverju kallaði hún þá ekki fram þessa skýrslu og laði hana fyrir skóla- og frístundaráð og krafðist þess síðan í kjölfarið að hún lögð fyrir borgarstjórn? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni Árelía Eydís, gjör svo vel. Já. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir, takk Marta fyrir að ég setti þetta kannski óljóst fram. Það að segja skýrslan var ekki formlegur ef að skóla- og frístundasvið kallar eftir skýrslu, þá leið og henni lokið þá náttúrulega sjálfsögur hún kynnt í ráðinu. Það var ekki það sem við gerðum. Það var ekki þannig að ég var ekki meðvituð ég að sjálfsögðu fékk að vita niðurstöðu skýrslunar þegar að starfshópurinn lauk máli sínu. Síðan í rauninni bara hefur tekið við ferli þar sem að verið að rýna í niðurstöður þessa starfshóps og ég viðurkenni það vel að það hefði mátt fara fyrr af stað og til að það sé hluti af því sem að við bara lærum af núna í þessu ferli. En það var ekki þannig að það væri gert til þess að reyna að fela eitthvað. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara ansvari og þá ansvörum lokið undir þessari ræðu. Tekur þá til máls Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, gjör svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það hefur verið athyglisvert að fylgjast með umræðum þetta mikilvæga mál. Það umræður hófust vissulega ekki á þessum fundi, þar hafa farið fram auðvitað mánuðum ef ekki árum saman með einum eða öðrum hætti í borgarkerfinu og einnig í borgarstjórn. En þær umræður færa mér sanninn það að það eitthvað töluvert mikið að í stjórnun skólamála hér í borginni. Ekki hvað snýra þessu mikilvæga máli að skipuleggja skólahverfi með þeim hætti að öll börn geti bara án vandræða sótt sinn skóla án þess að foreldrar hafi áhyggjur að börnin komist ekki fyrir í skólanum eða sé jafnvel búið óheilsusamlegt umhverfi af völdum myglu eða eitthvað slíks. Það rétt sem var farið yfir hér áðan, þetta mál á sér langan aðdraganda. Það liggur fyrir í mörgum skýrslum og álitum var varað við því að því sem við núna stöndum frammi fyrir að skólarnir væru að springa, var að hvað eftir hana við því.
en því miður var ekki brugðist við því að borgaryfirvöldum. Áherslan hins vegar lögð á nýbyggingahverfi þarna í næsta nágrenni sem vita var að myndi hafa mjög mikil áhrif á skólana. En því miður eins og víðar varðandi þéttingu byggðar hér í borginni, hvernig staðið henni, þá hugsað að drífa í þéttingun og þétta sem fyrst en innviða uppbyggingu eða innviða viðhaldi, það sé eitthvað sem eigi að redda seinna. Og borgarstjóri gat sem alveg rétt að þetta mál var orðið að vandamáli áður en hann tók við, alveg rétt, og þess vegna skildi maður telja að hann hefði svona hugarfarslega frjálsari hendur við að taka til hendi í málafloknum, en svo ekki. Hann virðist rauninni bara taka upp orðalag kerfisins, að hitt og þetta sé ekki hægt, tekur gagnrýnislaust við skýrslum, það sem með ákveðnum hætti reynt að draga taum einnar lausnar umfram annarar án viðhlítandi raka. Og mér finnst þetta að ganga lengst kannski náðan þar sem borgarstjóri fór að tala þögla meirihlutann. Hann hefði heyrt í forritun sem verið hlindibreytingunum og talaði sínu þögla meirihlutann. Alveg ótrúlega, þetta eru ótrúlega ummæli, gefi í skyn að þeir fjölmörgu foreldrar sem hafa mótmælt vinnubrögðum borgaryfirvalda í málinu, þeir hafa ekki bara rangt fyrir sér, þeir séu líka í minnihluta. Því að þögli meirihlutinn styðji borgarstjóra meirihlutann, en það sé bara einhverju foreldrar séu bara með uppnám og læti sem sé á móti þessu. Og það auðvitað ótrúlegt að borgarstjóri skuli koma með slíka orðræðu og dylgjur í garð þessara fjölmennu foreldrafélaga sem í Langholtsskóla, Laugarnesskóla og Laugalækjarskóla. Við borgarfulltrúar vitum það að þetta hafi gegnum tíðina verið mjög öflug foreldrafélög og endurspegla mjög vel skoðanir foreldra, örugglega mikils meirihluta foreldra í viðkomandi hverfum. Þess vegna ótrúlegt að hér sé komið upp og það gefið í skyn að þessi fjölmennu foreldrafélög og með mjög virka stjórnendur að þau hafi í rauninni ekki foreldra í hverfina á bakvið sig, heldur einhvers konar minnihluta þeirra. Ég hjóti því þessari skýrslu sem liggur til grundvallar. Mér fannst það var ýmislegt í þessum framkvæmdatíma sem mér finnst ekki standast. Það rauninni nánast fullyrt að það taki styttri tíma að byggja og hanna nýjan skóla frá grunni í stað þess að laga gömlu skólana og koma þar með svona tiltölulega litlar viðbyggingar. Það er auðvitað ótrúlegt og við sem höfum fylgst með byggingarstarfsemi borgarinnar í áratugi, við vitum að þarna skiptir auðvitað bara máli að standa vel að verki. Ef það er að velstaðið að verki, þá er hægt að reisa viðbyggingar á ótrúlega stuttum tíma, jafnvel heila skóla. Sagt í Kína hafi menn byggt heilan spítala á rúmri viku. Ég er ekki að mæla með þannig vinnubrögðum, en það stenst ekki að það sé tímafrekara að byggja viðbyggingu heldur en að byggja nýjan skóla frá grunni með öllu því sem því fylgir. Og ég ætla að leyfa mér að þessu sambandi að vitna í skýrslu eftir dósent við Bifröst og fyrrverandi rannsóknarsérfræðing við Háskóla Íslands. Hann heitir, það er doktor Haukur Logi Karlsson, maður sem hefur starfað með borgarstjórn, var hér nefndamaður fyrir Framsóknarflokkinn á sínum tíma, skilaði af sér mjög góðu verki og hefur gegnt margvíslegum trúnaðarstörfum fyrir Framsóknarflokkinn og ég vona að það sé ekki lítið gefið fyrir hans athugasemdir. Hann sendi okkur borgarfulltrúum álit sitt á málinu í gær. Ég ætla rétt að tapja hér á örfáum atriðum í skýrslunni með leyfi forseta. Þar kemur hann inn á að framkvæmdatími sviðsmyndar 1 sé 86 mánuðir, á meðan áætlaða framkvæmdatími sviðsmyndar 4 sé 62 mánuðir. Og svo segir orðrétt í skýrslunni með leyfi forseta þegar hann hefur farið yfir röksemdir borgarinnar. Reykjavíkurborg ætti að ráða við það að fara í 3 fremur litlar viðbyggingar á sama tíma og láta jafnframt skipta nokkra glugga í núverandi skólabyggingum á sumarleyfistíma. Nú stundir eru tugir ef ekki hundruðir
húsbyggingaverkefni í gangi samtímis á höfuðborgarsvæðinu og annar eins fjöldi af viðhaldsverkefnum. Það er því einfalt verkfræðilegt úrlausnarefni að stytta framkvæmdatímann umtalsvert. Það getur ekki vafist fyrir Reykjavíkurborg að ráða 3 framkvæmdaraðila samtímis í 3 aðskilin verkefni eða jafnvel að sami aðili geri öll 3 verkefni samtímis. Að bera fyrir sig ómöguleika í þeim efnum ber vott einhvers konar verkkvíða. Dósentinn fer einnig yfir í áliti sínu kostnaðin eða kostnaðarleysi lóðar. Við í borgarstjórn ættum að vita að lóðir ekki ókeypis. Við erum að selja einhverja dýrustu lóðir í Evrópu undir íbúðabyggingar til dæmis. Það eru því ekki ókeypis. En hann gerir athugasemd við það að í skýrslunni þar sé ekki gert ráð fyrir þeim fórnarkostnaði sem felst í því að taka stóra lóð undir byggingu nýs skóla. Og í staðis að nýta betur það lóður sem núverandi skóla standa á. Það er þá eins og borgin telja að þetta sé verðlaust. Og í niðurstöðu dósentsins þá segir með leyfi forseta að sú skýrsla sem liggur til grundvallar tillögu að breytingu fyrir ákvörðun uppbyggingu á grunnskóla í Laugardal veiti ófullnægjandi rökstuðning fyrir slíkum viðsnúningi. Áhættumati er illa unnið og stenst ekki viðmið framsetningu og aðferðafræði slíks mats. Gert er mikið úr löngum framkvæmdatíma fyrir ákvörðunar. Þegar ljóst má vera á skýrslunni að hægt var að stytta hann umtalsvert með réttu skipulagi og raunar langt niður fyrir þann tíma sem tækja byggja nýjan skóla frá grunni. Þá er kostnaður og svo sóun á verðmætum landkostum við það að taka nýja lóð á besta stað í bænum undir skólahúsnæði ekki tekið með reikningi varðandi breyttu tillögu. Þetta segir dósentinn sem unnið hefur sem rannsóknarsérfræðingur og ég vitnaði í álit hans að því mér fannst það bara koma mjög vel orðum af því sem mér fannst blasa við þegar maður kynnti sér málið. Það má ekki gleyma því auðvitað með því að bæta við einu skóla, það fylgir fastur kostnaður hverju skólabyggingu og hverjum nýjum skóla, fastur kostnaður sem hefur mikið verið gert úr hér í borgarstjórn þegar að það hefur verið ráðist í sameiningu á skólum hér og þar höfuðborgarsvæðið, þá er mikil áhersla lögð á að það megi spara fastan kostnað með slíkri sameiningu. Nú er hins vegar Nú virðist meirihluti borgarstjórnar vilja auka slíkan fastan kostnað í skólakerfinu með því að stofna slíkan skóla á nýjum stað, fjórða skólan. Hér skal alls ekki gert lítið úr kostum unglingaskóla eða gagnfræðaskóla, að það sé sérskóli sem sinni unglingastiginu, eins og gert hefur með góðum árangri við í Reykjavík. Stundum í þessari umræðu eins og við sem gjöldum varhug við þessari sviðsmynd sem meirihlutin vill fara eins og við sem á móti unglingaskóla, það er þetta fjarri sanni. Þeir hafa fyrir löngu sanna gildi sitt og má sjálfsögðu skoða að taka það upp í þar, en það verður að gera það í samvinnu við foreldra og við höfum nú þegar unglingaskóla í Laugalækjarskóla. Ég held að það er ekkert að því að það verður bara áfram unglingaskóli fyrir hverfið og jafnvel stærra hverfi ef því er að skipta. Það eru margir möguleikar til þess en það er vel hægt að byggja á lóð Laugalækjarskóla eins og lóð hinna skólana eins og hefur verið bent á. Það er ekki erfitt. En þetta mál er allt ótrúlegt. Það er greinlegt að lítið sem ekkert hefur verið unnið að þessu máli síðan að foreldrar töldu sig að hafa náð sátt í borgarkerfið á árinu 2022 sviðsmynd 1 og að manni lagðist á grunnur að vegna þess að ekkert hefur verið gert af þessum tíma, þá sé bara verið að skipta sviðsmynd kúvent í málinu til þess eins að kaupa tíma vegna þess að lítið sem ekkert hefur verið gert og verkin hafa ekki verið látin tala. En að viðbrögðum foreldra er greinlegt að þeir láta ekki bjóða sér slík vinnubrögð og þeir hafa með mjög víðtækum hætti tekist á við þau rök sem hafa komið frá meirihlutanum og sýnt hvað þau rök er á veikum grunni byggð. Ég held að, og það verður því að segja að vinnubrögð borgaryfirvalda, sérstaklega meirihluta borgarstjórnar í skólamáli Laugardal að þessu leyti eru til skammar. Foreldrafélögin hafa verið svikin og ljóst er að þau ber ekki traust til borgaryfirvalda eftir síðustu atburði. Borgin verður því að byggja þetta traust upp að nýju og það verður best gert með því að efna fyrri loforð að byggja við skólana í Laugardal eins og sáttin gekk út á og láta verkin síðan tala sem fyrst. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Sabine Leskov, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel.
Forseti og aðri borgarfulltrúar, í kosningabaráttu 2018 þá vildum við sýna breiddina í hópi frambjóðenda Samfylkingarinnar og öll áttum við að setja saman lista með öllum þeim götum þar sem við höfum búið í Reykjavík. Guðrún Ögmundsdóttir okkar heitinn skilaði örugglega inn 4 blaðsíðum en ég var þarna bara með eitt einasta heimilisfang. Því mér hefur tekist það afrek að flytja aldrei eftir að ég kom til Íslands. Og það heimilisfang í Laugardalnum. Það sem öll börnin mín ólst upp og fóru þar í leik- og grunnskóla. Börnin mín gengu í Langholtsskóla en voru líka í bestu skólahljómsveit í heiminum, skólahljómsveit Austurbæjar. Þeir hafa því alltaf tengst öðrum skólum í hverfinu og var Laugarnesskólinn þar sem æfingar fóru fram þá þeirra auka heimaskóli. Og ég eyddi held ég þar jafnvel meiri tíma á göngum og í foreldrastarfi en í Langholtsskólanum. Þannig að sambandið milli skólana í hverfinu afar sterkt og jákvætt. Og mér langar aðeins að setja fókusinn hér á málefnalega umræðu þennan valkost sem safnskóli eða unglingaskólinn er. Ég ætla að gera það út frá gæðum skólastarfsins og þeim tækifærum sem í þessu felast fyrir unglingana. Ég held að við skuldum þeim það að skoða þetta út frá þessu sjónarhorni líka, sem ég finnst að þurfa að fá aðeins meira pláss í umræðinu hér í dag. Sem sagt að útiloka ekki þennan valkost og nefna þá kosti sem það geta haft í för með sér. Forseti ákvörðun safnskóla fyrir unglinga í Grafavogi byggði á allt öðrum forsendum á sínum tíma. Það voru skólarnir of litlir til að hægt væri að tryggja fjölbreytt skólastarf á unglingastigi. Í Laugardalnum erum við að glíma við öðruvísi áskoranir. En kostir unglingaskóla eru samt alls ekki öðruvísi og það var mjög vel farið yfir af mjög sterkum hópi sérfræðinga í þessari skýrslu og það var sérstaklega bent á fjölbreytta námsframboð, sterkari faggreina kennslu, meiri sveigjanleika í skólastarfinu og öflugt félagslíf nemenda. Þessi skýrsla frá árið 2009 hét Kostir og gallar þess að stofna safnskóla á unglingastigi í norðanverðum Grafavogi. Það sem bent þarna á og enginn vafi og hefur ekkert breyst að það auðveldara að koma við faggreina kennslu. Það auðveldara að ráða menntaða faggreina kennara. Þarna eru fjölbreyttari valáfangar, fjölbreyttara félagslíf og oft mjög gott fyrir nemendur að skipta skólaumhverfið og ekki síst þeir nemendur sem standa höllum fæti félagslega. Safnskóli getur nefnilega gefið tækifæri á nýrri byrjun. Forseti, ég ætla að víkja hérna að þeim hópi nemenda nefnilega sem standa ekki nógu sterkt og njóta kannski ekki kosta sinna skólamenningu nógu vel. En talið að í safnskóla getur verið auðveldara að sinna forvörnum og vinna gegn einelti og bregðast við agavandamálum og skólaforðum. Vegna þess að fleiri unglingadeildir eru ekki eins dreifðar og fámennar og það einfaldara að samræma, fella eða stokka upp hópinn. Það meira sveigjanleiki í starfi með börn með sérþarfir og sérfræðiþjónustu vera markvissari. Forseti, í fyrra fengum við í skólafrístundar kynningu frá Víkurskóla sem hóf starfsemi sína 2020 og unglingaskóli í norðanverðum Grafavogi með sérstaka áherslu á nýsköpun og einkennist þessi kynning af gleði, fjölbreytileika og með sköpunarkraft að leiðarljósi. Við framlengdum umsagnarfrest til dagsins í gær þannig að við munum fá kynningu á þeim strax á morgun. Við getum líka til þeirra umsagna sem skila var áður fyrr kosti og galla safnskólans og ég vil vísa hér sérstaklega til radda ungmenna sem hafa ekki heyrst svo mikið í þessari umræðu hér í dag. Umsagna til dæmis frá ungmennaráði Laugardals, Háaleitis og Bústaðahverfis. Þarna segir með leyfi forseta: Ungmennaráði líst best á tillögu númer 3 sem var þá í þessari uppsetningu unglingaskóli. Ungmennaráði líst best á tillögu númer 3 að búa til unglingaskóla. Þetta besta langtíma lausn.
Það gæti verið hressandi, ný og skemmtilega breyting fyrir hverfið. Ef hugmynd 3 væri framkvæmd, væri meira pláss fyrir kennslustofur og væri jafnvel hægt að búa til nýja og fræðandi valáfanga sem þurfti ákveðið umhverfi. Það eru erfitt að byggja alltaf við skóla og vona að allir nemendur hafi pláss. Tilvitnun lýkur. Yngri börnin átti kannski eða samkvæmt aðeins erfiðara með að sjá kosti og galla, þeim leið vel það sem þeir eru, en nemendum í 5. til 10. bekk, þeim þótti flestum mjög vænt sinn skóla og vildi eiginlega ekki yfirgefa hann, en höfðu samt miklar áhyggjur af framkvæmdum, hávaði og öryggismálum og sá alveg mikla kostir í því að til dæmis að hafa félagsmiðstöð inni í nýja skólanum og og kynnast nýjum krökkum og lögðu áherslu að það þurfi að hlusta á börnin þegar byggja á nýjan skóla. Forseti, ég þarf að hlusta þegar fólk í dalnum mínum segir að við höfum ekki staðið okkur nógu vel í þessu ferli. En við skuldum það líka börnum og unglingum sem núna búa þar og í framtíðinni. Og þetta kannski þessi þögli hópurinn sem við náttúrulega fáum ekki að heyra. Að vega að meta kosti unglingasafnskólans á þeirra forsendum og forsendum gæða skólastafsins. Forseti, ég ætla að biðja leyfi að gera orð ungmennaráðs að mínum hér að lokum. Erfitt að horfast í augu við breytingarnar, en við höldum samt að það sé kominn tími til þess. Borgarfulltrúinn hefur lokið ræðu sinni og tekur þá til máls að öðru sinni. Kolbrún Ásta Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Hvað er ég að gera? Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta er búið að vera fróðleg umræða og er ekki búin, en það sem maður situr eftir og er kannski sárast af þessu öllu er að allavega mín upplifun og okkar í flokki fólksins er að það sé verulega verið að tala niður til foreldra barna í Laugardal. Það talað þau eins og þau hafi ekki vit á neinu og nú þurfum við að hafa vit fyrir þeim. Það er mikilvægt að vinna með foreldrum í Laugardal. Ég sé ekki fyrir mér að hægt sé að keyra svona lagað, líka eftir það sem á undan er gengið, að keyra það áfram í þessu mótbyr. Það mun aldrei verða gott. Þetta mun verða bara margara ára barátt og leiðindamál. Ef litið er yfir flóruna og talað svona hverjir hafa nú verið málefnalegastir í þessari umræðu síðustu misserin, þá eru það foreldrarnir. Það hefur rauninni engin annar hópur en foreldrahópurinn farið eins djúpt ofan í þessar sviðsmyndir og pælingar og umræðu og vinnu, lagt á sér gríðarlega vinnu til þess að komast að þessari niðurstöðu sem flestir geta verið sáttur við og þeir telja börnunum sínu fyrir bestu. Þetta er málefnalegasti hópurinn, en þetta hópurinn sem á mesta hagsmuna að gæta, þetta eru foreldrar barnanna sem þarna eiga stundan á. Og nú ég er hér, hver upp eftir öðrum í meirihlutanum og gerir lítið úr þessum hópi. Að þau þurfa að hafa vit fyrir honum og þetta sé nú ekki sérfræðingarnir og þetta sé nú ekki byggingaverkfræðingarnir og hönnuðirnir og guð má vita hvað. Mér finnst þetta bara dónalegt. Mér finnst að svona sé ekki hægt að koma fram við nokkurn einasta borgara. Þannig að ég bara mótmæli þessu, hvernig hann talaður þennan stóra hóp í hverfi sem að við viljum þetta sem borgarstjórn standa okkur í að mæta þörfum sem best. Mér langar aðeins til þess að koma að því sem var sagt áðan, það var verið að tala að læra af reynslu. Fossvogsskóli var nefndur og Hagaskóli og þá langar mér bara að varpa fram spurningu. Hver er lærdómur af framkvæmdum og skólastarfi í Fossvogsskóla og Hagaskóla og hvernig veldur sá lærdómur útilokun sviðsmyndar 1? Eigum við ekki bara að skoða það? Það sem vantar algjörlega í þetta er að skoða sviðsmynd 1 ofan í kjölinn. Það bara varla hægt að halda áfram með einhverja nýja útgáfu af gamalli útgáfu, öðruvísi en að skoða rækilega þá útgáfu sem valin var.
Og meðan ég hef smá tíma þá langar mig að nefna nokkur atriði varðandi þetta áhættumat. Ég hafði áður nefnt göngufjarlægð, hvort sem verður valið eitt af þessum 3 lóðum eða reitum sem nefnd hafa verið, þá hefur göngufjarlægðin lengst mjög mikið. Það talað að verður alltaf 27 mínútur. Mér langar að ræða umferðarmálin og aðgengi. Þetta algjörlega óskoðað og við vitum núna að öngþaut mikið og umferð mikil. Það líka varðandi grænu svæðin með því að byggja nýja byggingu og því sem fylgir að þá virkilega ennþá verið að ganga á grænu svæðin í þessum Fagradal. Það líka ýmislegt sem kemur inn á frístund, til dæmis fyrir 3. til 4. bekk í Laugarneshverfi, það of langt frá skóla, í Dalheim og Húsdýragarðinn líka. Þannig að þetta kemur niður á frístundanámi þeirra sem þurfa að koma lengst að og fleira. Þannig að þessi áhættumöt hefa heldur ekki verið skoðuð þegar að litið til þessara 2 sviðsmynda sem eru til umræðu eða voru sviðsmynd 1 annars vegar og þessara 9. Við erum líka búin að nefna það að það er ekki hægt einhvern veginn að gera þessa hluti öðru sem að gera þetta í samráði. Það þarf þá bara að byrja upp á nýtt og fara í gegnum allt ferlið aftur frekar en að keyra eitthvað svona nýtt inn og segja bara svona viljum við hafa þetta af því við vitum best. Þannig að mér langar svona að lokum að ég sé að ég renn út á tíma, ég ætla að fá að koma upp í 3. ræðu, loka ræðu, það sem ég minn réttur og fá að draga aðeins saman umræðuna og lesa upp bókanir mínar. Sem sagt í þessari loka samantekt. Takk fyrir. Borgarfulltrúar hefur lokið máli sínu og forseti hefur skráð borgarfulltrúan í 3. og loka ræðu en forseti minnir á að einungis frummælendur hafa rétt til 3 ræðna í hverju máli og frummælendur eru í þessu máli borgarstjóri Marta Guðjónsdóttir og Kolbrún Baldursdóttir. En þá tekur til máls Alexandra Briem, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn, aðrir áheyrendur. Eins og ég sé þetta, þá aðalmálið að fá almennilegt skólahúsnæði í Laugardal og Laugarnesi eins hratt og hægt er. Það skiptir máli þegar kemur að heilsu vellíðan starfsfólks og nemenda og það skiptir máli upp á skólabrag og það skiptir máli fyrir skólasamfélagið. Það sem núna liggur fyrir skýrsla með nýjum upplýsingum og tillögu sem til umsagnar. Þar það frekar skýr niðurstaða að ein ákveðin leið til þess fallin að ná þessu markmiði hraðar en hinar með minna flækjustigi og þar með minni áhættu. Hún líka til að gera hagkvæmt og það sé ekki í rauninni meginmálið í samhenginu og hún líka faglega talin góð. Þetta eru upplýsingar sem ábyrgt að fjalla og skoða af alvöru og þetta það sem við stöndum núna frammi fyrir. Ég persónulega hef algjörlega skilning á því að það sé bæði komin þreyta í fólk gagnvart þessu máli og að fólk skuli vera reitt. Það bara augljóst. Ég get líka skilið gagnrýni á málsferilinn, það hefði að standa betur að upplýsingagjöf og það bara eitthvað sem þarf að bæta úr og það verið að bæta úr því núna. Ekkert okkar hefur eitthvað gaman af því að rífa upp ákvörðun sem var tekin og fólk var sátt við. Við værum ekki að ræða það í einhverju alvöru nema hafa fyrir því virkilega góðar ástæður. Við höfum engan áhuga á því að skapa óróa. Við viljum einfaldlega hverfinu og börnunum og skólasamfélaginu hið besta. Sjálf var ég á sínum tíma spenntari fyrir safnskólaleiðinni. Það liggur fyrir. Hins vegar samþykkti ég leið 1 vegna þess að þannig taldi ég að við gætum sett þetta í ferli sem væri sátt það gæti bara farið í gang og klárast, en það ábyrgðarhluti að íhuga nýja ákvörðun ef að nýjar upplýsingar liggja fyrir, eins og gerir í þessu máli.
Það sem aðalmálið að koma skólamálum í Laugardal í gott horf eins hratt og vel og við getum. En það þarf líka að vera eins góð ákvörðun og mögulegt er. Og það eru margir kostir við leið 4, efnislega. Það bara þannig. Ég efa það samt og ég efa það að nokkrum þætti þess virði að tefja málið 2 ár bara til að fá eina af þessum lausnum frekar en einhverja aðra. Við viljum bara endilega flýta þessu máli eins mikið og hægt er og ég held við séum öll sammála það. Og svo ég bara nefni þessa svona, hvað segjum við, samsæriskenningu með leyfi forseta. Enginn sem ætlaði sér bara að keyra sína uppáhalds sviðsmynd í gegn sama hvað tautar og raular myndi gera það með þeim hætti að byrja á að samþykkja aðra sviðsmynd og rífa það svo aftur upp stuttu síðar. Trúir því í alvörinni einhver að nokkrum manni þætti það snjöll leið til að klára mál, til að ná sínum fram? Ég neita að trúa því að nokkur hér inni væri svona vitlaus og ég eiginlega hálf móðguð að einhver skuli gera mér það að vera svo vitlaus að ég myndi halda að það væri góð strategía. Ég veit ekki í hvaða, að einhver myndi í alvörinni ímynda sér að það væri minni óánægja að gera það þannig heldur með því að taka þá bara óvinsælu ákvörðunina í upphafi. Þessi samsæriskenning að það hafi aldrei staðið til að standa við fyrri ákvörðunina alveg ótrúlega undarleg og ég veit ekki hvaða veruleika nokkur í manneskju myndi þykja það sniðugt. Þegar við fáum þá niðurstöðu tilbaka frá starfshópnum sem var settur í að útfæra framkvæmdina að þeirra mat sé að leið 1 gangi eiginlega ekki upp. Þar sé of hátt flækjustig, framkvæmdir of mikið hver ofan í annari þannig að töf á einu verkefni geti auðveldlega haft keðjuáhrif á öll hin verkefnin. Það sé of erfitt að sjá fyrir hvernig hægt væri að koma öllum nemendum fyrir meðan bæði viðhald og nýbyggingar færu fram og það væri of mikið rask á skólastörfi í of langan tíma, þá finnst mér að vera eitthvað sem við verðum að taka alvarlega. Ég var á sínum tíma tilbúinn til að fara í aðra lausn en þá sem ég taldi besta vegna þess að það sem mér finnst í alvörunni mikilvægast að klára þetta. Ég held að flest okkar séu þar og ég vona að hver sem endanleg niðurstaða verði þá séu við flest sammála að næst besta eða þriðja besta útfærslan í okkar augum sé samt skárri en áframhaldandi pattstaða, áframhaldandi ómöguleikar. Við erum öll þar að viðhaldsvandinn sérstaklega erfiður og hann hefur tafið fyrir og skert traust. Reyndar sérstaklega í Laugarnesskóla, en svo því sé haldið til haga, þá töfin á viðhaldi eða endursmíði þar, fyrst og fremst vegna þess að skólahúsið ásýnd þess og sjónlínur eru friðaðar. Ekki af borginni, heldur í landslögum og samkvæmt reglugerð. Og þrátt fyrir að ýtt hafi verið eftir því hefur ekki tekist að fá undanþágur til að fara í viðgerð á ytri skel skólans nema til þess finnist leið sem raskar ekki útlitið hans. Það hefur tekið tíma að finna þá leið og allar sem við vitum af í dag eru bara tímabundin redding og það lítils virði að fara í aðgerð sem dugir kannski bara í 4, 5, 6 ár. Það núna verið að rannsaka aðferð í Vörðuskóla sem virðist alltaf virka en það þetta sem hefur tekið tíma í tilfelli Laugarnesskóla, ekki það að við höfum ekki viljað forgangsraða eða fjármagna endursmíði. Það mjög mikilvægt að við skiljum öll og erum öll þar að viðhaldið verður að vera í forgangi og það verður að bara ganga sinn gang og klárast hvaða leið sem við förum með viðbyggingar og uppbyggingu viðbótarhúsnæðis. En sviðsmyndirnar ganga misvel upp með tilliti til þess. Við á sínum tíma samþykktum við sérstakt 25–30 milljarða átak til að fara í viðhaldsmál skólaborgarinnar og í forgangsröðun yfir þessi mál þá settum við Laugardalsskólana og Laugarnesskólana efst á blað. Þannig að það ekki það að við forgangsröðum þessu ekki og það ekki það að okkur finnst eitthvað annað mikilvægara. Þetta eina verkefnið sem við höfum ekki viljað skerða þegar við fórum í það að skerða framkvæmdaáætlanir og fjárfestingaáætlanir borgarinnar á þessu kjörtímabili og eftir COVID-árin. Þannig að það ekki þannig að við séum svo upptekin með að byggja torg að skólarnir komist ekki fyrir. Sá málflutningur heldur ekki vatni. Svo ítrykki það langar mig ekki neitt að rífa upp þessa ákvörðun eftir síðasta ferli. Það mér eiginlega þvert geð eftir svona gott samráð þegar fólk almennt orðið sátt við niðurstöðu. Og af því ég spurð, þá það auðvitað þannig að maður vill vinna í samræmi við gott samráð. Þess vegna varð leið 1 upphaflega fyrir valinu. Þar var viljun og þar var sáttin. En það samt ekki þannig að samráð sé bara lygi og sýndarsamráð nema endanleg niðurstaða sé nákvæmlega í samræmi við þau sem mæta og taka þátt í samráðinu. Samráðið mikilvægur þáttur í ákvarðanatökunni og síðast var það veigamesti þátturinn, en það þó einn þáttur af mörgum. Það sem hefur breyst, því miður,
er að hinir þættirnir eru farnir að vega þyngra eftir því sem meiri upplýsingar koma í ljós. Ástandið á húsunum er verra en þá var talið og eftir tilraunir til að setja saman áætlun til að klára leið 1 fáum það tilbaka að það sé of erfitt, of mikil áhætta, of mikil rask fyrir nemendur í of langan tíma. Það er farið að vega meira en hitt. Við þurfum alltaf að takast á við þær aðstæður sem við erum í hverju sinni. Við getum ekki hunsað niðurstöðu fagfólk sem segir okkur að það sé sennilega hvorki best fyrir börn né fullorðna að halda leið 1 til streitu. Ef henni yrði haldið til streitu, þá er það beinlínis viðbúið að það gæti orðið töluvert rask og töluverða tafir, meira að segja miðað við tímaáætlun sem nú þegar er lengri en hinar. Ég veit ekki hvað ég ætti að segja við foreldra og börn eftir 5 ár eða eitthvað ef að meiri háttar tafir og langvinnt ónæði og rask raungerast, þegar þau myndu þá óhjákvæmilega benda mér á að sú áhætta hafi legið fyrir í dag og við höfum hunsað hana. Fyrir ákvarðanir verða að geta sætt endurskoðun með nýjum upplýsingum. Ég verð að standa með því að setja í forgang þá leið sem leiðir best og hraðast til þess að við fáum viðunandi húsnæði í hverfinu. Þá leið sem styður bestu skólasamfélagið, sem gengur hraðast fyrir sig og við höfum mest traust á að standist áætlun. Mér þykir það ótrúlega leiðinlegt að þetta hafi atvikast svona. Ég hefði aldrei kosið að fara þessa leið svona og ég var búinn að sætta mig við að fara leið 1. Það hefði aldrei hvarflað að manni að fara einhvern veginn í að fara þessa leið að safnskólanum er ekki leiðin sem ég vildi fara. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, þetta er vissulega mjög klúðurslegt mál og ég get vel sett mig inn í reiði foreldra og skólasamfélagsins á þessu svæði. Það er mikill hringlandaháttur og það fer ekki vel þegar við erum að taka ákvörðun fyrir framtíð barna og skólasamfélags og íþróttastarfs og svo má meira nefna. Við erum auðvitað með hana 70 til 80 ára gamalt rótgróið skólahverfi og það eru miklar hefðir. Skólastarf þarna í hverjum skóla fyrir sig hefur fengið verðlaun og ég skil vel að skólasamfélagið, kennarar og aðrir eru dálítið óttaslegnir hvað varðar framtíðina og það skuli hafa náðust einhver niðurstaða fyrir 2 árum hvert skildi stefna, það var bara mjög gott. Ég var hins vegar og verða að segja það, ég var ekki sammála þeirri niðurstöðu og ég satt hjá í afgreiðslunni vegna þess að ég taldi að það væri farsælast fyrir þetta hverfi að fá safnskóla og það er mín skólapólitíska sýn. Þannig að ég satt hjá en ítrykkaði jafnframt með bókun að það þyrfti að halda vel á spöðunum og vanda vel til verka ef að þetta ætti að nást. Og svo hefur komið á daginn að þetta var ekki besta niðurstaðan eða þetta var dýrasta niðurstaðan á einhvern hátt. Þannig að þarna erum við með í rauninni hvað skal ég segja, á ég að nota orðið pólitískan ómöguleika, það er kannski ekki svo að þessi pólitískur ómöguleiki, en það er ósamræmanlegt, þær kröfur sem eru gerðar að skólasamfélaginu annars vegar og svo af rekstrarfyrirkomulaginu hins vegar kannski, og þar liggur hinn pólitíska ákvörðun. Og það hefði kannski mátt vanda mikið betur til verka. Við fengum auðvitað allmargar skýrslur, en þetta segir okkur samt eitthvað hvernig við högum samtalinu yfir höfuð við fólki í borginni. Og ég held að það sé hægt að gera mikið betur í því. Og ég ætla ekki að taka mér orðið sýndarsamráð í munn, eins og margir hafa gert, en ég held samt að við þurfum að rýna það hvernig þetta samtal fer fram við foreldra, við starfslið, við kennara og hvaða sýn við höfum yfir höfuð fyrir skólahverfi.
skólar eru í senn íhaldssöm stofnun en líka mjög svona hreyfanleg og frjó. Þannig að við þurfum að gæta að hvoru tveggja þegar við erum að taka ákvarðanir. Og það þarf alltaf að gerast í einhverju samtali. Og mín tillaga væri til dæmis svo á þessu stigi málsins að við getum stuðst við rökræðukönnun. Það er ekki búið svo sem að taka þessa ákvörðun, það er verið að kynna hana skólasamfélagunum og ég held að við getum hér og þess vegna kemur hingað upp að við getum vandað mikið betur til verka í því hvernig ákvörðunum teknar. Og ég ætla ekki að rifja upp þær skólasameiningar sem að voru hérna stuttu eftir hrun á kjörtímabilinu 2010 til 2014 en við megum vissulega að læra mikið betur af því og hérna hvernig hefur gengið. Þetta er alltaf rót á meðan það er. En ástæðuna fyrir því, og ég ætla að leyfa mér að benda á það, ástæðuna fyrir því að við erum aftur á byrjunarreit hérna er að það skortir skólapólitískt samtal. Það vantar skólapólitíska forystu af þeim sem að sannlega taka ákvarðanir. Og ég veit ekki ennþá og ég hef beðið það að við ræðum það, er Reykjavíkurborg hrifin af safnskólum eða ekki? Og það er það skólapólitíska samtal sem við þurfum að eiga. Og það er kannski skiptir máli í hvaða flokkum við erum, hvaða afstöðu við höfum til menntamála yfir höfuð, bæði inn í borginni líka á landsvísu. Það er auðvitað vont að gera þessi mistök. Mistök eru kostnaðarsöm og þau eru tafasöm. Það getur verið útgjaldafrek en það sem er auðvitað verst við þessi mistök er að það eru skólasamfélög og hliðinni út af þessu. Og það er eitthvað rót, þetta ýfir upp alls konar minningar frá vondum ákvörðunum sem einu sinni voru teknar. Þannig að það þarf alltaf að vanda sig mjög vel þegar það kemur að breytingum í skólahverfum. Þannig að hugmyndin safnskóla í þessu tilfelli er kannski ágætt af því að það er náttúrulega miklu þægilegar út frá einhverju svona framkvæmdalegu en eins og við sjáum að það á hver sinn skóli rótgróna sögu og hver skóli er með sína stefnu, sína menntastefnu og sitt starfslið og fleira sem er núna komið í upplausn og þetta er ekki gott. Þetta er auðvitað skólabókadæmi hérna hvernig á ekki að gera hlutina og þar ætla ég að draga þennan meiri hluta algjörlega til ábyrgða fyrir því. Og það er bara eitthvað sem að við sem stjórnmálamenn við erum að horfast í augum við. Hvernig ætlum við að læra mistöku fortíðar og gera hlutina betur. Ég tel að það hafi ekki verið gert í þessu hérna tilfelli. Alveg óháð því hvort ég hafi verið sammála, hvort ég sé sammála þeirri niðurstöðu sem að nú liggur fyrir eða hvort ég hafi verið ósammála þeirri sem að var valin, að þá er þetta ekki gott dæmi hvernig eigi að vinna hlutina. Þannig að við Vinstri græn við búðum bókun og ég vona að einhverjum takist að lægja þær öldur sem að nú rísa hátt og okkur auðnist að framvegis að vinna hluti betur þegar það kemur að ákvarðanatöku í viðkvæmu skólaumhverfi skóla Reykjavíkurborgar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, nú var ég í fæðingarorlofi þegar þetta mál var tekið fyrir síðast. Fjarlæga hins alltumlíkjandi heimilislífs á orlofstíma, verndaði gegn hita hins daglega amsturs í pólitíkinni og ég man að ég var pínulítið hissa á niðurstöðunni á sínum tíma. Nú liggja fyrir nýjar upplýsingar sem tala enn frekar fyrir annarri lausn en þeirri sem var valin á þeim tíma. Þær fela einnig í sér að fyrri ákvörðun gangi eiginlega upp. Þá er eðlilegt, faglegt og ábyrgt að staldra við og meta málið upp á nýtt
og íhuga nýja leið. Ekki bara fyrir núverandi foreldra og börn og starfsfólk heldur, svo okkur megi verða svo lukka að taka rétta ákvörðun til framtíðar. Það þarf að taka ákvörðun og halda áfram með málið. Það er ekki hægt að bjóða fólki og börnum upp á að þurfa að starfa í heilsuspillandi húsnæði. Sem betur fyrir þetta verkefni í fyrsta forgangi hjá okkur þegar kemur að viðhaldi og þetta má ekki bíða. Það er ekki hægt að bjóða fólki upp á áframhaldandi óvissu, en aðrar leiðir en svo sem valin var á þessum tíma fyrir nokkur síðan talið að muni ganga hraðar fyrir sig og það skiptir máli. Sömuleiðis þær taldar faglega að vera góðar leiðir. Margir unglingar eru jákvæðir og það er gott mál. Ég skil hins vegar reiðina rosalega vel sem nú mætir okkur. Ég held að hún snúist meira ferlið en nákvæmlega þær útfærslur og leiðir sem hafa verið í umræðinni. Þetta ferli hefur því miður ekki verið til sóma að sumu leyti. Það er alveg ljóst. Góð upplýsingagjöf skiptir máli, að veita fólki hlutdeild í ákvarðanatöku. Samráð skiptir máli. Þegar nýjar upplýsingar máli berast, þá skiptir máli að kynna það og fá fram skoðanir og umræðu. Fólki almennt nokkuð skynsamt og getur alveg metið forsendur eins og við. Og ef það sér að forsendur varpi upp nýrri mynd, að þá geti það leitt til þess að fólk skipti skoðun. Að kynna skýrsluna á forsendur hennar vel áður en nokkuð annað væri aðhafst hefði verið farsælla fyrst að skrefa mínum mati. En hér við, það alltaf hægt að gera betur og við stanslaust að vinna í því. Umsagnarferlinu var framlengt sem gott og hefði kannski mátt vera enn lengra en það allavega gott að því var framlengt og við erum komin með upplýsingar og gögn og skoðanir fólks fram í þessum umsögnum. Og í kjölfar umsagnarferilsins á að skoða þær umsagnir vel og skoða útfærslur og annað í samhenginu. Það á að tala meira við mismunandi hagaðila, en ég óttast örlítið að reiðin og óánægjan með þetta ferli hafi ýtt undir að umræðan og umfjöllunin sé ekki nægilega á forsendum þeirra upplýsinga sem liggja fyrir. En því svo sem kannski við að búast. Ég get sagt frá því að það sem skiptir mig miklu máli í þessu með litlu barna mömmuorkun í brjósti skólaleið yngstu barnana. Þegar kemur að þeirri leið að búa til unglingasafnskóla og hafa yngstu börnin í hinum skólanum, 3, þá í umfjöllun skýrsluna bara kveðið á að skólaleið sumra unglinga gæti lengst. En ekki talað að mínu mati nægilega mikið að leið margra yngstu barnana gæti orðið mun styttri. Það mikilvægt. Ungbörn geta ekki með jafngóðu móti og unglingar gætt sín í umferðinni. Þau geta ekki gengið jafnlanga leið. Þau þurfa að hafa sinn skóla sem næst sínu heimili. Ég held að stutt skólaleið þessara yngstu barna skipti miklu máli. Unglingasafnskóli býður auk þess upp á ýmislegt jákvætt. Meira valfrelsi, öflugri sérgreinakennslu, fjölbreyttari flóru nemenda þar sem fleiri geta fundið sinn félagslega stað, öflugri unglingamenningu og áfram mætti telja. Munum að þær ákvarðanir sem við tökum varða ekki bara núverandi skólasamfélag, heldur skólasamfélag framtíðarinnar líka. Hvað finnst foreldrum barnana í leikskólanum sem munu verða foreldrar grunnskólana eftir örfá ár? Hvað finnst börnunum sem vilja labba eða hjóla í skólan? Viljum við ekki minnka skuttlið? Með því eykst umferðaröryggi, mengun minnkar, lýðhelsa batnar. Og ef við víkjum frá umræðu styttri skólaleið yngstu barnana og tölum unglingana, þá það svo að jafnvel þó skólaleið einhverja unglinga myndi lengjast með safnskóla, þá aðstæður í Laugardal með því besta sem gerist þegar kemur að aðgengi gangandi og hjólandi. Sér í lagi ef staðsetningin gæti verið þannig að hægt sé að ganga sem mest innan þess græna fallega umhverfis sem dalurinn býður upp á. Þetta mál stærra en við hér og nú. Hlustum og tökum inn gögn og upplýsingar, eigum samtöl, rýnum vel umsagnir, vigtum og metum, en tökum faglega ákvörðun sem rétt í stærra samhengi en í samhengi skuggans að pólitísku argaþrasi. Það oft talað að pólitíkin sé ansi gölluð. Hún hlaupið af stað í þágu skjóts ávinnings og skjótra vinsælda sem gagnast í næstu kosningum.
í stað almannahags til lengri tíma. Ef við í meirihlutanum værum þarna hefði þessi umræða sem við stöndum frammi fyrir aldrei litið dagsins ljós. Við vitum að þetta ekki sérstaklega vinsælt. Þægilegast hefði verið að halda okkur við fyrri ákvörðun. En þetta snýst að nýjar upplýsingar eiga erindi til almennings og það faglegt að íhuga nýjar ákvarðanir ef nýjar upplýsingar berast. Ég vona að íbúar, foreldrar og fagfólk skoði gögnin með opnum hug. Ég vona líka að fulltrúar minnihlutans geri hið sama, en umræðan hér í dag gefur ekki miklar væntingar slíkt. Ég skil enn og aftur reiðina, en ég vona að umræðan geti snúist málið sjálft, þrátt fyrir ákveðin mistök við ferilmáls sem ég harma fyrir mitt leyti. Ég vil ekki gera bara það sem þægilegt í mínu starfi sem kjörin fulltrúi. Ég vil gera það sem rétt. Samvisku minna vegna fannst mér rétt að nýjar upplýsingar yrðu teknar inn í skoðun þessa máls. Sérstaklega upplýsingar sem varða hraða endurgerðar skólana sem ótrúlega brýnt og snýst líf og heilsu barna og fullorðinna sem þar starfa. Megi okkur farnast vel við úrlausn þessa verkefnis, börnunum okkar og starfsfólki skólasamfélagsins til hagsbóta. Borgarfulltrúin hefur lokið við mál sitt. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti á borgarstjórn, ég ætla ekki að hafa þetta langt vegna þess að hér hefur þetta mál verið ágætlega tíundað fram á þessu og í stuttu máli má segja ég sé sammála öllum mínum kollegum hérna í Sjálfstæðisflokknum og flokksmönnum. En það eru svona einstök atriði sem að ég hef ekki heyrt rætt enn, þannig að ég vildi koma þeim á framfæri. Og sko svona heilt yfir auðvitað þá verður náttúrulega að segjast að stundum hefur mér þótt að þessi ágæti meirihluti stundum hafa svona einstakt lag og því að sko spilla eitthvað sem hann komið sátt en það svo sem annað mál. En vissulega eitthvað sem á vel við hér. En hins vegar það sem ég vildi sérstaklega ræða þetta með forsendunum þjóðahöll. Af því það voru nokkrar svona forsendur sem hafa verið listar hérna upp sem ástæði fyrir því að það var ákveðið að skipta algjörlega lag og fara frekar í sviðsmynd 4. Varðandi það að þjóðarhöllin sé ykkur sérstök forsenda því þá tel ég það geldi varhug við það vegna þess að eins og þið öll viti að þá það ekki þannig að hið opinbera verða sveitarfélögin eða ríkið séu alltaf með rosalega mikið handbæru fé og þar lendi megum við oft þurfa að bíða ansi lengi þar til að hlutir líkt og þjóðarhöll verða veruleika. Þannig að ég held að það ætti alls ekki að vera ykkur sérstök forsenda fyrir því í hvaða val við værum að fara. Það bara ákveðin óábyrgt. Eftir að taka það sérstaklega reikningin fyrir hvað sviðsmyndi fara í. Það verður bara að fá að standa sér þjóðarhöllin þá þegar hún kemur. Annað sem að ég tók eftir var þegar ég var að renna yfir kostnaðarmatið í sviðsmyndum og að við erum mikið búin að tala að það þurfi náttúrulega að fara að laga alla þessa skóla. Það komið mikil uppsöfnuð viðhaldsþörf í þeim og komnir á framkvæmda tíma, verða vegna myglu eða hvers eða annara atriða. Að samt sem áður í sviðsmyndunum þá búið að slíta það í sundur við þessar tillögur sem hérna setta fram. Það eru setta fram óháð þessari viðhaldsþörf sem nú þegar í þessum skólum. Og ég tel það ekki vera í raun og veru rétt ég tel að raun og veru gefa svolítið skakka mynd vegna þess að ef við erum að fara að velja sviðsmynd 1, 2, 3 eða 4 út frá einhverju þá ættum við alltaf að gera það hafandi það í huga við þurfum hvort sem að fara í framkvæmdir í þessum byggingum og það segir sem það alltaf sjálft ef að menn eru hérna að tala að hafa ágjörð því að það sé svo mikil áhætta í það að fara í sviðsmynd 1 vegna þess að framkvæmdir á einum stað geti riðlað og seinkun þar myndi riðla framkvæmdum annar staðar og svo framvegis og þessu færi að stað eitthvað svona dóminó röð atburða sem að myndi leiða til seinkana
að þá held ég að það eigi ekkert sérstaklega vel við ef við erum hvað sem að fara í framkvæmdir á hinnum stöðunum. Þá kannski jafnvel sérstaklega rök fyrir því að gera þetta bara allt í einu fyrst við erum aðeins á annað borð. Annað, og það kannski svona bara heilt yfir, að það þetta ég skil vel áhyggjur foreldra, ekki síst vegna þess að þessi sviðsmynd 1 sú til að fara í þá leið, hún kemur frá í þessu góða samráði við íbúahverfisins og kemur svolítið frá þeim, og þetta það sem við köllum hana með leyfi forseta afsakið slettunar, að bottom up eða frá grunninum og upp í staðinn fyrir að taka ákvörðun eins og núna svolítið svona frá toppinum og ýtinni niður, og það ekki alltaf vænlegt að fara þá leið aðalega vegna þess líka ef við viljum halda eitthvað gott sem að gerast þegar í þessum skólum, að þá svo mikil hægt að það tapist, líkt og hefur komið hérna fram í máli kollega minni hér í dag. Og það eru vissulega kostur og gallar við að vera í stórum skólum ákveðnu leyti, og svo eru kostur og gallar við að vera í litlum skólum. Ég hef verið í bæði í unglingadeildi í mjög litlum skóla og í unglingadeildi í risastórum skóla í Bandaríkjunum, þannig ég þekki muninn. Og oft eins mikið við værum til í að geta reikna bara með því að stærðin hafi alltaf séð svona stór skýringaþáttur í því hvað gengur vel eða illa, þá það því mér ekki þannig. Oft það ákveðin bara menning, ákveðin starfsfólk, og stundum nærðu það sem við köllum ákveðinni bestun í ákveðinni stærð, en þegar skólinn verður stærri en það, og þá tapast þessi góðu áhrif. Þannig að þetta ekkert eins og svo óþolandi í þessum fögum að það ekkert A-leiðir að B-leiðir að C, það eru bara margar mismunandi breytur sem við þurfum að horfa til, og ég veit að formaður skóla- og frístundaráðs þekki vel til þess efna. En svo það bara svona heilt þess að svara frumaldum sem kom inn upp á undan mér varandi þetta með að það sem var svona í að því að pólitíkin væri nú alltaf bara með eitthvað sakalega annarlegar kendir að bak við það að það sem við að vekja til máls á hinu og þessu, og svona hálfpartin í að því að það ætti nú ekki að taka mark á minnihlutanum vegna þess að hann náttúrulega bara með eitthvað mjög sjálfhverft agenda, afsakið orðbragðið aftur, ensku slettuna, að við sem komum okkur, við sem nú bara að þessu út af kosningunum næst og þess áttar, þetta náttúrulega bara algjört bull, líka sérstaklega fyndi vegna þess að aftur eins og ég mynd margsins á hér í þessum sal, að þá bókstaflega hlutverk borgarfulltrúa að vera fulltrúi íbúa gagnvart kerfinu. Íbúar geta ekki ráðið og rekið embættismenn, en þeir geta ráðið og rekið borgarfulltrúa. Okkar hlutverk bókstaflega að vera þeirra fulltrúi, miðla til þeirra upplýsingum og taka upplýsingar frá þeim til þess að miðla kerfinu. Og það sem annað og þetta kannski líka ekkert skrítið að það sé komið inn á þetta hérna frá svona vinstrisinnum flokkum, vegna þess að þetta eina af svona þessum grunn hornsteinum hugmyndafræðinnar sem frjálslynd hugmyndafræði, og það að allt vald verði að hafa aðhald. Það hlutverk minnihlutans að hafa aðhald með valdi, eins og við ættum öll að vita hér. Þannig að mér þykir það bara mjög andlýðræðislegt og alls ekki til fyrirmyndar að tala með þeim hætti að bara vegna þess að fulltrúar minnihlutans séu að gagnrýna eitthvað eins og þeim ber bókstaflega að gera þegar þeir telja eitthvað gagnrýnivert og eru þar leiðandi að rýna til gagns, að þá sé það bara einhverjum annarlegum ástæðum eða einhverjum öðrum hvötum en einfallega bara það að vekja til máls á einhver sem vert að vekja til máls á. Þannig að ég vil brýna þá sem að telja sig vera talsmenn lýðræðislegra gilda að muna þetta í sínum næstu ræðum. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn hefur óskað eftir því að veita andsvar, borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég held að enginn hér inni gerir athugasemd við það að minnihlutinn rækir sitt lýðræðislega aðhaldshlutverk, og við erum öll borgarfulltrúar hérna inni. Við erum líka, ef ég tala sem fulltrúi meirihlutans hér, þá lítum við á okkur sem þjóna borgarbúa. Við erum að taka ákvarðanir sem að gagnast borgarbúum. Ég held að það sem var verið að ræða hérna áðan sé svona tilvísunum það að það sé verið að reyna að búa til einhverja mikla pólitík í þessu þegar við erum í grunninn bara að reyna að leysa vandamál. Og ég
mér finnst mjög mikilvægt að við séum öll dálítið ofan í gögnunum hérna, af því að borgarfulltrúinn nefndi það að það væri einfaldara að fara í framkvæmdir viðbyggingar leið og það væri verið að gera við, en gögnin akkúrat að sýna og það er grunnurinn að þessari ákvörðun að það hefur svo neikvæð áhrif á skólastarf að það er verið að hverfa frá því. Þetta er bara grunnurinn að ákvörðuninni, þannig að ég hvet borgarfulltrúann til þess að lesa það vel. Borgarstjóri hefur lokið við það að veita andsvar, óskar eftir að svara. Svara þá andsvari borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já. Núna? Má ég tala núna? Já, er þetta komið? Sorry, ég tæknilega örlögin. Er þetta byrjað? Ok. Ok, núna... Ég heldur þetta að borgarstjóri sé embættismaður í sínu starfi, en það er ekki rétt mér. En við getum, svo sem, ekki það nokkur sé að fara að reka þig, sko. En hinn borgarfulltrúarnir að þeir vissulega, og ég er mjög ánægð að heyra að þú lesið þitt hlutverk þannig að það sé mikið verið þjóð fólksins. En varðandi það sem hann nefndi með að rýna í gögnin og þessa ákvörðunartöku, ég skil alveg vinkilinn sem hann er að koma með sem er það að það sé svo mikið rask að fara í viðhaldið og á sama tíma að vera með viðbyggingar, en það má líka alveg færa rök fyrir því ef það tekið saman í sviðsmyndunum sem að ég sá nefnilega enga sviðsmynd sem tók saman þetta, viðhaldið og viðbyggingar, bara viðbyggingar. Þannig að þess vegna vildi ég segja að það hefði verið gott, en mér hefði þótt að betra að sjá hvernig hefði sviðsmynd 4 komið út ef við tækjum inn kostnað og tímalínu og þróun henni með því viðhaldi sem það líka til þess að gera þar. Það er það sem ég vildi benda á. En já, ekki snerta neitt það nú. Er ekki bara slútt? Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari, ekki á fleiri óskatti því að veita andsvar og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Sara Björg Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, til umræðu eru skólamál í Laugardalnum. Breytingar á umgjörð skólastarfs eru alltaf viðkvæmar og erfiðar viðfangs. Við höfum fengið að heyra það hérna í salnum í dag. Við sem hérna situm erum mörg foreldrar sjálf með ungan okkar börnin í skólum, borgarinn og vitum hversu mikilvægt starf fer fram á vettvangi skóla, frístunda og íþrótta. Hversu mikið akkeri í lífi barn okkar skólinn er og hversu miklu máli festa, rammi og samfella er fyrir hversdagsleika barna og ungmenna. Hafa sinn kennara, sína heimastofu, allt hefur sína röð, reglu og umgjörð. Borgin er í miklum vexti, mætti líka við lífveru sem dafnar þar sem skilir eru góð. Stundum vegna þéttingar, stundum ekki, stundum er bara vöxtur í hverfinu af líffræðileg endurnýjun hverfa milli kynslóða og er mikilvæg þannig að hverfin geti gengið í gegnum sína endurnýjun. Margar fjölskyldur velja sig hverfi af nálægð við þjónustu, íþrótta og tómstunda, aðra vegna nálægðar við vinnu eða vegna fjölskyldu. Sú áskorun sem bæði stjórnmálin og íbúar við Laugardal hafa verið að fást við er mikil fjölgun barna í skólanum 3 sem ræðir hér í dag. Þannig hefur jafnt og þétt þrengt að starfi skóla, frístundar og félagsmiðstöðva yfir nokkur ár samhliða uppsafnaðri viðhaldsstörf á húsnæðinu. Á sama tíma datt Laugardalshöll út í marga mánuði vegna heitavatnsleka, sem tafðist ennþá frekar vegna kærumála sem kom í kjölfarið og var höllin ónothæf í marga mánuði fyrir skólaíþróttir og æfingar. Reynt var að koma til móts við fjölgun barna í skólum með færanlegum skúrum og skólalóðum, viðbyggingu við Langholtsskóla og finna tíma í öðrum íþróttahúsum borgarinnar á meðan viðgerð stóð yfir í Laugardalshöll. Þetta er raska á degi barnanna, skapa streitu fyrir foreldra og börn sem kallaði á aukna strætóferðir og skuld milli borgarhluta. Þeirri röðreglu og rútínu sem börn þurfa að búa við var raskað. Erfið forgangsröðun fjármuna eftir hrun kom niður á viðhaldi og hefur viðhald verið algjörinn forgangi á þessu meirihluta eins og komið hefur fram í dag. Borgarstjóri hefur reifað aðdragandann þeirri ákvörðun sem var samþykkt haustið 2022, sviðsmynd 1, forsendum hennar og þeim staðreyndum sem lágu á bak við þeirri ákvörðun. Hann hefur líka talað fyrir
talað framkvæmdahópinn sem settur var á laggirnar til að framkvæma sviðsmynd 1 og hvert sú vinna hefur leitt okkur. Sviðsmynd 4 var til vegna þess að fleiri veigamiklir þungavikta þættir hafa litið dagsins ljós eftir að vinnu skóla- og frístundasviðs lauk fyrir 2 árum síðan. Þjóðarhöll og uppbygging íbúða meðfram Suðurlandsbraut og Skeifunni, þéttingarreitir í vaxandi borg og viðhaldsþörf á þessum 3 skólabyggingum reyndust mun umfangsmeiri en ráð var gert í upphafi. En fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í skóla- og frístundaráði höfðu áhyggjur af uppbygginguna á þéttingarreitum í Skeifu og Orkureit og bókuðu á fundi 5. september 2025 með leyfi forseta. Samhliða uppbyggingu á þéttingarreitum er mikilvægt að tryggja að nauðsynlegir innviðir séu til staðar miðað við áætlaðan íbúafjölda. Lykilatriði er að leik- og grunnskólar séu í stakk búnir til þess að mæta aukinni nemendafjölgun. En því miður hefur það farist í sumum hverfum borgarinnar sem má sjá í Laugardal. Tilvitnun lýkur. Á kynningarfundi í Langholtsskóla á tillögu 4 eða á þessum breytingum eða væntanlegum tillögum kom fram gagnrýni á seinagang framkvæmda við skólann sem einmitt var svarað af hálfu fulltrúa USK á fundunum ef ég man rétt, að það var einmitt kjarninn í stöðunni. Að verkframkvæmdir taka lengri tíma á meðan skólastarf er í gangi. Viss verk er ekki hægt að vinna vegna hávaða, aðra stundina mega vinnuvélar ekki vinna þegar frímyndir eru til þess að tryggja öryggi barna á skólalóð. En skólalóður á framkvæmdatíma er engin staður fyrir börn, heldur framkvæmdasvæði. Sem víkur mér að áhættumati VFSO-ráðgjöf sem VFSO-ráðgjöf vann fyrir framkvæmdahópinn sýnir flækjustigið og hversu mikil áhætta er fólgin í þeirri sviðsmynd sem var valin. 3 skólar sem allir þurfa á umfangsmiklu viðhald að halda, viðbygginga við þá alla, 2 af 3 skólanum eru friðaðir samhliða að halda úti skólastarfi. Við höfum reynslu af Hagaskóla, Fossvogsskóla, Hólabrekkuskóla. Öllin í þessum sal vitum við hversu mikið raskar á skólastarfi vegna viðhalds og framkvæmda á meðan skólastarfi er í fullum gangi, með tilheyrandi óvissu fyrir skólasamfélagið. Og formaður skóla- og frístundaráðs, borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir kom einmitt á þennan falin kostnað sem felst í því sem er oft erfitt að greina eins og til dæmis við skólaakstur. Sviðsmynd 4 er sett fram til þess að svara þessum áhættuþáttum, en safnskóla er hægt að byggja hratt á nýjum stað án þess að raska skólastarfi með minni fjárhagslegri áhættu og mun styttri framkvæmdatíma. Forseti, ágæta borgarstjórn og íbúar við Laugardal. Þetta ferli hefur tekið óvenjulangan tíma og okkur hafa orðið á mistök. Það var vont að hafa ekki staðsetningar á nýjum safnskóla til að máta við þegar kynningarferlið átti sér stað fyrir 2 árum. En á þær var kallað eftir umsögnum skólasamfélagsins. Mögulega vegna þess að þjóðarhöllin var ennþá óleyst. Það var líka kallað eftir umsögnum eftir stöðurleika vegna skólaíþrótta og tíma til æfinga en hvort tveggja leystist með tilkomu þjóðarhallar. Og að lokum getum við þakka fulltrúum Sjálfstæðisflokks fyrir að benda á börn framtíðar sem flytja inn á þéttingarreiti við Skeifuna hvar þau þurftu að fara í skóla líka. Að huga þetta þeirra skólavist. Núna vitum við hvaða lóðir eru mögulegar, hvernig íþróttum og æfingum verður háttað og mikilvægt er að gera ráð fyrir börnum í skóla sem verða búsett við Orkureitin og í Skeifunni. Ég ætla að vona að umræðan hérna í dag hafi varpað ljósið á verkefnið sem við stöndum frammi fyrir. Þetta er snúin staða. Kjarninn er að verkefnið snýst ekki bara fjárhagslega hagsmuni borgarann heldur að fá langþráða festu í líf barna sem sækja skóla og íþróttastarf í hverfinu. Fagfólki sem heldur utan það og hvernig nemendum búsettum í nýjum húsnæði eða nýjum reitum, þéttingarreitum verði komið fyrir. Þess vegna þarf að staldra við, skoða hvernig nýjir þættir breyta heildarmyndina á sem skemmstum tíma. Kæru foreldrar við Laugardal, ég skil reið ykkar. Augljóslega nýtt sér glufu í fyrra kerfi og þess vegna skiptir þessu auðkenning máli, enda viljum við ekki, eins og ég segi, grafa undan að slíkir afslættir séu veittir almennt. Og við vitum það líka að fjármögnun Strætó hefur ekki verið með því besta og það vantar þar peninga og þarf að halda vel utan það að þeir sem eiga sannarlega greiða fullt gjald geri það og ég held að við hljótum öll að vera sammála það. Og í dag geta allir öryrkjar keypt sér kort afsláttarkjörum í appinu hvar sem er, heima hjá sér á stoppistöðinni eða annar staðar og það er almennt mikil notkun á app.
Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og 3 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar í þessari röð, Helga Þórðardóttir, Sandra Hlíf og Karis og Sanna Magdalenu Mörtudóttir. Og við hefjum andsvör á Helgu Þórðardóttir, gjörðu svo vel, og þú ýtir á og býðum aðeins. Hálflega kemur rautt, gjörðu svo vel, Helga. Forseti, borgarfulltrúar, ég vil bara benda borgarfulltrúanum Dóru Björt Guðjónsdóttur á það að við skoðum þetta vel hérna á síðasta velferðarráðsfundi og það hægt að fá, það er hægt að kynna sér það á heimasíðu Tryggingastofnunar að það er hægt að fá stafrænt skírteini og fá plastkort, þannig að það er engin munur frekar en á stúdendum eða öðrum hópum. Þau geta auðkennt sig hvar sem er. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Dóra Björt Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Býttu aðeins ánglega kemur rautt, Dóra, gjörðu svo vel. Forseti, takk fyrir þetta kærlega Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi. Þetta er mjög gagnlegt og eru bara nýjar upplýsingar fyrir mér. Ég hafði þær upplýsingar að þessari útgáfu hafði verið hætt og það er þá, og vissi reyndar að Tryggingastofnun væri að íhuga að snúa tilbaka en það virðist þá vera komið í þennan farveg sem að þú bendir til. Þannig að það er bara gott að vita og þá held ég að það hljóti nú að geta ítt við þessu máli. Þannig að bara gott að vita, takk. Ég mun fylgja þessu eftir. Borgarfulltrúinn lokið við að veita ansvar, þá þessum ansvaru lótu búið og veiti þá ansvar Sandra Hlíf og Karis, gjörðu svo vel. Þetta er smá núvitund, sko. Og gjörðu svo vel. Forseti, já, það var í raun og veru bara það sama og ég ætla að benda á það sem borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir benda á, að það er bara mjög auðvelt og bara gerir líka athugasemd við það að fólk fylgist þá ekki með. Þetta er nú bara eitt Google og þú getur séð að þú getur fengið stafrænt skírteini, bara eins og ökuskírteinið, getur prentað út á PDF-formi. Þannig að mér finnst þetta meira bara að vera eitthvað svona tölvan segir nei svar og ég sakna þess kannski svolítið að þar sem borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir er varaformaður stjórnar Strætó að það kom bara skýr afstæðan það að þú ætlir að taka þetta mál áfram. Að í staðin fyrir að fara, við eigum aldrei að búa til kerfi að mínu mati út frá því að það sé svindla á því, en það eru fæstir sem gera það og við eigum ekki að búa til kerfin út frá því, við eigum að búa það til fyrir notendur. En það held ég ekki slíkt tekjutap hjá Strætó að nokkrir öryrkjar borguðu ekki í Strætó. En já, þannig ég saknaði bara svolítið að það kemur bara mjög skýr og först afstæðan það að myndi taka þetta mál áfram í stjórninni. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Dóra Björt, gjörðu svo vel. Forseti, ég hefði haldið að afstæða mín til þess að taka þetta áfram hefði verið hansi skýr í þeim orðum að ég mun taka þetta áfram og fylgja þessu eftir og ég er auðvitað nýkomin inn í Strætó og er því enn að setja mig inn í alls konar mál og leita að gögnum með því að heyra í fólkinu sem best ekki til en þá er það bara eitthvað sem er búið að breytast og við fylgjum þessu eftir. Tölvan segir nei, hún gerir það náttúrulega ekki þegar ég er að segja að ég ætla að reyna að láta breyta þessu. Þannig að ég er ekkert að segja nei, ég er einmitt að segja ég ætla að reyna að láta breyta þessu. Takk. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara ansvar og veiti þá ansvar öðru sinni Sandra Hlíf og Karis. Forseti, já, aftur, ég sakna þess að kom ekki bara, ég ætla að breyta þessu og þráttur þú sett borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir sé nýkomin inn í stjórn Strætó og þá var forveri hennar samflokkskona sem satt líka í stjórn Strætó. Þannig að í opnu og gagnsæju samstarfi að þá ættu upplýsingarnar að flæða á milli en gott að vita að þú ætlar að ýta eftir þessu, borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir ætlar að ýta eftir þessu. Takk. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita ansvar öðru sinni og þá er þessu ansvarum lokið en veiti þá ansvar Sanna Magdalena Mörtudóttir, gjörðu svo vel. Forseti, borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir talaði að það væri hægt að kaupa þetta hvar sem er og hvenær sem er, svona rafrænt, en bara að ítreka það að til þess þá þarftu annaðhvort að eiga síma eða tölvu eða internet
Allt kostar þetta pening sem að öryrkjar eiga oft ekki. Þó að það sé svona almennt, flestir með síma á sér og með net í símanum, að þá það bara ekkert veruleiki sem á við okkur öll. Við erum að tala öryrkja sem oft í mjög viðkvæmri fjárhagslegri stöðu og þessi staða nær líka til þess hversu mikil inneign eftir á símaninum og hvort þú hafi greitt netreikningin eða hvort þú bara hafi efni á tölvu, svo dæmi sé nefnt. Í eldra kerfi, bara til að ítreka, þá var hægt að óska eftir staðfestingu á örorku þegar að viðkomandi var að kaupa miða og þá var einnig hægt að óska eftir staðfestingu á örorkumati þegar var verið að greiða með því fargjaldi. Þannig það bara virkilega ömurlegt að sjá hjá Strætó þessi svona áherslu á eitthvað svona stórfellt svindl hljóta verið í gangi sem alls ekki, ég get ekki séð það. Borgarfulltrúar lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari. Dóra Björt Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ég tek bara undir með borgarfulltrúanum að það ekki allir sem eiga tölvur eða eiga síma þó að sé mjög algengt reyndar, jafnvel meðal mjög aðarsettra einstaklinga eiga slíkt, en þá það alls ekki algilt og þess vegna mikilvægt að geta nýtt sér aðrar leiðir og þess vegna hef ég bara tekið undir það hér í dag að það væri ákjósanlegast að væri hægt að kaupa þetta víðar og ætla að beita mér fyrir því og hef nú reyndar þegar gert það og ætla að fylgja því eftir og mér finnst það bara mjög gott. Umfjöllun svindl og annað, þetta eru bara upplýsingar sem liggja fyrir og það snýst þá ekki það að öryrki hafi svindla heldur að aðrir hafi þá nýtt sér þau kjör sem að bjóðast öryrkjum og það ekkert, það bara einhverja upplýsingar sem liggja fyrir og svona áhugaverðar tölur að rýna í og nú ástæða þess að það kannski alveg eðlilegt að fólk geti auðkennt sig og noti þeirra kjara sem í þeirra þágu og ekki annara og við viljum standa vörð þessi kerfi sömuleiðis. En ég fylgi þessu eftir og bara takk fyrir að vekja máls á þessu. Og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Kærar þakkir fyrir það og tekur þá til máls Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Frú forseti, borgarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Ég vil byrja á því að þakka sósíalistum fyrir að kalla eftir umræðum þetta málefni. En þannig að fyrir rúmu ári þá lagði Flokkur fólksins til að öryrkjar fengju sama rétt og aðrir farþegar Strætó. Tillagan svohljóðandi. Tillaga að öryrkjum sé heimilt að kaupa afsláttarkort á fleiri farmiðastöðum í borginni en eingöngu á Hesthálsi. Í þessari tillögu lagt til að öryrkjar fá að kaupa afsláttarkort á fleiri farmiðastöðum eins og aðrir farþegar geta og mega kaupa. Undrun sætir að þetta sé ekki nú þegar hægt og það fyrir löngu því þetta gróf mismunun. Eins og staðan núna mega öryrkjar einungis kaupa afsláttarkort sín í gegnum Klapp-appið eða með því að fara í móttöku Strætó á Hesthálsi 14. Og þið viti væntanlega flest að Hestháls hérna lengst austast í borginni. En á síðasta velferðarráðsfundi, 5. júní, átti að afgreiða þessa tillögu. En eftir nokkra umræðu óréttmæti þessara stöðu öryrkja var ákveðið að fresta afgreiðslu tillögunnar. Þess vegna sérstaklega ánægjulegt að fá umræðu þetta óréttlæti í borgarstjórn. Með tillögunni fylgdi umsögn frá Strætó og það var svo sannarlega ekki skemmtileg lesning. Og ég hvet ykkur til að skoða þessa umsögn, hún fylgir gögnum úr velferðarráði. Hún opin öllum. Í umsögn segir að hlutverk Strætó sé að gæta hagsmuna eigenda sinna. Það sem sagt borgin. Og að viðskiptavinir greiði rétt gjald. En hver á að gæta notendana?
Mikil tortryggni skín úr umsögn Strætó. Stjórnendur virðast sjá svindlara í hverju horni. Þetta alveg ótrúlegt. Mér var verulega brugðið að sjá viðhorf Strætó, stjórnarinnar, til öryrkja. Og ég tók greinilega upp sömu orð og borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir úr umsögninni, og ég ætla samt að ég ætla að lesa hana fyrir ykkur aftur, þó þið getið lesa hana, bara endurtaka með leyfi forseta. Með því að opna fyrir frjálsa sölu og afslátta fargjöldum hjá endursölu aðilum aukin áhætta fyrir hugsanlegt svindl, misnotkun með fargjaldið. Frá því núverandi greiðslukerfi var tekið upp hefur innheimta stórbatnað og viðskiptavinir í auknum mæli að greiða fargjald eftir þeim flokki sem þau tilheyra, og vel hefur tekist að ná utan það sem virðist hafa verið umfangsmikið svindl, takið eftir. Þetta var bara umfangsmikið hjá öryrkjum. Þetta alveg rosalegt. Með öryrkjufargjald í fyrra kerfi, tilvitnun lýkur. Og svo benda á að það hafi selst 2019 520.000 dagi miðar fyrir aldraða og öryrkja. Samanborið við 98.000 árið 2023. Og það notað sem rök fyrir því að fólkið hafi verið að svindla og svindla. Stórfurðulega rök þetta. Þetta fólk getur ekkert svindlað. Það átt að sýna kort. Ekki allir að sýna einhvers konar skilríki? Bara gáfast ekki bara öryrkjar upp og kaupa miðana fullu verði. Þetta svo sláandi því að vitað að Öryrkjabandalag Íslands búið að gera samkomulag við Strætó að öryrkjar gætu keypt dagamiða og tímabilskort á sölustöðum gegn framvísun gildra skilríkja. Það langt síðan þeim var lofað það. Og öryrkjar og aldraðir, fólk sem veikt, á að vera síðasta fólkið sem við sendum upp á Hesthals. Ég bara skildi ekki. Og rafræn skilríki ekki aðgengileg mjög mörgu fötluðu fólki og öldruðu fólki. Sem sagt, öryrki sem ekki hefur rafræn skilríki verður að fara upp á Hesthals, þó að hann hafi lögleg skilríki frá Tryggingastofnun hann sé sannarlega öryrki. Það vissilega datt þetta út. Ég skil það að það hafi verið einhver meiriskilningur, en það búið. Og meira þess að búin að vera samtala á milli Öryrkjabandalagsins. Ég talaði við fulltrúa Öryrkjabandalags síðast á föstudag út af þessu máli. Og núna, ég bara skildi ekki, vitið hvað, núna krafan. Öryrkjar geta ekki fengið þetta fyrir það sé komið eitthvað nýtt eftirlitskerfi sem að Strætó að fara að setja í gang, og ég bara satt þess að ég botna ekki í þessu rökum. Hvað jafnræðið? Akkur bara eftirlit með öryrkjum? Það eru stúdentar og aðrir sem að fá að kaupa. Þetta svo ótrúlega röng skilaboð sem verið að senda til viðkvæms hóps. Bara, ég skildi ekki, við skrifum upp á allskyns stefnur og mannréttindi og allra, og það ekki að mismuna fólki. Og svo frétti ég það að meira segja að reyndu Öryrkjabandalagið að þetta yrði sett inn í miðstöðarnar. En það fékkst ekki heldur. Þeir treysti ekki einu sinni fólkinu á miðstöðunum. Ég bara skildi ekki. Ég bara spyr, eru allar þessar stefnur og hugsunar, er þetta bara punt? Ég skildi ekki. Og bara, ég vona að svo sannarlega að borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir, að ég trúi því og vona að þú takir þetta upp. Bara treysti því.
Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sínu, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar og er það Alessandra, tveir hafa óskað eftir að koma upp í andsvar og það Alessandra Brím og Magnea. Gjörðu svo vel, Alessandra. Halda því til haga að það er enginn að halda því fram að öryrkjar sé að svindla eða hafi verið að svindla eða það hafi verið eitthvað stórfellt. Það er bara mikill misskilningur á því sem kemur fram hjá Strætó. Það er hins vegar það sem þau hafa áhyggjur af og ég myndi telja að sé bara mjög staðfestarlegt miðað við bara hversu hátt hlutföll af strætómiðum sem voru notaðir áður en að breytingin í gegn voru örorkumiðar. Það var að það væri alls konar fólk sem væri ekki með örorkurétt, sem væri að kaupa örorkumiðana, að endursölustæðarnir væru ekki í raunverulega að gá hvort að fólk væri með þessi kort þó þeir ætti að gera það, sögðust bara hafa séð kort og höfðu enga sérstaka hagsmuni af að passa upp á það. Þannig að það er það sem að Strætó verður ágjur af. Það er enginn hjá Strætó sem verður ágjur af að öryrkjarnir sé að svindla og það er enginn að saka öryrkja að vera svindl í kerfinu, svo að því sé haldið til haga. Og þetta er eitthvað sem að ég skil að Strætó hafi ágjur af þó að vissulega geti fyrirtæki hafa dottið í of mikla vörn gagnvart svindli og ég skil það og ég er alveg sammála Dóru Björt það að við þurfum að reyna að gera þetta opnara og gera fólki auðveldara fyrir að kaupa miða. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Ætlar borgarfulltrúi Helga Þórodóttir að svara andsvari? Íttu bara og... Forseti, borgarstjórn. Já, borgarfulltrúinn Alessandra Brím segir að þeir séu ekki væna svindl, en ég les þessa umsögn sem að það sé verið að væna fólk svindl og ég veit ekki hvort að borgarfulltrúinn hefur lesið þessa umsögn en allavega þá myndi ég ekki vilja að svona væri talað mig. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari sinni Alessandra Brím. Gjörðu svo vel. Forseti, augljóslega hef ég lesið þetta minnisblað, þetta svar frá Strætó og eins og það kemur skýrt fram þá, jú, vissulega er Strætó þarna að hafa áhyggjur af því að fólk muni svindla en áhyggjur Strætó eru þær að fólk sem er ekki öryrkjar muni svindla með því að þykjast vera öryrkjar, ekki að öryrkjar muni svindla. Það er enginn að hafa þær áhyggjur. Þess vegna er verið að tryggja frá sjónarhorni Strætó að þeir sem geti keypt þessi tilteknu afsláttarkort eigi raunverulega rétt á því. Og ég er alveg svo sem sammála því miðað við, eins og ég segi bara þau gögn sem að Strætó hefur hlutföllin og svona mismunandi típu af miðum að þetta verður ekki verið fullkomlega lausu lofti gripið þessar áhyggjur á sínum tíma. Og ég held að við þurfum allavega ekki að kasta þeim áhyggjum fullkomlega út úr gluggann þegar við ákveðum hvernig við höldum áfram. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvari sinni og svara þá andsvari sinni. Þetta kemur, Helga mín, býtu aðeins. Rauða kemur, gjör svo vel. Forseti, borgarfulltrúar. Já, ég skil núna hvað þú ert að segja, að þeir telja hvað borgarfulltrúinn Alessandra Brím er að segja. Þetta virkar samt mjög einkennilegt að núna er á Strætó að vita það að það er hægt að auðkenna sig. Og þá ætti allavega að þeir að breyta hugafari og leyfa þeim með því skilyrði að þeir sýni skilríki. Að til dæmis bara, ekki hægt að bæta nokkrum stöðum við. Til dæmis bara í Kringlunni og einhverjum fleiri stöðum. Því það er sannarlega hægt að auðkenna sig. Það er bara að setja kröfu á að öryrkjar auðkenni sig. Takk. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari öðru sinni og veitir þá andsvar Magnea og Jóhannsdóttir. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ég vil þakka borgarfulltrúnum Helgu Þórodóttur fyrir sína ræðu og að mörgu leyti tekið undir með hennar málflutningi og ég er hjartanlega sammála með það að hlýtur að vera hægt að finna einhverja lausn á þessu máli. Markmiðið hlýtur að vera að þjónustan sé notendavæn og aðgengileg og því trúi ég því að það sé hægt að koma með einhverja lausn á þessu og ég treysti því að borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir fylgir þessu máli eftir í Strætó
og við reynum öll að gera þjónustuna sem notendavænlegasta fyrir alla hópa samfélagsins. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar og óska borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir eftir að svara andsvari. Gjörðu svo vel. Forseti og borgarfulltrúar, ég vil að sjálfsögðu bara þakka borgarfulltrúanum Magneu Gná Jóhannsdóttur fyrir að taka undir málflutning minn og ég hvet líka aftur Dóru Björt Guðjónsdóttur að taka til sín þetta málefni. Takk. Þá skilur forseti það sem svo að andsvörum sé lokið undir þessari ræðu og tekur þá til máls Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn, við erum hér í umræðu tillögu sem er í frestun hjá velferðarráði. Við hreinlega frestuðum tillögunni vegna þess að það komi fram rangfærslur í þessari umsögn sem kom frá Strætó, þannig okkur fannst við ekki geta afgreitt hana. En með þær umræðu hér þá held ég að við munum nú gera það bara á næsta fundi og vísa henni beint til stjórnar Strætó. Ég fagna því að bæði Helga Þórðardóttir og Sanna Magdalena Mörtudóttir hafa fylgt þessi máli eftir. Tillaga þess efnis var lögð fram í maí 2023 og við þurftum að ganga eftir því að fá umsögn hana. Þar sem að við getum auðvitað ekki samþykkt einhverja breytingar á gjaldskrá Strætó í velferðarráði. Og í henni kemur alveg fram, og ég ætla bara að fá að taka undir það, það kemur fram orðræða sem að fólk hefur tekið sem fordóma og fólk hefur sárnað það að sé einhvern veginn svona látið að því liggja að margir hafa verið að svindla með þessa miða. Kannski byggir það á því að margir upplifu það svona sem ákveði áreiti þegar að þeir voru að borga með miðum fyrir öryrkja þegar þeir voru svona sakaðir það að vera ekki öryrkjar. Og það hefur fækkað því að fólk kaupi staka miða, örorkumiða, sem að hefur það í för með sér að fólk fer minna eða kaupir meiri ferðaþjónustu fatlara. Þeir sem hafa rétt á því. Þannig að þarna er alveg til mikils að vinna líka fyrir Reykjavíkurborg og ég held að kjarnin í inngildingunni er alltaf að samfélagið okkar sé fyrir okkur öll og það sé jafn aðgengilegt fyrir okkur öll. Og þarna erum við svolítið að aðgreina og gera hlutina flokknari fyrir fólk sem er fatlað. Við erum þarna að tala fólk sem er með 75% örorku. Það getur fengið kort og það getur sýnt á endursölu stöðum, rétt eins og fólk getur sýnt fram á að það sé barn eða eldra en 67 ára. Og ég sé ekki stórkostlega hætti því að fólk geti að nálgast þessi plastkort þar. Mér langar hins vegar að fagna því sem kemur fram í þessari umsögn að tímabilskortunum í þessum fargjaldafólki hefur fjölgað gríðarlega eða 65% núna á 5 árum. Og það sýnir að eitthvað af því sem Strætó er að gera hefur aukið traust fatlast fólks á að nota Strætó. Og ég held að það skýrir örugglega stóran hluta þess að miðarnir eru færri, en ég þekki það líka bara hjá fólki nánum mér að fólk hætti að þora að nota örorku miða vegna þess að þeir voru að lendi því í vögnunum að vera sakaðir að svindla. Þannig mér langar að bæta því við og við munum þá senda tillöguna til stjórnar Strætó að mér langar að bæta því við til Dóru Bjartar. Mér langar að bæta því við til Dóru Bjartar Guðjónsdóttur að kannski fara aðeins yfir það að bæði það sem fer frá okkur sé ekki að auka á fordóma eða geti ekki upplifast, en líka það að það sé þá kannski þessi fræðsla fyrir bílstjóra og þá sem er að koma núna og eiga sinna eftirliti, að það muni ekki verða til þess að fólk upplifi sig ekki velkomið eða upplifi það sem meiri jaðalsetningu. Því að það er bara til gríðarlega mikils að vinna. Og ég fagna bara því hversu vel hefur tekist hversu vel borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir hefur tekið að fylgja þessu eftir.
og hún getur þá bara farið tilbaka með það að það er vissulega hægt að fá örorkukort og það er hægt að fá plastkort og það er líka rafræn skilríki í símann, þannig að þetta er tiltölulega einfalt, ekkert samtidig einfalt, en þetta er allt sem og tímabilskortin þau eru með sama gildistíma og örorkumatið þitt gildir, þannig að þú ert ekki með kort þegar örorkumatið ekki gildi, þannig að ég held þetta ætti að vera alveg pottet. En takk fyrir mig, takk fyrir þessu umræðu og við munum þá vonandi klára að afgreiða þessar tillögur og þær eru þá komnar 2 og þær verða þá kannski bara afgreiddar saman í stjórn Strætó þegar þær eru báðar komnar á staðinn. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma til andsvar, það er Dóra Björk Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ég þakka Heiðbjörgu Hilmisdóttur borgarfulltrúa fyrir ræðuna og eins og ég segi, það hef ég þegar bæði tala munnlega við framkvæmdastjórann og sendt tölvupóst þess efni sem mun fylgja þessu eftir og bara þakka fyrir áhuga á þessu og bara tek undir hvert orða að við viljum alls ekki að kerfin okkar, starfsfólk og allt sem við erum að gera endurspegli einhvers konar fordóma og það þarf við alltaf að tryggja alls konar menntun og fræðslu í því samhengi og ég reyndar á síðasta stjórnarfundi spurði út í stefnumörkun sem á að fara að taka fyrir og finnst vera ákveðin tækifæri í því samhengi og langar að skoða betur hluti eins og þjónustustefnu og mannréttinda meðvitundu í jafnrétti og annað. Þannig að ég held að séu alveg tækifæri í því og ég veit að starfsfólk Strætó alltaf að gera vel en það alltaf hægt að gera betur og ég hef áhuga á þessum málum. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Tekur þá til máls Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, þessi umræða, mér langar til þess að byrja því að þakka fyrir þessi umræðu. Hún er mikilvæg og mér langar líka til þess að taka undir það sem að borgarfulltrúinn Heiða Björk Hilmisdóttir sagði hérna rétt áðan að það er mikilvægt að við aukum ekki á fordóma þegar við erum að tala og þegar við erum að búa til kerfi sem að eiga að eða ekki umbuna heldur að hjálpa þeim sem að þurfa hjálp. Þannig að það sé gengið eftir þeim einhvern veginn og þau eru ásökuð að svindla eða fara með rangt mál. Það eru auðvitað ekki öryrkjarnir sem eru að svindla. Ásakanirnar svindlið kemur auðvitað á þá sem eiga ekki rétt á þessum kortum, en ef við gerum kerfin þannig og okkur hættir til þess að gera kerfin þannig að við ætlum svo mikið að passa það að ekki einn einstaklingur sem að hafi ekki rétt til þess að fá þessi fríðindi ef svo má kalla. Við ætlum að passa það svo mikið að við útilokum fjöldan allan af öðru fólki vegna þess að erfiðleikarnir við að sækja erfiðleikarnir við að sækja skilríkin, erfiðleikarnir við það að nálgast þessi réttindi eru það miklir að við komum í veg fyrir að þeir sem að eiga sannarlega skilið að fá þessi réttindi fái þau ekki. Þetta er stór hópur öryrkjar sem eru með yfir 75% mat. Þetta 5% þjóðarinnar það bil og væntanlega enn stærra hlutfall sem að notar strætisvagna, en í stóra samhenginu þá erum við að eyða ofboðslegri orku og ofboðslegum tíma í eitthvað sem að ætti að vera svo ofboðslega einfalt
að veita fólki réttindi og þó að einhverju slæðist með sem hafi ekki til þess rétt, þá skiptir það ekki öllu máli í stóra samhengi hlutana. Ég vil miklu frekar að einhverju fái þessi skírteini sem að eigi ekki rétt á þeim, frekar en að einhverju fái ekki þessi skírteini sem eiga rétt á þeim. Það er miklu mikilvægara. Það væri hægt að fara í langa ræðu bara almennt greiðslukerfið í strætó. Ég furða mig alltaf á því þegar ég tek strætó og er þá full heilbrigður allavega á líkama. Hvernig þetta allt saman kerfi virkar. Þegar ég spyr dætur mínar hvernig þeim finnst kerfið virka, þá hlæja þær. Vegna þess að það er hending að þær noti klappið vegna þess að það virkar ekki. Það er svona í annað hvert skipti það bil. Þannig að það er miklu stærra vandamál heldur en þetta. Miklu stærra vandamál. Hvernig við tökum við greiðslum í strætó heldur en hvort að 5 eða 10% notenda strætó eitthvað umfram það sé að nota sér eitthvað kerfi. Höfum kerfið einfalt. Við erum ekki að eltast við þá sem að lúta svo lágt að umfram það sem að eðlilegt er að notfæra sér kerfið. Við erum að eyða ótrúlegum tíma þessa umræðu. Við erum að eyða ótrúlegum tíma og mannafla í það að forrita einhver kerfi og búa til einhver kerfi sem að sannvotta og búa til vefköll og ég veit ekki hvað og hvað. Bara, þetta á ekki að vera flókið. Stöndum bara með þessu fólki sem að þarf á þessari þjónustu að halda og og höfum síðan áhyggjur af öðrum og stærri málum eins og fjárhag borgarinnar frekar. Borgarfulltrúar er lokið við sína ræðu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Það er Dóra Björk Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ég þakka ræðuna og bara áhugavert að hlusta á þetta viðhorf. Gott að heyra að við stöndum saman í þessu máli. Ég var þó svolítið forvitin að heyra hvort það væri svo að fulltrúin væri þá bara andvígur því að það væri verið að nýta einhvers konar auðkenningar leiðir. Er það svo að skilja? Takk. Borgarfulltrúar er lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Friðjón R. Friðjónsson, gjörðu svo vel. Forseti, nei, ég er ekki andvígur því að við notum auðkenningar leiðir, en við skulum ekki fara í það að forrita einhverja lausnir og jú, hópurinn öryrkjar er stór hópur, en fyrir smærri hópa og að vera enn smærri hópa, þá skulum við ekki eltast við það að búa til einhverjar auðkenningar eða forritunarleiðir þegar að við gætum gert eitthvað einfaldara sem að hjálpar fólkinu meira og betur. Borgarfulltrúar hefur lokið við að svara andsvari og er forseti að skilja rétt að andsvarinu sé þá lokið. Takk fyrir það og þá tekur til máls borgarfulltrúi Kjartan Magnússon sem að Nei, hann kemur hérna. Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar,
Það er alls ekki oft sem við ræðum hér málefni strætisvagnakerfisins og það greiðslukerfið þakka sósíalistum fyrir að taka það mál upp hér í borgarstjórn. Nú, mínar hugleiðingar þetta snúa ekki síst að sjálfu kerfinu. Ég held að það hafi komið mjög á daginn og sannast að kerfið, þetta klappkerfi sem við notumst við, það sé þriðja flokks kerfi sem við eigum ekki að sætta okkur við. Almenningssamgöngur í Reykjavík eiga að vera fyrsta flokks og það á ekki síst við greiðslukerfið. En það skiptir mjög miklu máli, það eru miklar tekjur innheimtir í gegnum það. Strætó næststærsta borgarfyrirtækið. Reykjavík 60% eigandi í því fyrirtæki og meirihluta eigandi og ber þannig í raun meiri ábyrgð á því fyrirtæki heldur en allir hinnir eigendurnir til samans þó þeir séu nokkuð margir. Nú, klappið var þegar hleypt af stokkunum í nóvember 2021 og kom strax í ljós að það virkaði ekki eins og það átti að virka. Mikil umræða í fjölmiðlum og meiri umræða þó kannski á Facebook síðum strætisvagnafarþega og ekki síst umræða sem ég hvet alla borgarfulltrúa til að skoða sem að finna á notendasíðunum eða kaupsíðunum þar sem að kaupir klappið, til dæmis í gegnum Google Play eða App Store. Nú svo held ég að klappið sér sjálft með Facebook síðu. Á öllum þessum síðum gefst notendunum kostur á að veita umsagnir vöruna sem þeir eru að kaupa og þeir nota sér það óspart. Og ég gáði bara hérna áðan á fundinu, þá gáði ég að það er auðvitað, ég held að Google Play sé eitthvað 700 eitthvað umsagnir og þar fær klappið einhverjuna 1,6. Ýmsir og lægsta einhverjum sem að getur gefið 1 sko, ýmsir eru með það athugasemd að því miður getur ekki gefið 0, þá myndir gefa það sko. Í App Store einhverjum meðal einhverjum 1,3, held ég þá að 5 mögulegum og ég hvet borgarfulltrúa til þess að svo átti sig hvað í gangi til þess að lesa, bara renna yfir þessar umsagnir því að margar þeirra eru svolítið svakalegar. Þetta að minnsta kosti ekki leiðilegur lestur, ég get lofað því. Nú, og að mínu dómi eins og við sjálfstæðismenn höfum oft bent á þá glímum við fyrirtæki, það glímum við alvarlegt vandamál í þessum greiðslumiðli og það er búið að keyra þetta kerfi núna í 2,5 ár og það finnst mér ekki endalaust hægt að segja að þetta séu bara byrjunarörðugleikar sem menn séu að komast yfir á næstu vikum eða mánuðum. Það hefur verið sagt alveg frá kerfi var tekið í notkun og ég stendi það sem við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins lögðum til í fyrra en var hér fellt að það verið rétt að fela óháður ráðgjafi fyrirtæki að fara yfir klappið og komið tillögu til úrbóta. Mér segir svo hugur að þær úrbætur myndu felast í því að skipta klappinu einfaldlega út fyrir nýtt kerfi. Ég sem reglulegur notandi strætó verði vitni að því hvernig notkun kerfisins gengur og miðað við önnur lönd þar sem önnur greiðslukerfi notkun þá sjáum við það tekur ótrúlegan tíma þegar að kannski erlendis það er algengt að maður komist inn á kannski sekundubroti, þá tekur það kannski nokkra sekundur og það er líka athyglisvert að maður ræði við vagnstjóra, þeir eru með pirrar í þessu kerfi, við sjáum það mjög algengt þegar að fólk lendir í vandræðum að strætisvagnastjórar verður bara pirrar og vísa fólk inn og þeir segja mér að venjulegur hringur á venjulegur hring þá fari allt of margar mínútur eða allt of langur tími í að vegna þess að kerfið virki ekki nógu vel og ég hef ítrekað að fengja að heyra að við séum að klípa af vagnstjórunum þeirra frítíma, þeir eiga auðvitað rétt á von á ákveðnum frítíma í lok hverrar hringferðar sem þeir nota til að teygja úr sér og fá sér kannski kaffibolla eitthvað slíkt en þeir hafa mjög oft lent í því ekki síst á annan tíma og þetta tekur svo langan tíma að frítími þeirra, þeir missa sinn frítíma, er mér sagt af þeim. Nú, og maður er svo undrandi á þessu, við finnumst að hafa farið þá leið eins og var gert með snjallkortið á sínum tíma
og kannski verið að gera með mýrborgarkortið núna aftur, að finna upp kerfi í staðin fyrir að finna bara góða lausn út í heimi sem virkar. Það eru margar slíka leiðir út í heimi. Við nokkrir borgarfulltrúar fengum svona örkynningu á þessu þegar við vorum í Portland síðasta haust og þá var það bara þannig að menn báru bara vísakortið sitt upp að skannanum. Þá var bæði hægt að kaupa strætókort og svo bara öll vísakort eiga að virka. Og á fundi hér í borgarkerfinu þá sagði ég frá þessari reynslu, en þá var mér svarað á bragði, það var stungið laglega upp í mig og sagt að þetta væri kannski hægt í Bandaríkjunum, en þetta væri ekki hægt að gera í Evrópu vegna þess að hér væri allt önnur persónuverndarlöggjöf. Það sem Bandaríkjumenn gætu gert í þessu og samið við kreditkortafyrirtækin, það var ekki hægt að gera í Evrópu og ég gat nú ekki svarað þessu þarna á staðnum, en svo fór ég að kynna mér hvernig þessu er háttað núna og þá er þetta kerfi að við getum notað kreditkortin okkar, það er bara komið víða í Evrópu. Það kom í Lundúnum 2014 þegar þeir voru í Evrópusambandinu ennþá, þetta svonefnda Oyster-kerfi og þegar maður kynnir sér rafræna greiðslumiðlun, umsagnir sérfræðingum hana, þá er Oyster-kerfið í London, það er gjarnan nefnt sem sko gullstaðallinn eða gold standard. Það er það kerfi sem almenningssamgöngukerfi í það sem við verðum að finna upp annars staðar í Frakklandi og Þýskalandi og víðar reyna að líka eftir því að það tekist svo vel. En á sama tíma og þessi þjálu kerfi er að breiðast út heiminn, þá verðist við að fara þá leið að ákveða að Ísland sé að sjálfsögðu best í heimi og þess vegna væri bara best að finna upp slíkt kerfi hér á Íslandi í samstarfi held í norskt fyrirtæki. Ég vissi ekki að það væri Kísildalur í Noregi, en það virðist vera og því fer sem fer, ég held að við sem að borga allt of mikið og við fyrir nú utan bara kostnað fyrirtækisins af því að missa alla þessa farþega eða þeir sem kortið virkar ekki fá að fara ókeypis með strætó. Það er löngu komið tími til að borgarstjóri góður að við sem stærsti eigandi fyrirtækisins tökum þetta föstum tökum. Auðvitað er mjög skiljanleg hegðun að standa með þeirri ákvörðun sem við eða forverar okkar hafa tekið eða borgarkerfi hefur tekið. Það er held ég í okkur öllum. Við viljum standa með þeim ákvörðunum sem okkar stóra góða borgarkerfi hefur tekið, en þetta held ég sem svona skýrt dæmi það sem ákvörðunin hefur misheppnast og fyrir að síðar verða menna viðurkenna áður en kostnaðurinn verður og mikill. Og mér skilst að í þessu Oyster-kerfi til dæmis, sem er gullstaðallinn, að þar sé mjög auðvelt að koma til móts við sér hópa, eins og til dæmis öryrkja. Öryrkja geta einfallega skráð kreditkortanúmerið sitt sem þeir nota í kerfinu, skanninn eða vélinn sem les þetta, það man númerið með, svo til dæmis er það í Oyster-kerfinu að við getum bara sem túristar núna farið og notað kortið okkar, vélinn mann númerið okkar og ég held að sé í lok hverja viku á laugardagskvöldum, þá reiknar vélinn út hvað við höfum notað oft strætó í vikunni og gefur okkur síðan tilbaka afslátt í samræmi við það. Það eru svo margir fítusar í þessu kerfi sem henni finnst sniðugir og hafa verið leystir fyrir löngu. Hafa verið leystir fyrir löngu í samstarfi við kreditkortafyrirtækin. Mér skilst að þar sem þetta kerfi sé í notkun eða slík kerfi, það sé líka gefið út sérstakt kort á vegu viðkomandi strætófyrirtækis en greiðslukortin hafi svona mestuleyti tekið það yfir. Nú og flestir, ég veikinni það alveg rétt sem borgarfulltrúi og benti á áðan, það er ekki allir sem eru með síma, tölvu eða net og þá er þetta þessi möguleiki að fyrirtækið gefi áfram út kort sem skannarnir lesi jafn auðveldlega á hinnir. Nú, svo bara almennt kerfi vil ég segja það að það verða allir undrandi á því sem hafa svona vita á greiðslumiðlun og þessum málum að það kostar sko 630 krónur í strætó hér í Reykjavík, staka gjaldið. Þetta ég veit ekki neistað í heiminum kerfi þar sem gjaldið er dýrara. Mjög við í Evrópu þá er staka gjaldið 2 evrur í strætó eða 300 krónur sem er minna en helmingur þessu. Ef maður kaupir tíðmiðakort þá fær maður engan magnárslátt, maður þarf að kaupa þá 6.300 en mjög víða í Evrópu þar sem ég hef að minnsta verið og prófað þessi kerfi og þar fær maður við að fara úr stakagjaldinu yfir í tíðmiðakortið,
þá farum maður strax 20-30% afslátt og svo þetta meira eftir það. Þetta held ég hlutur, ég held að segja einstakt að við veitum ekki slíkan magnafslátt og ég hvet stjórnarmann okkar í fyrirtækinu, Þorbjörg Guðjónsdóttur, sem ég veit að nálgast flest mál með opnum og fordómalausum hætti, að skoða þetta þegar hún lætur til sín taka í þessari stjórn fyrir okkar hönd sem ég vissum að hún gerir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir með þá síðustu ræðuna í þessu máli í dag. Og forseti hefur lokað mælendaskrá. En sjálfsagt mál að koma í andsvör. Forseti, ég vil þakka fyrir þessa umræðu og bara bíð spennt eftir að sjá hana vilja vonandi endurspeglast í breytingum. Sko, ástæðan fyrir því, svo ég tala aftur þetta minnisblað, að með leyfi forseta, þá fyrsta setningin í þessu minnisblaði sem við erum búin að vera að ræða. Strætó hefur frá því öryrkjafargjald eða önnur afsláttargjöld voru í boði gert kröfu að auðkenning sé nauðsynleg til að hægt sé að kaupa viðkomandi fargjöld. Þannig að þú ætlar að kaupa eitthvað með afslætti, til dæmis á verði sem fyrir öryrkja, að þá gert krafa að þú staðfestir að þú rétt á því. Neðar í sömu umsögninni stendur, með leyfi forseta, það sem virðist hafa verið umfangsmikið svindl með örorkufargjald. Tilvitnun lýkur. Þannig að til að kaupa farmiða fyrir öryrkja þá þarftu að staðfesta á sért öryrki og Strætó að segja að það virðist hafa verið umfangsmikið svindl með örorkufargjald. Þannig að það engin misskilningur að sé eitthvað að misskilja að umsögnin hafi í raun verið að segja að einhverju aðrir hafi verið að misnota kerfi sem voru ekki öryrkjar. Það þarf bara að taka þetta skýrt fram að því að stendur til að fá afslátt og þarftu að sýna auðkenningu og það búin að vera svindl greinilega í gangi með þetta kerfi. Þannig að þú skýrt orðalag mjög mikilvægt. Ég bara að hugsa eftir þessa umræðu líka að hvað gerum við þegar að stefnurnar sem við höfum sett okkur, sem að við eigum að fylgja, samanber til dæmis þjónustustefna, ekki passar ekki við framkvæmdina sem að síðan birtist í okkar byggðasamlögum, á starfsstöðum, hvernig bregðumst við því? Því að núna höfum við vitað þetta í langan tíma. Við höfum alveg vitað þessar ábendingar hafa komið frá öryrkjum sem hafa verið að benda á bara að þetta kerfi sé ekki nægilega gott. Þannig að þessar stefnur bara til skrauts eða við virkilega að fara eftir þeim að því að svo ekki. Og svo líka forvitnilegt að vita hvað hafi orðið þetta mál hjá Strætó. Samanber þess að tillögu þetta mál var vísað til þeirra í janúar 2023. Þannig að hvert fór málið? Við erum ofta að leggja fram ýmsa tillögur og fyrirspurnir mál og það bara ekki hægt að halda utan í rauninni afdrif þeirra þegar við erum vön að fá svör eða niðurstöðu mörgum mánuðum síðar, jafnvel árum síðar. Það sem að ég ætlaði líka að nefna að núverandi kerfi treystir eldra fólki sem frábært, en það ekki gerð eitthvað svona krafa og sýnir staðfesting á aldri, samkvæmt því sem að ég sé, þannig að af hverju ekki sömu reglur sem að gilda alla, þetta yfir bara ganga út frá að fólk sé að segja satt, því það nú oftast að því. Og ég ætlaði að nefna meira. Getum við verið viss þetta verið tekið fyrir í stjórn Strætó og líka einmitt að einblína á það að vandinn við það fyrra fyrirkomulag sem að stjórn Strætó eða framkvæmdastjóri Strætó taldi að væri ekki að virka þá væntanlega umgjörðin hjá endursöluaðilum. Þannig að að einblína á raunverulega vandann því ef þau voru ekkert eitthvað að tjekka á einhverju stað auðkenningu eins og það ætti að vera að gera, þá myndi ég halda að það sé vandinn frekar en eitthvað annað. Já, en einmitt bara mikilvægt að finnum einhverja betri útfærslu á þessu þar sem þetta núverandi kerfi ekki
aðgengilegt. Og talandi þetta núverandi rafræna greiðslukerfi, og nú hef ég bara hjálpað aðstoðað aðila sem mér nákomin og ég myndi telja að svona tölvuþekking mín og tækniþekking sé bara ágætt, mjög góð. En ég viðurkenni það að þetta var alveg frekar snúið að gera þetta. Að sækja afsláttinn, fylla allt út, svo kannski kemur eitthvað ekki alveg í gegn og maður þarf að fara aftur í þetta og tengjast með rafrænum skilríkjum og þetta alveg meira en að segja. Borgarfulltrúinn hefur lokið ræðu sinni, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, það er Alexandra Brím, gjörðu svo vel. Forseti, já, ég vil bara halda því til haga að það er alveg skýrt eins og ég les svari frá Strætó og eins og ég skildi umræðuna á stjórnarfundum. En þetta var rætt á stjórnarfundi, ég man ekki hvort það var undir sérliði eða hvort við vorum að ræða skýrslu hvernig ákveðnar típur af kortasölum og svoleiðis hafi gengið. En það er enginn að hafa að væna öryrkja að vera að svindla. Það er hins vegar alveg rétt að það átti að sýna skilríki til þess að kaupa örorku miðana í gamla daga. Ásökunin er ekki að öryrkjar hafi verið að svindla á því heldur að endursölustaðirnir hafi ekki verið að fylgja því eftir að selja bara þeim sem sýndu kortin. Segðu bara, jú, ég sá kort aðeins og það væri nokkulega að fylgja því eftir og Strætó mata sem svo miðað við sínar upplýsingar að hlutfallið af miðum sem voru örorkumiðar gæti ekki mögulega staðist miðað við bara fjölda öryrkja í samfélaginu. En hvað ætla ég að segja? Ég er alveg sammála því hins vegar að fjölga sölustöðunum og gera auðveldar að gera þetta á fleiri stöðum að það þurfa að fara upp í hestháls eða krókháls en sem þetta ekki, ég myndi samt vilja gera það þannig að það þurfi að auðkenna sig og þannig að það þurfi að vera tengt við gilt örorkukort. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Sanna Magdalena Mörtudóttir, gjörðu svo vel. Forseti, við erum náttúrulega ekki á stjórnarfundum, það eina sem við höfum getum séð eru minnisblöð sem eru gefin út og fundargerðir, þannig að við höfum ekki allar þessar upplýsingar sem komið þarna fram og það hefur bara verið mjög gott ef að það hefði síðan ratað inn í þetta minnisblað, ef það er verið að ræða eitthvað að það komið þá bara skýrt fram í rauninni hverjar ástæðurnar eru og af hverju það talið að hlutirnir séu eins og þeir eru. Bara ítreka það. Og þá er andsvörum lokið undir þessari ræðu og þessari umræðu greiðslukerfi Strætó fargjalda gagnvart öryrkjum að beiðni borgarfulltrúa Sósíalistaflokksins lokið. Nú er klukkan orðin korter yfir 5 og forseti leggur til að mál númer 4 og mál númer 5 verði frestað og ef enginn hreyfir mótmæli við því þá legg ég svo til að það verði. Þú ert að óska eftir að taka til máls eða ertu að samþykkja þetta? Já. Þetta er án umræðu þannig að ertu að óska eftir atkvæðagreiðslu um þetta? Gjörðu svo vel, ýttu á takkan hjá þér og gjörðu svo vel. Forseti, og takk fyrir þetta, Alexandra. Fundarstjórn, já. Nei, borgarfulltrúar, ég hélt að ég kæmi þessu máli að og skildist það áðan og nú er klukkan bara 10 mínútur yfir, ég verði ekki lengi með þetta mál. Finnst það með miður að því ég kemst ekki á næsta fund ef þetta er frestað. Þetta er mikilvægt skilabóð inn í skóla- og frístundaráð sem er mikilvægt fyrir næsta vetur. Ég efast að verði löngu umræða þetta en ég náttúrulega virði það ef að þetta á ekki hægt að taka þetta upp. Takk fyrir það. Forseti skilur það að við förum oft á stað í mál og höldum að umræðan verði stundum stutt og stundum löng. Málefnið sem við vorum að klára var rúmlega klukkutíma lengri heldur en við áttum von á. Málefni leikskóla og grunnskólakennara og starfsaðstæður er ekkert smámál. Það er ekkert ólíklegt að hér séu ansi margir sem vilja taka til máls.
Þá erum við komin í þá aðstöðu að vera komin vel fram yfir tíma og hér eru fundargerðir sem á eftir að taka afstöðu til og í þeim eru ansi stórmál og mikið af atkvæðagreiðslum. Og það er þess vegna út frá þeim grunni sem við erum að leggja upp með og höfum gert hérna vetur að borgarstjórnarfundir þeim sé lokið upp úr klukkan 6. Þannig að það er á þessum grundvelli sem forseti leggur til að málinu sé frestað. Og ef enginn hreyfir mótmæli við því, þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Takk fyrir það. En þá erum við komin í fundargerðir borgarráðs frá 23. maí og þá eru nokkrir sem hafa þegar óskað eftir að taka til máls. Ég ætla að fá að klára, ég ætla að fara í gegnum þetta, ég mun síðan kalla ykkur upp og ertu ekki óskað eftir að taka til máls, Andrea? Ertu óskað eftir að fá að taka til máls undir fundarsköpum? Ok, við skulum þá gefa henni rautt ljós. Gjörðu svo vel, Andrea. Ég ætla að benda forseta og starfsmanni á að ég hafði sendt bókun inn í posti þar sem ég kemst ekki inn á bókunarskjal vegna tækniörðuleika með aðgang minn hjá Reykjavík. Þannig að þú ert búin að senda einn bókun í posti? Já, áður en að bókunarskjali er lokað og öllu þessu. Þá munum við bara lesa bókuninu upp í lokin, það er ekkert mál. Takk fyrir þetta. En þannig að ég ætla að fá að fara í gegnum fundargerð borgarráðs sem er þá mál númer 6 á dagskrá og fólk getur þó óskað eftir að taka til máls undir þeim lið en leið segja hvaða mál ræðir og hvaða lið og forseti hefur þá yfirferðina. Það er semst fundargerð borgarráðs frá 23. maí og þar er fyrsti liður skotæfingasvæði í Álfsnesi, breyting á aðskipulagi. Þetta er mál sem við þurfum að taka afstöðu til. Síðan er að fundargerð borgarráðs frá 7. júní. Þar er það 8. liður viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar frá 2024. 12. liður Austurbakki 2 bílastæði í bílakjallara Hörpu söluferli. 13. liður Sólheimar 25-35 sala undir leikskóla og 14. liður Varmahlíð 1 Perlan fyrirkomulag í söluferli. Og þá er þessi liður til umræðu og 2 hafa óskað eftir að koma á mælendaskrá. 3, ég tek þetta niður en fyrstu tekur til máls Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég langar til þess að nefna hérna 2 liði. Annars vegar 13. lið varðandi sölu á Sólheimum 29-35, salan til leikskóla og hins vegar 14. lið Varmahlíð 1 Perluna fyrirkomulag á söluferli. Mér langar bara til þess að spyrja nokkra spurninga. Sá óvanalegi atburður gerðist í vikunni, eða í síðustu viku, að ég var kallaður inn í borgarráð og fjallaði þessna þessi mál þar, en sögum þess að það kom með mjög skömmum fyrirvara að þá svona, verði ég að viðurkenna að ég hafði ekki náð að melta þessi mál. Hvað þýðir að heimila sölu á húsi undir leikskóla? Hvað þýðir það þegar ef við seljum þessa eign og með kvöðum að þarna verði leikskóli, hvað gerist þegar að eigandinn eða ef eigandinn getur ekki rekið leikskóla eða rekur leikskóla í 3 ár? Hversu lengi gildir þessi kvöð? Hvaða áhrif hefur það á söluverð eignarinnar að setja svona kvöð á þessa eign sem að hýsti í upphafi þá ágætu verslun Jónskjör sem að mér fannst mjög forvitnilegt og hvað þetta allt þýðir.
sama á við söluna á Perlunni. Það er að segja forkaupsréttur, aðrar kvaðir á sölunni. Venjulega þegar fasteignir eru seldar þá koma allar svona kvaðir til lækkunar á verði. Öll skilyrði koma til lækkunar á verði. Ég skil mjög vel að við setjum kvaðir varðandi Perluna eða takmörk varðandi Perluna varðandi umgengni í kringum hitaveitutankana sem enn eru virkir. Það er mikilvægt. En þetta eru spurningar sem að mér finnst við þurfa að svara aðeins betur. En að því sögðu þá styð ég þessa eignasölu og vildi gjarnan að við myndum vera röskari í því að selja eignir borgarinnar þá vegna þess að eins og afdrif stúkunar við Laugardalslaug sýna okkur. Borgin er ekkert sérstaklega góð í að halda við húsnæði. Borgin er ekkert sérstaklega góð í að eiga húsnæði eða bara byggingar yfirleitt og það væri jákvætt ef við kæmum þeim í hendur á einkaaðilum til þess að þeir geta sinnt því viðhaldi sem að þarf að sinna á réttum tíma. Borgarfulltrúinn hefur lokið við sitt mál og einn hefur óskað eftir að koma í andsvar og það er borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel. Það er ljúft og skylt að reyna að svara þessum spurningum. Varðandi Sólheima þá erum við náttúrulega að reyna að hvetja til þess að sem flestir komi í það verkefni með okkur að brúa bilið og þarna erum við að auglýsa þetta með þessum formerkjum að þarna komi inn leikskóli. Og það kemur fram í tillögunni að það eru tveir aðilar sem eru áhugasamir það og varðandi kvaðir þetta húsnæði það þarf bara að ráðast af þessum samningum. Við erum að veita heimild til þess að ganga til í slíkra samninga og það er eiginlega sama gildir við Perluna. Við höfum sett á almennu kvöð að við viljum að eiga forkaupsrétt að henni aftur ef að svo ber undir. Og við viljum líka að það sé aðgengi fyrir skólabörn inn á þessar sýningar sem eru þarna og hóflegt gjald fyrir almenning að ganga þarna inn og fara upp á útsýnispallin og svona því að þetta er kennileiti í borginni. Þannig að þetta eru svona þessi almennu viðmið en svo ræðst það bara af þessum samningaviðræðum sem að framundan eru þá vonandi við áhugasama aðila sem vilja ganga til kaupa á þessu húsnæði og það verður þá tekið fyrir í borgarráði hvort að við samþykkjum slíka samninga eða ekki. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Friðjón R. Friðjónsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ég vil taka fram að ég styð ákaft það að það verði einkarekinn leikskóli þarna í Sólheimunum. Ekki er vanþörf á að bæta úr leikskólamálum. Ég hef hins vegar ákveðnar áhyggjur af því að það er forsendur sem að fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar gerir ráð fyrir varðandi sölu á Perlunni og það verð sem á að koma fyrir Perluna að það náist ekki vegna íþyngjandi kvaða eins og forkaupsréttar. Borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar sinni borgarstjóri. Forseti, þetta verður bara komið í ljós. Nú erum við að hefja þetta ferli og sjá hvað kemur út úr því og tökum afstöðu til tilboða sem við fáum og ég full að trúa því að það sé áhugi á því að kaupa Perluna. Þetta er allt spurningum verð og auðvitað er þetta samningsatriði. Þannig að við erum ekki alveg komin á þann stað að geta að fara að fullyrta það hvort þetta sé skynsamlegt eða ekki að setja svona kvöð. Við erum að sjá hvað kemur upp úr pottunum. Næst tökum til máls Helga Þórðardóttir. Gjörðu svo vel. Borgarfulltrúi.
Frú forseti og ágætu borgarfulltrúar. Ég ætla að lesa hérna upp bókanir, byrja á lið 8, eða sem sagt viðaukinn og hérna bókunin svona, mæta og hluta til þeim samningum sem á bið án tilkomu ríkisins, þar til úrrætist, samvinnuleysi ríkis og borgar þegar kemur að fjármögnun verkefna sem flutt hafa verið frá ríki til borgar, þá má aldrei bitna á þjónustuþegum. Þeir eiga ekki að líða fyrir óráðsíu stjórnvalda og samstarfsleysi. Nú, með viðauka í fjárauka, er það ekki? Jú, það er ágætt að við segjum þá sko, hvaða fundargerð borgarráðs. Já, fyrirgefið þið. Ekkert mál, það sem skiptir máli fyrir... Þetta var liður 6. Í fundargerð borgarráðs, já. Frá hvaða dagsendingu? Núna, 2003. 2003 maður. Já, fyrirgefið þið. Takk fyrir þetta, Helga, afsakaði. Já, en þetta var, já. Það sló mig út á laginu. Já, nú er lagt til að fjárheimildir velferðarsviðs hækki 252.000 rúmlega og að tilfærslur á fjármuni innan velferðarsviðs að upp að 147.000 rúmar verði samþykktar til fjármögnunar á NPA samningum. Áramót 2023 og 2024 höfðu verið gerðir 14 nýjir samningar NPA í samræmi við samþykkt borgarráðs og það var bara mjög ánægilegt. Og heildarfjöldi samninga því komnir úr 26 í 40 og við fögnum því svo sannarlega. Reykjavíkurborg ef til vill og hrædd við að leggja fjármagn í eitthvað sem ríkinu ber að fjármagna og ótta við að ef ríkinu gefið litli fingur verður öll höndin gripin. Við meiri hlutans bitnar á þeim sem bíða eftir að samningar þeirra raungerist þar sem liggur á borðinu núna í þessu öllu til frekari bóta og að tekjur frá ríkinu aukast 141.690 krónur sem nemi 25% af fjárhæð nýrra NPA samninga. Áætlaðar tekjur hækka þá fjárhæð en áætluð gjöld NPA hækka 567.000 krónur. Það er eftir að lesa svona mikið á tölum. Jæja. En næst ætla ég að tala lið í Austurbakka, lið 12, í varðandi bílastæði, bílakjallara Hörpu. Þetta er nógu skýrt. Já. Með sölu þessara bílastæði í bílakjallara Hörpu farið út í miklu óvissu, til dæmis með hvað bílastæðagjaldi verður í framtíðinni. Enginn fer að kaupa þetta nema til að græða á því. Ekki liggur fyrir hvað vandamál í raun verið að leysa með því að selja. Bílakjallarinn að skila hagnaði til borgarinnar, þá verið að selja eignir borgarinnar óþörfu. Og ég vil gera svipað og Friðjón Friðjónsson að velta því upp kannski verið að selja vegna vandra við greiðslukerfi. Ef einhver getur svarað því, ég hef lent í vanda, ég kannski að borga til borgarinnar en hef svo ekki borgað, fengið rukkun. Þannig að það væri bara fróðlegt að vita kannski einhverja ástæðu, en þetta var nú ekki bókun. Síðan var það liður 14, Varmahlíð Perlan, fyrirkomulag á söluferli. Lagt til að hefja söluferli á eign Reykjavíkurborgar og að Varmahlíð 1, Perlunni auk 2 vatnstanga sem í eigu Reykjavíkurborgar. Selja á Perluna sannlega vegna slæmrar fjárhagsstöðu. Fulltrúaflokks fólksins fyrst slæmt að það eigi að selja Perluna þar sem núna skilur hún loks talsverðum tekjum til borgarinnar. En kannski gagnlegt skoða hvað fæst fyrir Perluna. Upplýsingar það skaðar engan. Stærð hússins og tankar 5.800 fermetrar og fasteignamat eitthvað mjög mikið. Eitthvað, já, 3 milljarðar hérna. Mikilvægt að borgin selji ekki Perluna á einhverri brunaútsölu vegna bágrar fjárhagsaðstöðu. Stöðu meina ég. Heyr.
Síðan var það bókun í lið, já, ég er búið með tíman, það er allt í lagi. Takk fyrir. Þá hefur Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi lokið máli sínu og hefur borgarstjóri óskað eftir andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, varðandi NPA-samningana þá bara vil ég halda þið til haga, þetta voru milljónir en ekki 1000, 252 milljónir sem eru færðar hérna yfir vegna 14 nýra NPA-samninga sem við erum stolt að því að hafa samþykkt að koma til framkvæmda. Hvað varðar söluna á stæðunum í Hörpu, þá vorum við að selja þarna hluta af stæðunum sem að borgin á í þessum kjallara og þá sjáum við svona aðeins hvaða verð við erum að fá á þessi stæði og vissulega bera þau tekjur og skila tekjum en þetta eru líka verðmæti sem að borgarbúar eiga og kannski viljum við taka þá ákvörðun núna að sjá hvað við fáum fyrir það og nýta peningana til góðra verka í þágu borgarbúa. Það er alveg rétt að það er flókið eignarhald þarna, margir sem eiga þessi stæði og ólík greiðslukerfi og vonandi væri þetta til þess að einfalda þá greiðslukerfið þarna niður í kjallaranum. Þannig að það er bara ágætt og Perlan verður alls ekki seld á brunna útsölu, það er alveg klárt. Þá ætla borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir að svara andsvari? Já. Forseti og borgarfulltrúar. Ég vil þakka borgarstjóra þessi svör. Ég fekk líka á tilfinningunni því ég var að lesa þetta væri eitthvað undarlegt. Þannig að nú allt í lagi að bara viðurkenna mistök, alveg sjálfsagt. Og ég bara þakka svari líka fyrir varðandi Hörpuna. Ég veit að þetta er mjög bagalegt. Takk. Þá er andsvörum lokið og næst á mælendaskrá Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi. Borgarstjórn, forseti. Ég ætlaði að taka mér að lesa upp bókun okkar fundargerð borgarráðs frá 23. maí, fyrsta lið. Skotavengasvæði Álfsnesi, breytingu á aðalskipulagi. Sósíalistar taka undir mikilvægi þess að fundin verði viðeigandi framtíðarstaðsetning fyrir skotsvæðið. Ekki er hægt að samþykkja slík starfsemi verði í Álfsnesi til allt að ársloka 2028, þar sem slíkt hefur valdið mikilli hávaðamengun og ónæði fyrir íbúa. Hins vegar fundargerð borgarráðs frá 7. júní, 8. lið, viðauka við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2024, fjármögnun NPA-samninga. Sósíalistar minna á að enn eru fjölmörg sem bíða eftir lögbundinni þjónustu NPA og ótækt er að setja kvóta á mannréttindi sem leiðir til þess að fjölmörg eru á bið eftir veitingu NPA. 12. liður Austurbakki 2, bílastæði bílakjallara Hörpu, söluferli. Sósíalistar leggjast gegn sölu á eignum borgarinnar þegar við sýnt sig að verð hefur oft hækkað og þjónusta versnað þegar þjónustu er komið til einkaaðila. Þar að þau gæti ekki selja eignir sem geta verið tekjumyndandi fyrir borgarsjóð. 13. lið Sólheima 25 til 35 sala undir leikskóla. Sósíalistar eru á móti því að selja eignir borgarinnar undir einkarekstur og leikskóla. 14. liður Varmahlíð 1, Perlan, fyrirkomulag og söluferli. Sósíalistar telja að ekki eigi að selja þessa eign sem hefur eftir mikla uppbyggingu skila borgarsjóði tekjum. Takk fyrir. Lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Skúli Helgason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég kem upp til þess að ræða lið 13 í fundargerð borgarráðs frá 7. júní.
og fjallar mögulega sölu á húsnæði borgarinnar að Sólheimum 29-35. Þetta í samhengi við brúum bilið aðgerðaáætlunina. Við erum í markvissri vinnu við það að fjölga hér leikskólaplásum til að geta betur komið til móts við þarfir barnafjölskyldna í borginni og erum að beita mjög fjölbreyttum aðferðum í þeirri uppbyggingu. Við erum að byggja nýja leikskóla, við erum að stækka starfandi leikskóla með viðbyggingum eða nýjum leikskóladeildum. Við erum að breyta atvinnuhúsnæði í leikskóla með góðum árangri og síðan höfum við verið að samþykkja fjölgun leikskólaplássa hjá sjálfstætt starfandi leikskólum. Við fáum reglulega erindi frá sjálfstætt starfandi leikskólum sem hafa áhuga á því að fjölga plássum hjá sér. Þessu eru líka dæmi aðilar sem hafa getið sér gott orð í leikskólarekstri í öðrum sveitafélögum, hafi bankað á dyrnar og lýst yfir vilja til að færa út kvíarnar og hefja leikskólarekstur hér í borginni einnig. Og þá hafa einnig borist erindi frá aðilum sem hafa lýst vilja sínum til þess að setja á fót leikskóla í borginni og hefja þar með leikskólarekstur í fyrsta sinn. Og það í því samhengi sem að þessi tillaga er lögð fram. Í raun og veru það að kanna hvort að það sé raunverulegur áhugi meðal núverandi eða framtíðar rekstraraðila sjálfstætt starfandi leikskóla á þessu húsnæði sem að rúmlega 1100 fermetrar með lóð sem að rúmir 2400 fermetrar. Það gaman að því að þetta húsnæði var á sínum tíma nýtt undir leikskóla. Þarna var ungbarnaleikskólinn Ársól á árunum 2008 til 2016 en hefur á undanförnum misserum verið nýtt sem íbúðarhúsnæði fyrir skjólstæðinga velferðarsviðsins og kemur fram í gögnum fundarins. Með því að auglýsa þetta húsnæði hugmyndin sem sagt að kanna hvort að það sé raunverulegur áhugi með því að kaupa húsnæðið en með því skilyrði að þar verði opnaður leikskóli sem að geti mætt brýnni þörf fyrir leikskólarými í Laugardal og nágrenni. Með við stærð lóðarinnar, hún ekkit ógnarstór en nýttist þó vel á sínum tíma að þá myndi maður halda að það geti henta vel að starfrækja þarna ungbarnaleikskóla eins og starfræktir eru víða í borginni bæði á okkar vegum og hjá sjálfstætt starfandi leikskólum. Ég vil geta þess að þessi tillaga var kynnt í stýrihópnum brúum bilið í síðustu viku og var þar vel tekið. Við höfum verið að skoða þessa eign í stýrihópnum og rýna hve umfangsmiklar endurbætur þyrfti að ráðast í til að breyta þessari aðstöðu í leikskóla og það ljóst að það myndi kalla á verulegar fjárhæðir og verulegar endurbætur sem að yrðu talsverð áskorun að koma fyrir í okkar fjárfestinga áætlun. Þannig að við teljum eðlilegt að kanna hvort að það séu fleiri kostir í stöðunni með því að nýta húsnæðið í þessa veru áður en að endanlega ákvörðun tekin ráðstöfun. Þannig að ég styð það að þessi tillaga verið samþykkt og við setjum auglýsingu í loftið hið fyrsta með það markmiði að fá niðurstöðu á komandi vikum hvort að þessari eign verði ráðstafað undir leikskóla eða hvort hún verði nýtt í öðrum tilgangi. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir. Fundagerð borgarráðs frá 23. maí, fundagerð borgarráðs frá 7. júní, 12. liður Austurbakki 2, bílastæði bílakjaldara Hörpu, söluferli, 13. liður Sólheimar 25-35, salaðandi leikskóla og 14. lið Varmarhlíð 1, Perlan fyrirkomulega söluferli og þetta hef ég eitt að segja, það þegar við erum ekki að skattleggja ríka fólki að þá vantar okkur tekjur inn í reksturinn og við förum í sölu eigna eins og sá svo glöggt á fundi borgarráðs í síðustu viku þar sem að það verið að selja hérna ýmislegt sem að borgin á. Og ég var ekki búin, afsakið, og ég ætla að segja minna á hérna tillögu sem var samþykkt í þessum sal að hvetja skora ríkisstjórn að útsvar verði lagt á fjármagnstekjur og ég veit ekkert hvað að frétta því, ég hef nú haldið að einhver hér væri ágætu talsambandi með símanúmer hjá fulltrúum sem að sitja á þingi þannig en bíðum við eftir afgreiðslu þeirrar tillögu. Takk. Þá hefur Sanna Magdalena borgarstjórinn að fara í ansvar. Já. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég svo ánægður með sósíalista, þeir eru svo
alltaf á móti þessum hugmyndum og ég bara, það bara gott að hafa þessar raddir hér og ég hins vegar þeirra skoðunar að við eigum að einfalda hjá okkur reksturinn og selja eignir ef við þurfum ekki að halda og nýta beina fjármagninu í þá þjónustu sem að borgarbúar mest þurfa á að halda. Og gott og vel, þetta eru bara skipta skoðanir, en það gott þú skulle minna okkur á það að með útsvar og fjármagnstekjurnar, þetta held ég samstaða í borgarstjórn og ég skal kanna það hvar þessi kröfugerð gagnvart ríkisstjórnin og fjármálaráðherra Mér minnir að við höfum verið að ræða þetta í sambandi íslenskra sveitafélaga og komið í þar á framfæri við stjórnvöld og fínt að borgin fylgi því eftir. Þá hefur Einar Þorsteinsson borgarstjóri lokið við að veita ansvar eða ansvarum lokið og næst á mælendaskrá Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ég ætla að taka til máls undir fundargerð borgarráðs frá 17. júní og þar með mál númer 11, 12 og 14 undir. Ég ætla hins vegar að fá að byrja á því að taka undir og vera sammála sem ég hef alltaf verið frá því að þessi umræða hófst hér og sammála borgarfulltrúa Sósíalistaflokksins sem það sé algjörlega eðlilegt að við skoðum fjármagnstekjuskatt og það algjörlega óþolandi að það séu borgarar sem ekki greiða neitt skatt til samfélagsins sem hefur með útsvar til sveitafélaga að gera. Það þarf að laga þetta. Ég veit þetta flókið, en það sannarlega eitthvað sem ég held við hljótum að geta leyst. Þetta ekki svona mál eins og verðtrygging sem einhvern veginn verið í einhverju sírópi, en það nú annað. Ég ætla ekki að ræða það. Ég ætla að fá að ræða það að mér finnst algjörlega eðlilegt að borgin selji eignir sínar sem ekki undir grunnþjónustu. Við erum að mínum að þetta allt og íhaldssöm þegar kemur að slíku, borgin á mjög margar eignir sem hún ekki sjálf að nýta undir grunnþjónustu. Og nú ég að tala um eignir sem ekki eignir undir leikskóla, skóla, frístunda eða íþróttir eða menningu. Menningu má reyndar alveg skoða því að hún gjarnan rekin af þriðja aðila í ákveðnum borgum líka, en ég að meina aðrar eignir en þessar. Og mér finnst algjörlega fáránlegt að henda sér beint í málflutning þar sem að þegar við erum að tala um að selja eignir þá sé það allt í náttúrulega brunaútsala. Það bara af og frá. Við ættum hér alltaf að vera að rýna og greina hvaða eignir erum við að nota og hvaða eignir þurfum við ekki að nota því að ég sammála borgarfulltrúa Friðjóni Friðjónssyni. Opinberir aðilar, hvort sem það borgin, önnur sveitafélög eða ríkið, bara alls ekki besti aðilinn í að reka fasteignir. Bara af og frá. Ríkið hefur reyndar komið sér upp kerfi sem sínu betra heldur en okkar, sem þá ríkiseignir og Framkvæmdasýslan. Ég held að við ættum að vera ákveðnar í það að skoða og greina betur rekstur fasteignaborgarinnar og skoða það hvort við erum með það í því fyrirkomulagi sem best fyrir okkur, hvernig getum við verið þá allavega betri í því að halda utanum eignirnar okkar og viðhaldi okkar á þeim eignum sem við ætlum þá að eiga. Sneggri þegar eitthvað gerist, viðbragðs betri í því að áætla fyrir öllu sem þarf að gera. Því að allir sem hafa eitthvað komið að rekstri íbúða eða húsa vita það að slíkar fasteignir þurfa stanslaust faðmlag. Stanslaust. Umgjörð af einhverjum eiganda sem elskar fasteignina sína og passar upp á hana alla daga. Og opinberir aðilar bara ekki þessi aðilar. Því að við vitum alveg að hérna viljum við helst ræða stóru málin sem leikskólamálin, menntamálin, húsnæðismálin, öll þessi velferðarmál sem stöðugt á borðinu hjá okkur. Og þess vegna þurfum við að finna eitthvað gott fyrirkomulag í kringum fasteigninar okkar. Og ég hef alveg rætt þetta áður hérna í borgarstjórn og kasta fram alls kyns hugmyndum það að við getum líka alveg farið ennþá meiri sölu eða við getum farið í einhvers konar stofnun B-hlutafélag sem væri það bara fasteignafélag borgarinnar, borgareignir eða eitthvað. Nú ég bara að láta mig detta eitthvað í hug og bara að vera svona kreatív ef ég má sletta með leyfi forseta. En ég ætla að fá að segja það þessar fasteignir.
Mér finnst algjörlega eðlilegt að við seljum þessi bílastæði. Við höfum ekkert við þessi bílastæði að gera. Við þurfum að taka þátt í því að einfalda það kerfi. Það kerfi er alls ekki einfalt með okkur sem eiganda með. Markaðurinn mun ráða bílastæðaverðinu í bílastæðahúsunum. Það er bara þannig. Nú ef að þau verða svo dýr, þá hættum við náttúrulega bara að nota þau og notum öll strætó. Af því að klappið virkar alltaf. Ég notaði strætó mikið og það klikkar aldrei. Þannig að ég þekki ekki þessa neikvæðni gagnvart klappinu, það er nú annað. Þannig að markaðurinn mun sjá það veit ég. Toppstöðin, toppstað, frekar erfitt hús. Það er algjörlega eðlilegt eftir þessar viðræður sem við höfum verið í að það sé reynt á það að láta að selja það. Og við veitum aldrei hvaða geggjaða hugmynd kemur. Og margir sem hafa búið erlendis þekkja það þegar svona iðnaðarhús breytist í einhverja algjöra perlu. Og perlan, okkur eigum við að eiga hana núna þegar okkur hefur tekist að snúa rekstrunum við, gera hana einum fallegasta og vinsalasta stað borgarinnar. Þá eigum við einmitt að selja hana og finna aðra lausnir. Þannig að mér finnst báðar þessar hugmyndir frábærar, en auðvitað er þetta ekki í hendi fyrir en við erum búin að sjá hverjir hafa áhuga, fara í samningaviðræður með þær hvaðir eða hvaða umgjörð sem það er, en það er algjörlega eðlilegt að við tökum skrefin þangað og verum ekki svona íhaldssöm. Verum bara frekar kraftmikil og gerum meira af þessu. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Já. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég ætla að kveða mig hljóðs undir 14. lið, varmalið 1 perlan fyrirkomulag á söluferli. Það hefur svo sem verið fjallað þetta mál nokkurnum áður og ég og við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins styðjum það eindregið að perlan verði sett í söluferli. Hins vegar er ekki alveg jafn sjálfsagt að gera ráð fyrir því að 2 vatnsgeymar af 6 í Öskjuhlíð fylgi með. Að minnsta kosti ekki fyrir því verið svarað mjög vel og með rökstuddum hætti hvort sala geymanna drægi úr afhendingaröryggi hitaveituna til borgarbúa sem er brýnt borgarmál. Held að allir borgarfulltrúar séu sammála um það. Og þetta mál á sér auðvitað langa forsögu, kannski 90 ára gamla, allt frá stofnun hitaveitunar. Það má kannski rifja upp í þessu sal að fyrstu áratugi hitaveitunar, þá gekk reksturinnar svolítið brösuglega. Auðvitað var það vegna þess að menn voru ekki búin að ná jafnmiklu tökum á hitaveitutækninni eins og þeir hafa núna gert. Skiptir örugglega líka tækjabúnaður var ekki jafn góður þá eins og nú. En það sem skiptir líka máli, það var bara hvernig staðið var að miðluninni. Svona forða, sem sumir hafa kallað forðafræði innra kerfisins. Við erum með svona forðafræði ytra kerfisins sem snýst það hversu miklu vatningi við getum pumpað upp úr þessu stóru náttúrulegu geymum sem sá okkur fyrir heita vatninu. En svo erum við náttúrulega með okkar eigið kerfi og sem við miðlum með til borgarbúa. Og hitaveitu geymarnir voru reistir í því skyni að þessi miðlun gæti gengið snurðulaust fyrir sig og kerfið myndi ráða við stórar bilanir en líka langvarandi kuldaköst. Þannig að geymarnir voru byggðir í því skyni að tryggja þessa miðlun og afhendingaröryggi hitaveitunar til framtíðar í ört vaxandi borg. Borgin vex hratt og mun vaxa áfram, en heitavatnsnotkunin eykst líka, eins og við vitum. Fólk kynntir heimili sín betur en áður og það eru alltaf verið að byggja fleiri hús og svo framvegis. Og þegar þessi mál voru rædd fyrir 10 árum, rúmlega 10 árum, þá fannst mér þær upplýsingar sem við fengum benda til þess að líklega yrði þörf á umræddum vatnsgeymum í framtíðinni vegna þessara heitavatnsmiðlunar í almannaþágu.
Árið 2013 þá skrifuðu sérfræðingar hitaveitunar faglegt álit, þar sem kom fram að ef fyrirætlanir um þéttingu byggðar í vesturhluta borgarinnar gengju eftir, til dæmis með byggingu nýs Landspítala, þá yrði það æskilegt ef ekki óhjákvæmilegt í þágu afhendingaröryggis hitaveitunar að taka að minnsta kosti 1 vatnsgeymi til viðbótar í notkun fyrir framrásarvatn. Einnig þeir bentu einnig á að það þyrfti að hafa í huga mikilvægt hlutverk hitaveitukerfanna þegar alvarlegar bilanir verða í hitaveitukerfinu. Og ég held að við þekkjum það allir borgarfulltrúar að endurnýjun og viðhald kerfisins hefur verið of lítið á undanförnum árum og því má búa sig undir það að slíkum bilunum fjölgi. Það má líka benda á það að fullnægjandi miðlun heits vatns hefur ítrekað staðið tæpt á undanförnum árum og heitavatnsskortur því verið yfirvofandi í kuldaköstum. Nú á 7. og 7. jafnvel 8. áratugnum þá urðu kuldaköst sem kerfið réð mjög illa við. Þetta voru langvarandi kuldaköst, til dæmis árum rétt fyrir 1970 og þá var það bara eitt stærsta málið í borgarstjórn af hverju hitaveitan réð ekki við að hita upp borgina í kannski efri byggðum átti heitt vatn með að komast alla leið og þetta var stór mál og síðan þá hefur hitaveitan reynt að haga starfsemi sinni þannig, hitaveituhluti Orkuveitunar, að kerfið réði ekki bara við bilanir, heldur líka langvarandi kuldakast. Nú, það hefur hins vegar gerst og ég held að við síðast gerst í desember 2022 að það kom kuldakast og hitaveitan stóði sjálfur sér vel. Sumarið hafði verið gott og það var þannig sér nóg að heitu vatni, en það kemur kuldakast og það var orðið svo, ég held að verið 13. desember 2022, þá var send út tilkynning það að það gæti þurft, ef að kuldakastið yrði framhald af því, þá gæti þurft að loka nokkrum laugum í borginni í því skyni að spara heitt vatn. Og ég get staðfest að sem stjórnarmaður Orkuveitunnar þeim tíma, mér kunnugt að það var ekki bara verið að skoða lokun á nokkrum laugum, það var líka verið að skoða þá sviðsmynd að ef að kuldinn ágerðist þá yrði að loka öllum laugum. Þannig að það kom sem betur fyrir ekki til þess, en þetta sýnir okkur að þrátt fyrir all okkar sigra í hitaveitumálum, þá er kerfið samt ekki betra en þetta og það er viðkvæmt fyrir stórum áföllum. Mér finnst því óábyrgt að setja umrædda vatnsskeymi í söluferli nema fullnægjandi heitavatnsmiðlun til borgarbúa sé tryggð og það sé algjörlega búið að svara þessi spurningu mjög skýrt hvort að það sé alveg ljóst að það sé ekki þörf fyrir þessa geyma í framtíðinni. Þá hefur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi. Ætlar borgarstjóri að fara í ansvar? Ekki. Ætlar borgarfulltrúinn Dagur B. Eggertsson að beita ansvar? Ég held við getum þar hægt að taka á sæti. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka borgarfulltrúnum fyrir að rifja upp þessa umræðu sem var allnokkuð fyrir 10 árum síðan þegar söluferli Perlunnar stóð yfir sem endaði með því að Reykjavíkurborg keypti Perluna á tanka og síðan fleiri af Orkuveitunni og þetta er eitthvað sem að þarf að hafa í huga og var farið verulega yfir á sínum tíma og endaði í raun í tvennu. Annars vegar var í fyrra endurnýjaður eða settur nýr viðbótar hitaveitutankur á Reynisvatnsheiði og hins vegar að þá er gert ráð fyrir töluvert stórum nýjum tanki í Öskjuhlíðinni í deiliskipulagi sem að samþykkt var í kjölfarið og Veitur geta ráðist í þá framkvæmd þegar að Veitur telja það skynsamlegt og nauðsynlegt. Þessir tankar tengt Perlunni eru börn síns tíma og það þarf auðvitað að passa að þeir séu ekki öryggisógn og viðhalda þeim en til framtíðar þá er horft til annarra kosta.
Þá hefur Dagbjörg Eggertsson borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar, svara það ansvar Kjartan Magnússon. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir ansvarið og það sjálfur sér allt rétt sem þar kom fram. Nú, nýji hitaveitugeymurinn á Reynisvatnsheiði, mér skilst að það hefur verið þörf fyrir hann var réttlætur allan á sínum tíma með því að það þyrfti að styrkja heitavatnsmiðlun í austurhluta borgarinnar vegna nýju hverfana þar og hann gegnir því með sóma. Ég veit ekki hvað hann kemur að miklu nótum ef að einhver vandræði verða í vesturhlutanum og það er líka rétt að það hefur verið teiknað nýr tankur í Öskjuhlíð. Samt finnst mér það svolítið furðulegt og svona hálfgett svona skipulagsklúður einhvern veginn að selja frá okkur tankar sem voru teiknaður og byggðir í því skyni að rúma fyrir okkur heitavatnið en ætla að bjarga því þá með annarri innviða uppbyggingu, bara nokkur 100 metrum frá, bara með nýri byggingu. Ég veit þetta er vel hægt, minnst það samt eitthvað skrítið og ég veit að það hefur verið farið margótt í þessu mál þegar við spurðum það á sínum tíma fyrirtækisins, þá voru menn ekki alveg sammála. Ég vildi frekar hlusta á þá sem vildu vera varfarnari og ég óttast að í þessu öllu séu menn of varikærir. Sinni Dagbjörg Eggertsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ítreka bara þakkir að það sé að halda þessar umræðu vakandi og spyrjast reglulega fyrir á veitum en tel mig muna þar í ett að það hafi komið fram hjá Heimi Hjartarsyni sérfræðingi í fjárfestingum hjá hitaveitunar hjá Veitum í fyrra að tankurinn sem að bætt var við á Reynisvatnsheiði nýttist einmitt öllu svæðinu en hins vegar ef það er tekin í notkun tankur hjá Perluna myndi það bara nýtast afmörkuðu svæði og þetta má meðal annars lesa í viðtali við Heimi í Morgunblaðinu í lok janúar í fyrra og þannig að ég held að þetta hafi nú verið gert með heildar hagsmuni kerfisins í huga en deiliskipulagið fyrir auka tank Öskjuhlíð liggur fyrir. Þá hefur Dagbjörg Eggertsson borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara það ansvar öðru sinni Kjartan Magnússon. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég er alveg sammála borgarfulltrúi Degi B. Eggertsyni það að það er mikilvægt að hafa þetta alltaf í huga og halda þessari umræðu vakandi. Því að það hefur maður heyrt, maður hefur talað við allnokkra sérfræðinga og þeir virðast ekki vera alveg sammála og við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hvetjum til varfærni eftir sem áður og ég minni á það sem skiptir kannski stóra breytan í þessu fyrir utan bilanir eru kannski þessi kuldaköst. Við höfum verið mjög heppin síðustu 30, jafnvel 40 árin. Við höfum ekki fengið neinn langvarandi alvarleg kuldaköst eins og gátu komið hérna á 7. og 7. áratugnum. En það þýðir ekki það að þau komi ekki aftur. Það virðist vera eins og veðurfræðingar segja, það skiptist á svona lítil hlýskeið og litlar ísaldir. Ég sá eitthvað veðurfræðingur að spá því daginn að við vorum kannski að fara núna í 40 ára ísöld. Þannig að þó hefur verið heppin með veður síðustu 30-40 árin og ekki þurft að upplifa langvarandi kuldaköst, þá gætu við þurft að upplifa slíkt í framtíðinni og eigum að sjálfsögðu vera búin undir slíkt. Þá ansvörum lokið og næstur á mælendaskrá Helgi Óskar Edvardsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem upp hérna undir liðum fundargerðar borgarráðs frá 7. júní, það eru liðir 11 til 14. Þetta er þá salan á toppstöðinni, bílastæðin í Hörpu, Sólheima 25-35, salan undir leikskóla og Varmahlíð 1 Perlan. Nú ætla ég kannski ekki sérstaklega að tala einstök atriði þessa liði. Það sem ég finnst umhugsunarvert pólitískt við þessa liði að þetta virðist vera svona eins konar bútasaumur og mér finnst ástæða til þess að búa til framtíðarsýn. Og ég verð að segja að málflutningur Þórdísar Lóu Þórhallsdóttur hérna áðan
hugnaðist mér bara nokkuð vel vegna þess að almennt séð borgin ekki góður fasteignareigandi og það ástæðulaust að hún þenji út sitt eignasafn. Bara eitt dæmi, rétt hjá toppstöðinni við Elliðaárdalinn, þar hefur eitt af dótturfyrirtækjum Reykjavíkurborgar, Orkuveita Reykjavíkur, lagt í, held ég, alltaf í 1 milljarð í fjárfestingu í að byggja nýlegt mannvirki sem núna notað sem kaffihús. Talan gæti verið 500 til 800 milljónir eða hátt upp í milljarð. Það liggur fyrir að mörg mannvirki sem eru í eigu borgarinnar eru til þess fallin að sé hægt að selja þau og ég bara styð í raun og veru málflutning Þórdísar Lóu sem hún kom upp hérna áðan og sannarlega tilbúin að leggja mitt af mörkum við að finna stefnumótandi skjöl og sýn til þess að losa borgina undan þessu eignarhaldi og líka í fyrirtækjum eins og Malbikunarstöðin á Höfða. Þess vegna skýtur smá skökku við að samhliða þessu borgin að fara að reisa mikilvæg og dýr mannvirki eins og fyrir varðandi gróðurhúsið hérna í miðbæ Reykjavíkur. Jafnan minna slíka fyrirætlanir í austurhluta borgarinnar. Mér finnst líka koma til álita, ég veit ekki hvað hitt húsið kostaði í uppbyggingu en það slær mér svolítið furðulega að borgin sé að reka það stóra hús. Ég veit ekki hvort að starfsemin að væri hægt að finna starfsemina heppilegri stað eða hvort að þetta sé gáfulegt. Vegna þess að eins og Þórdís Lóa Þórólfsdóttir borgarfulltrúi minntist á, þá kostar að reka þetta húsnæði og það sem hún sagði svo réttilega að þeir sem umhugað sínar eigin eignir eru mjög líklegri til að hugsa vel þær. Við þurfum ekki annað en að sjá stöðuna í ýmsum skólabyggingum sem mikið að leka og miklu og sem að við þurfum núna að leita til þróunarbanka í Evrópu og geta fjármagnað viðgerðir. Þannig að það væri kannski gott, allan að myndi ég fagna því mjög sem borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins, ef að hugmyndi Viðreisnar í þessum tilteknum efnum í meirihlutasamstarfinu kæmust oftar á oddinn og að þessi tilteknu mál sem eru núna hér til umfjöllunar undir þessari fundargerð væri liður í heildstæðri sýn hvernig hægt að innleysa mikið af fasteignum vegna þess að það sem alvarlegt við stöðu fjármála Reykjavíkurborgar. Það eru háar skuldir sem gera það verkum að bæði A-hlutin, það að segja það sem greitt fyrir hérna af skattfé, að mjög mikið af fé að vera að fara í að greiða vexti og afborganir. Skynsamlegra að minnka eignasafnið og greiða ekki lán með óhagstæðum vöxtum og slæmum greiðslukjörum. Þetta myndi líka gera það verkum að aðilar, líka kannski í tengslum við þetta, eins og til þess varðandi toppstöðina og eftir atvikum í samhengi við hitt húsið eða aðrar svona sölur, að það má alveg ímynda sér að sé hægt að gera einhvers konar samkomlega samstarf þar sem að prinsip kæmi fram í samningi, alveg eins og borgin hefur gert í ýmsum innviðasamningum, hvernig þróun viðkomandi reitar eða nágrennis myndi verða. Í því skyni eftir atvikum að auka virði þeirra eigna sem að seldar eru. Já, ég vildi bara koma upp með þann pólitíska punkt að mér persónulega finnst að þetta svona viðbragð, smá bútasaumur, þannig að það að mörgu leyti hægt að fagna þessum bútasaumi, en ég vil gjarnan að það sé framtíðarsýn, að það sé farið yfir eignasafnið og sagt eins og Þórdís Lóa var að leggja áherslu á, hvað að virka fyrir grunnþjónustuna, það sem ekki að gera það seljum við. Þá hefur Helgi Ás Grétarsson lokið máli sínu, hafa 2 óskar eftir að veita ansvar og það fyrst Einar Þorsteinsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn.
Ég talandi hjónabönd fyrir á fundinum í dag, þá fannst mér nú bara vera að stefna í fallegt hjónaband á milli Sjálfstæðisflokks og Viðreisnar hér og gaman að sjá það. Það svona dregið í, það rósað, en svo lastað svona eiginlega í sömu ræðinni eiginlega fyrir saman hlut, sko. Ég bara fagna þessu, bútasaumur gott og vel, en það bara verið að tína til eignir sem við teljum tækifæri til þess að selja og að nota peningana í þá góðra verka. Grófarhúsið sem að borgarfulltrúinn ágæti nefndi reyndar gróðurhúsið, það búið að fresta því að það ekki alveg í sama forgangi og önnur brýnni verkefni, en það þó verkefni sem að hefur mjög skýra samfélagslega skírskotun. Þar erum við að þjóna fólki með því að búa til samfélagshús sem mun nýtast öllum. En það bara gott að fá stuðning við þessa vegferð að koma eignum í verð sem ekki að nýtast borgarbúum sérstaklega vel. Þá hefur Einar Þorsteinsson, borgarstjóri, lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Helgi Ásgrímsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, það stundum þannig í pólitíkinni að það þarf bæði að lofa og lasta í sama orðinu. Vegna þess að almennt séð vildi ég koma upp og fagna þessari viðleitni. Ég vildi líka sérstaklega koma upp áður en að Þórdís Lóa hélt sína fínu ræðu, áðan borgarfulltrúi, þá ætlaði ég nú að skjóta á Viðreisn hvar væri þeirra hugmyndir. Og ég var bara mjög ánægður að hlusta á hennar málflutning og ég vona að henni takist að fá fleiri í meirihlutanum til þess að samþykkja þessar hugmyndir, vegna þess að virkilega þörf á til þess að ná tökum á þeim fjármálavanda sem að alhluti borgarinnar í. Þá hefur Helgi Ás Grétarsson lokið við að svara ansvar, veiti þá ansvaru sinni Einar Þorsteinsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þessi meirihluti hér nú bara svo samstíga, þótt hann sé nú ekki eitt flokkur. Við höfum bara alls konar skoðanir en náum saman alls konar mál og það styrkur þessa meirihluta. Og þessar áherslur eru núna lagðar á borð og þær eru skynsamlegar og það bara staða málsins, svona þetta að vera í góðu samstarfi. Borgarstjóri lokið við að veita ansvaru sinni, svara þá ansvaru sinni Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Borgarstjóri talaði undir liðnum skólamál í Laugardal að menn væru ekki að tala málefnalega og var að nýta sér eitthvað pólitískt tækifæri og svo framvegis. En núna hann að segja að meirihlutinn að virka voða vel og svona. Ég var að koma einmitt upp til þess að fagna hana ákveðinni viðleitni sem byggir á því að hið opinbera eigi ekki að eiga eignir, heldur einkaaðilar. Ef þessar eignir ekki að þjóna tilgangi fyrir grunnrekstur Reykjavíkurborgar, þá eiga aðrir að eiga þær. Og það nákvæmlega það sem framkom í máli Þórdísar Lóu Þórhallsdóttur borgarfulltrúa og ég vildi bara hvetja alla í meirihlutanum að hlusta á hana í þessum efnum. Borgarfulltrúi lokið við að svara ansvaru sinni, veiti þá ansvar Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég verð nú eiginlega bara að stöðva þetta daður vegna þess að mér finnst algjörlega ótækt að hér séu borgarfulltrúar að tala það að hið opinbera eigi ekki að eiga og reka eignir að því að hið opinbera einfaldlega lélegt í því. Og þetta finnst mér þá bara að vera áfellisdómur yfir þá þeim sem að sitja við stjórnvili hverju sinni og eiga einmitt að sjá til þess að eignir Reykjavíkurborgar sé vel við haldið og þessi sómi gerður á því. Þannig að ég vil nú taka fyrir það að alhæfa með þessum hætti eins og Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi gerir og eins Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi gera og segja bara margur heldur með sig. Magnúsdóttir, borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar, svara það ansvar Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn.
að sjálfsögðu alltaf varasamt að alhæfa menn og málefni. En hérna lútum við að grundvallaratriðum hugmyndafræði og það verður að vera skýrt fyrir kjósendur hvaða hugmyndafræði verið að bjóða upp á. Ég vil að fjármál hins opinbera séu traust og að hið opinbera sé ekki að skipta sér meira af lífi borgarana en þörf á. Að það séu borgararnir sjálfir sem hafi völd og tæki og tól til þess að lifa sínu lífi á sem hamingjusamasta hátt. Það líka grundvallarviðmið að almennt séð verulega líkur á því að hið opinbera fari ekki eins vel með eignir sínar eins og einstaklingar sem hafa allt undir að vel sé farið með þær. Þessi grunntónn, hann var sleginn hérna í okkar ágætu ræðu forseta borgarstjórnar, Þórdísar Lóu Þórhallsdóttur, og ég tek hjartanlega undir það. Vegna þess að það líka mikilvægt hér í borgarstjórnarsalnum að hugmyndafræði í stjórnmálum sé rædd. Lokið við að svara ansvari og forseti best forlags að hérna hafði borist þriðja ansvars, beini ansvar, það Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Takk fyrir þetta, forseti. Mér langar að segja, ég almennt sammála með það þegar að kemur að hagræðingu að velta við öllum steinum og skoða nýtanleika húsnæðis. Og núta því að hitthúsi var oft nefnt, þá langar maður að spyrja hvort að borgarfulltrúin sé að leggja til að við seljum hitthúsið, því að síðast ég vissi þá vorum við með það húsnæði á leigu og erum ekki eigendur þess húsnæðis. Magnea Gná Jóhannsdóttir, lokið við að veita ansvar, svara það ansvari Helgi Ás Grétarsson. Forseti ágæta borgarstjórn, ég sló þessari hugmynd fram, ég þekki ekki alveg, ég verði það viðurkenna, ég hef ekki næga þekkingu hvernig eignarhaldinu á hinu húsinu sé viðhaldi, ég hafði bara fengið munnlegar upplýsingar frá reynslumiknum kjörnum fulltrúa, reyndar úr flokki meirihlutaflokkana, þannig ég get, sjálfsögðu hafi ég farið mér rangt mál, þá biðst ég velvirðingar á því, en það breytir ekki prinsipið, verið að reka opinbera starfsemi í hagkvæmu og heppilegu húsnæði og það má alveg velta vöngum yfir því eða velta því fyrir sér hvort að sú starfsemi sem að eiga sér stað í hinu húsinu við Elliðaárdalinn geti verið annars staðar. Ég ekki með fastmótaða skoðun á því en manni finnst ansi vel í lagt hvernig þetta húsi og með hvaða hætti það notað og það allt í lagi að velta ýmsum steinum fyrir sér í þeim efnum að því í því samhengi að við erum að selja toppstöðina. Ansvörum lokið og eru ekki fleiri á mælendaskrá þannig að það gengið til atkvæðagreiðslu, eru allir í salnum, já. Forseti ekki með spjöld. Já, það allir í salnum. Þá það fyrst undir fundargerð borgarráðs frá 23. maí og það fyrsti liður skotæfingasvæði Álfsnesi, breyting á aðalskipulagi, þeir sem samþykkja gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera og þá það samþykkt með atkvæði meirihlutans, Sjálfstæðisflokksins og Vinstri grænna, sósíalistar og Flokkur fólksins á móti. Þá það fundargerð borgarráðs frá 7. júní og þá það fyrst 8. liður viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2024 og þeir sem samþykkja gefa merki. Og það samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá það 12. liður, Austurbakki 2, bílastæði í bílakjallari Hörpu, þeir sem samþykkja gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera. Þá það samþykkt með atkvæði meirihlutans og Sjálfstæðisflokksins, á móti eru Vinstri græn og Sósíalistaflokkur og Flokkur fólksins sitjur hjá. Þá það 13. liður, Sólheimar 25-35, sala undir leikskóla, þeir sem samþykkja gefa merki.
Þeir sem á móti kunna vera, og það þá samþykkt með atkvæðum meirihlutans og Sjálfstæðisflokksins, Vinstri græn og sósíalistar greiða atkvæði á móti og Flokkur fólksins situr hjá. Það er 14. liður, varmalið 1, Perlan, fyrirkomulag á söluferli, þeir sem samþykkja gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera, þá er það samþykkt með atkvæði meirihlutans og Sjálfstæðisflokksins, sósíalistar, Vinstri græn greiða atkvæði á móti og Flokkur fólksins situr hjá. Þá er gengið til 7. lið á útsendri dagskrá sem er fundargerð forsætisnefndar frá 7. júní. Þar undir fundardagatal borgarstjórnar 2024 til 2025 og 4. liður samþykktu meðhöndlun úrgangs í Reykjavík, seinni umræða. Svo það fundargerð mannréttinda og ofbeldisvarnaráðs frá 23. maí, fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 10. og 24. maí, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 13. og 27. maí, fundargerð stafræns ráðs frá 15. maí, fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 15., 29. og 5. maí og 5. júní, fundargerð velferðarráðs frá 10., 15., 31. maí og 5. júní og það er byrjað að skrá og það er fyrst á mælendaskrá Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi og vinsamlegast tilkynna liði sem er að ræða. Frú forseti og ágætu borgarfulltrúar, mig langar að tala undir lið 8 frá fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráð frá 10. maí og ég hefði get ekki látið hjá líða þegar að kemur að sundlaugum borgarinnar. Ég er málsvari sundlaugagesta í þessu máli, en á þessum fundi það kom fram til að Flokks fólksins að hætta að stytta opnunartíma Laugardalslaugar. Tillagan var felld á meirihluta menningar, íþrótta og tómstundaráðs. Ákvörðunin var sögð vera í sparnaðarskyni. Ekki mörg ár síðan að opnunartíminn að opið var til klukkan 11 helgar og fyrir skömmu síðan var tilrauna miðnætur opnun einu sinni í viku slegin af þrátt fyrir mikla vinsaldir. Fulltrúa Flokks fólksins finnst þetta bara mjög hófleg tillaga. Það eingöngu verið að leggja til að ein sundlaug verði opin lengur. Fjöldi manns hafa mótmælt þessari lokun og lýst furðu sinni á þessari ákvörðun. Sérstaklega foreldrar, unglinga hafa látið í sér heyra. Sundlaugin hefur nefnilega verið samkomustaður unglinga á kvöldin og helgar og hún hefur skipað stóran sess í félagslífi unglinga og foreldrar og aðrir sem láta sig máli varða benda á hvað sundlaugin sé mikilvægur samkomustaður því þá eru unglingarnir ekki að mæla göturnar eða hanga í símanum eða að drekka áfengi, heldur bara að njóta hreyfingar og samverustunda með jafningum. Þau stunda hollan lífstíl, þjálfa sig í félagsfærni, tala saman því þau sleppa símanum. Sérstaklega er þessi lokun slæm nú þegar sumari gengur í garð með björtum sumarkvöldum því það er svo yndislegt að njóta birtunar og ilsins í lauginni að kvöldi til. Og svo er fullt af fólki einmana á laugardagskvöldum og þetta er bara eingöngu ein sundlaug. En hvað það? Meirihlutin í menningar og íþrótt og tómstundaráði segir í bókum við þessa tillögu að það sé mikilvægt að árétta að sundlaugar Reykjavíkurborgar eru með lengsta opnunartíma á landinu og stenst þjónustan sömuleiðis prýðilega alþjóðlegan samanburð bæði varðandi gæði og opnunartíma. Og ég er bara algjörlega sammála því að þau eru með lengsta opnunartíma og þau standa svo sannarlega samanburð annarra landa. En það er líka bara öðruvísi á Íslandi.
hér alveg sérstök menning hvað varðar sundlaugarnar. En allavega ég harma þetta því að ég held að margir ferðamenn nýti sér á kvöldin eftir að hafa ferðast og skoðað landið og já, mér finnst þetta bara lýðheilsumál. En svo ég komi aðeins að næsta máli, það liður 10. Ég gæti vist endalaust talað sundlaugarnar okkar, hvað eru yndislegar. En liður 10 frá fundargerð velferðarráðs 5. júní. En þar var lögð fram tillaga okkar í Flokki fólksins að gera könnun samanburð og líðan á ástundun og námsárangri barna í símalausum skólum og bera það saman við skóla sem að leyfa símanotkun. Og mér langar bara benda það að þessu var vísa til skóla- og frístundaráðs og ég bara vona að skóla- og frístundaráð taki vel á móti þessari hugmynd. Takk fyrir. Borgarfulltrúi loki máli sínu, hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar og það Skúli Helgason, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það reyndar á mörkunum að þetta geti talist ansvar því ég var nú sammála næstum því öllu sem kom fram í máli borgarfulltrúans, Helgu Þóradóttur varandi opnatíma sundlaugana. Það sem að ég auðvitað bara legg á að slá að við þurfum á þessu sviði, menningar- og íþróttasviði, að fara vel með fjármunina og hagræða eins og ástandið í fjárhag borgarinnar og rekstur sundlaugana mjög veigamikill þáttur í útgjöldum þessa sviðs. En sannarlega tek undir það. Þetta eitt af besta við Ísland og Reykjavík, hvað sundlaugamenningin okkar góð, hvað þjónustan góð, hvað opnatíminn langur, hvað verðið lágt í alþjóðlegum samanburði og sem betur fer þá eru tölurnar gestafjöldan og komur sundlaugagesta líta vel út fyrstu 3 mánuði ársins og þess vegna meinum við það sem við segjum þarna opnatíminn í sífelldri endurskoðun. Við þurfum hins vegar að fá lengri tíma til þess að meta þessa reynslu en það eru vonir okkar standa til þess að við getum lengt tíman þegar að hagur vænkast. Ansvari Helga Þóradóttir. Forseti og borgarfulltrúar, ég vil þakka borgarfulltrúanum fyrir ansvarið og ég tek undir með borgarfulltrúanum Skúla Þór Helgasyni að ég sé svo sannarlega mikla fjölgun í notkun sundlaugana því ég mæti þar helst á hverjum degi og það mikil ásókn og það mikil rætt að þegar einhver sundlaug lokar, það var til dæmis Dalslaugin var lokuð núna helgina og svo Árbæjarlaug lokuð núna og þannig að þetta mjög sundlaugarnar mjög mikilvægar fyrir mjög marga íbúa Reykjavíkur og aðra sem heimsækja Reykjavík og ég vil bara mér langar kannski að spyrja að því mér finnst þetta svo stutt hvort að það sé ekki skoða hvað þessi klukkutími sem bara helgar sé að spara mikið hversu og ég heyri það að borgarfulltrúin tilbúin að skoða þetta betur. Takk fyrir. Borgarfulltrúi loki við að svara ansvari veiti það ansvari sinni Skúli Helgason. Já, það var auðvitað forsendan fyrir þessari aðgerð með þessu sparast útgjöld upp á 20 milljónir á ári með því að stytta opnatímanum 1 klukkutíma helgar og loka klukkan 9 í staðinn fyrir 10. Við erum að rýna allt í þessu samhengi, við erum að rýna gjaldskrásviðsins í heild og skoða hvernig megi samræma þær betur og samræma aldursviðmið og einmitt svona þær forsendum sem að byggt á. Þannig að það stöðugur rýni á því bæði hvernig við getum aukið tekjurnar og dregið úr kostnaði á þess að það komi nema þá að algjöru lágmarki við þjónustustigið og við munum halda því áframvarandi sundlaugarnar en halda þessu háa þjónustustigi áfram og passa vel upp á það að sundlaugarnar verði áfram þetta aðdráttarafl sem það hafa verið fyrir bæði erlenda ferðamenn en sannarlega okkur hinn sem að hérna búum.
Þá hefur Skúli Helgason borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar sinni svara þá ansvar sig Helga Þórðardóttir. Forseti, borgarfulltrúar, ég vænti þess að borgarfulltrúin Skúli Helgason sé meinað að það hafi sparað 20 milljónum í allri borginni því það var styttur tíminn í allri borginni eða ég á kannski erfitt með að trúa að það sé svona dýrt bara í Laugardalslauginni en ég veit ég má ekki koma með spurningu, er það ekki? Já, látum hér staðan um, fæ kannski svar við því seinna. Þá ansvörum lokið og næst á mælendaskrá Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég kem upp undir fundargerð velferðarráðs 5. júní sem að var hér og ég vildi aðeins fjalla 12. lið þar sem að lagt fram bréf Gæða- og eftirlitsstofnunar velferðarmála frá því í maí. Það frumkvæðisathugun á vegum Gæða- og eftirlitsstofnunar velferðarmála sem að fór fram þarna og þar sem að ég nú búin að vera hérna í bókunarmagrun, þá fór fram hjá mér þessi bókun sem að lögð var inn frá Flokki fólksins þar sem að kemur fram bara mikill misskilningur á niðurstöðunni. Og mér langar því að segja ykkur það hér, borgarfulltrúar, að Reykjavíkurborg fær toppeinkunn í þessari frumkvæðisúttekt Gæða- og eftirlitsstofnunar varðandi upplýsingagjöf til fatlaðs fólks. Þetta sem sagt liður í því að fylgja eftir þjónustunni og þau fara yfir hér upplýsingar stoðþjónustu sem að fær fylla einkunn, búsetu, reglurnar taka miðið að núgildandi löggjöf, notendasamningum, NPA, stuðningsfjölskyldum, frístundaþjónustu, skammtíma dvöl, vendaðri vinnu og hæfingu dagþjónustu og akstursþjónustu og stuðningsþjónustu samkvæmt félagsþjónustu sveitarfélaga og í öllum þessum atriðum segja þeir að upplýsingar á vef Reykjavíkurborgar séu fullnægjandi sem auðvitað frábært en ég harma það að þessi bókun hafi farið fram hjá mér og einnig að þetta hafi getað miskilist svona og það svona liggur við að við séum að fara að endurtaka þennan síðasta fund en ég vil bara leggja þetta aftur fram á næsta fundi þannig að við getum bókað saman réttilega niðurstöðuna. Við höfum óskað eftir að þeir skrifi þetta ennþá greinilegar og leggjum þá fram greinilegra skjal en hins vegar stendur undir hverjum lið reglurnar taka með á núgildandi löggjöf þannig að mér fannst þetta nokkuð skýrt. Hilmisdóttir, borgarfulltrúi lokið í máli sínu hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir veita ansvar og það Helga Þórðardóttir. Forseti, borgarfulltrúar, ég vil benda á það að þessi gögn, bara ég vil þakka fyrir að þetta upplýstist hér en fyrir þessum fundi lágu ekki þessi gögn og þess vegna var þessi ruglingur og þess vegna og líka annað sem að mér finnst mikilvægt að þegar að þessi bókun fór í upphafi fundar þannig að það hefði ekki átt að fara fram hjá í bókunarskjali hún var send leið og fundur byrjaði þannig að við þurfum bara að bæta greinlega verkferla og við gerum það og svo verður farið yfir þetta á næsta fundi. Þá hefur Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar, svara það ansvar Heiða Björk Hilmisdóttir. Það er reyndar ekki rétt að gögnin hafi ekki verið leið fyrir fundinum. Þau gerðu það. Við höfum hins vegar óskað eftir bara ítarlegra bréfi þar sem að meira stendur en það stendur undir hverjum lið á þeim gögnum sem voru lögð fram á fundinum að upplýsingarnar séu samkvæmt lögum og séu uppfylli skilyrðin. Auðvitað hefði við gjarnan mátt gagnsbóka við þetta en við berum auðvitað ekki ábyrgð á bókunum annarra flokka
en þannig að það sé sagt. Lokið og næst á mælendaskrá Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hér undir fundargerð forsætisnefndar frá 7. júní, lið 2 fundardagatal borgarstjórnar. Fyrir ári síðan þá hafði forsætisnefnd unnið heilmikla vinnu sem sneri að fyrirkomulagi borgarstjórnarfunda og samþykktum, og fyrir ári síðan vorum við hér og breyttum sirka bát í maí og júní, vorum við að ræða breytingar á samþykktum sem sneru að ýmsu sem við höfum þá verið í tilraun með. Þetta sneri að því að byrja borgarstjórnarfundi fyrr eða klukkan 12. Þetta sneri líka að þeirri vinnureglu sem við höfum viðhaft í allan vetur að hætta í kringum kvöldmataleiti, og þetta sneri meðal annars líka í því að við breyttum samþykktum þannig að forsætisnefnd gerir fundadagatal þar sem að meginreglan sú að við fundum 1. og 3. dag í mánuði, en það ekki niðurskrifað í samþykktir, þannig að þar að leiðandi getur forsætisnefnd nýtt sér sveigjanleikann í þriðjudögunum í hverjum mánuði fyrir sig ef að uppkoma einhverjar aðstæður sem geta verið vetrarfrí í skólum. Það getur verið einhver að þriðjudagur í mánuði getur verið nánast ofan í jólum, gæti verið á Þorláksmessu eða eitthvað, ég nú bara að koma með einhver skringileg dæmi. Reynslan, margir höfðu áhyggjur af þessu, við gerum líka fleiri breytingar sem við þekkjum orðið öll hérna, sem snera ræðutíma og fleira, og margir höfðu áhyggjur af þessu. Nú fer ég yfir veturinn í huganum og ég get ekki betur síðan að allt hafi bara gengið nokkuð vel. Það mjög mikil ánægja, fæ ég að heyra frá ykkur flestum með að við erum ekki að funda til 10, 11, 12 á kvöldin eins og við vorum. Ég heyri það úr öllum flokkum. Það líka mikil ánægja með það að fundadagatali sé bara skýrt og liggi bara fyrir og taki þá mið að dagatalinu, ekki síður en bara svona þeirri fjölskyldustefnu sem við hérna hjá borginni erum með. Þetta fundadagatal sem við erum með þá hérna fyrir framan okkur núna fyrir borgarstjórnarveturinn september 2024 og fram í júní 2025. Við erum náttúrulega svo sem með fyrirvara á þessu dagatali því við vitum ekki hvort það verði einhverjar kosningar á leiðinni. Við vitum að næstu sveitarstjórnarkosningar eru náttúrulega vorið 2026, en við eigum allt eins von á því að það geti komið inn í þetta einhvers konar alþingiskosningar og þá gætum við þurft að taka með á því. En að öðru leyti liggur þetta dagatal nokkuð skýrt. Meginreglan 1. og 3. dagur í mánuði og það sýnist mér að næsti vetur sé bara nokkuð góður hvað þetta varðar. Og það eru fáar undantekningar á þessari reglu, en ég hvet ykkur til að kíkja á þetta. Við höfum svolítið verið spurða þessu núna undanfari hvernig fundadagatali því að fólk farið að skipuleggja næsta haust sérstaklega. Þannig að nú liggur það fyrir og eins liggja þá fyrir fundir forsætisnefndar. Ég vildi bara draga þetta fram. Forsætisnefnd verður með starfsdag í byrjun september, þannig að ef það einhverjar hugmyndir sem að borgarfulltrúar hafa sem þau vilja koma til okkar, þá bara hveiti ég ykkur til þess að gera það. Við munum fara yfir það hvernig samþykktirnar eru og ýmislegt hvort það eitthvað fleira sem við viljum aðlaga að okkur, en heilt yfir þá langar mig bara að þakka fyrir. Þetta hefur bara gengið mjög vel og það hefur verið bara góð ánægja. Ég hef ekki séð það að málfrelsi sé mjög takmarkað. Þetta hefur verið líflegur og góð vetur. Nú ég ekki að halda sumarræðu að því að við séum að fara að hætta. Það ger ég í næstu viku, en að því að dagatali undir hérna þá vildi ég draga þetta fram og hvet ykkur til að kíkja á það. Takk fyrir. Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Kjartan Magnússon borgarfulltrúi.
Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég vil gera að umtalsefni 17. lið í fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 15. maí. Þar minnum við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins á tillögu sem við lögðum fram í borgarstjórn 20. september 2022 eða fyrir hartnær tveimur árum. Tillagan varðar hraðakstur á göngu- og hjólastígum í borginni, hraðakstur bifhjóla sem mikið hefur verið fjallað í fjölmiðlum, og við fannum rök fyrir því að aðgerða væri þörf þar sem mikil brögð var að því að léttum bifhjólum, bæði raf- og bensíndrifnum væri ekki eftir göngu- og hjólastígum langt yfir þeim langbundna 25 km hámarkshraða sem er í gildi af slíkum stígum. Færi rök fyrir því að það mætti merkja betur til dæmis hámarkshraðann eins og er gert í Garðabæ, aukin fræðsla og aukin löggæsla. Tillagan hlaut góðar umræður í borgarstjórn þarna á sínum tíma og var vísað til meðferðar umhverfis- og skipulagsráðs. Þar hefur hún hins vegar ekki enn verið tekin fyrir. Ég vona að úr því verði bætt sem fyrst, því hér brýnt mál að ræða. Við sjáum það af fréttaflutningi, við sjáum það líka af áskýrslu nefndar samgönguslysa, þar sem kemur fram alveg geigvænleg aukning á slysum, alvarlegum slysum vegna umræddra bifhjóla, sem er mikið ekki eftir göngu- og hjólastígum í borginni langt í þessum hámarkshraða. Þannig að ég vissum að og tel brýnt að þetta málefni komist á dagskrá sem fyrst, þannig að það komist í umræðu og meðferðar áður en þessi tillaga verið 2 ára gömul. Í fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 29. maí, 19. lið, þar var felld tillaga okkar sjálfstæðismanna að borgin myndi beita sig fyrir því að opna geymslusvæði eða millitipp fyrir jarðinni í borginni. Mér finnst mjög miður að þessi tillaga verið felld og ég skora á borgarstjóra til að taka málið til skoðunar, því að það er mikil þörf á svona geymslusvæði fyrir jarðirni sem falla til vegna byggingaframkvæmda og er ætlað til frekari notkunar og endurvinnslu. Það eru mikilvægt umhverfismál að ræða, eins og samtök atvinnulífsins og fleiri hafa bent á, og ég vissum að það væri unnt að finna hentugan stað fyrir slíkt svæði í borginni í hæfilegri fjarlægð frá íbúabyggð. Skortur á slíku svæði í borginni hefur leitt til þess að lóðir hafa verið nýttar undir geymslu fyrir jarðirni án leyfis eða heimildar í skipulagi, en samt með vitund að þeir virðist borgaryfirvalda, og nýlegt dæmi slíkt eru háir haugar á möl og grjóti sem stóðu mánuðum og jafnvel árum saman alveg íbúabyggð við Árskóga og Álfabakka. Íbúum hafði för með sér óþrif og óþægindi fyrir íbúa. Það var því mjög til bóta að borgin myndi skilgreina formlegt geymslusvæði í þessu skyni, það myndi stuðla að endurvinnslu, og ég held að þetta sé eitt af þessum málum sem meirihlutin ætti að skoða betur og reyna að finna úrlausn á, því að það hafi verið miklar byggingaframkvæmdir í borginni og það eru framundan miklar byggingaframkvæmdir í borginni. Vek líka athygli á í fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 5. júní. Þar vek athygli á liðum 14, 15 og 16. Þar eru við sjálfstæðismenn að leggja til að það verið ráðast í úrbætur á gatnamótum, annars vegar í Grafarholti við gatnamót Hallsvegar og Strandvegar, þar sem myndast miklar stíflur og það væri hægt að greiða fyrir umferð eftir með hringtorgi, greiða fyrir umferð og auka umferð öryggi. Einnig við gatnamót Þúsaldar og Vínlandsleiðar í Grafarholti, þar væri einnig hægt líklega að auka umferð öryggi og greiða fyrir umferð með því að endurskoða núverandi fyrirkomulag og ráðast í úrbætur. Og að síðustu lögðum við einnig til að það er skoðað sá möguleiki að leggja göngu- og hjólaleið við Hallsveg í Grafarvogi, en þar vantar núna rauninni gönguleið frá Rimahverfi sem er fjölmennasta hverfið, undirhverfi í Grafarvogi, að Gufunesssvæðinu, þar sem börn og unglingar fara gjarnan í frístundastarf. En ég vona að borgarstjóri hafi hlustað á ræðu mína þar sem ég beindi hluta hennar varðandi
varðandi geymslusvæðið eða millitippin sérstaklega til hans og hvet til öll þessi mál verið skoðum í ákvæðum huga. Fleiri á mælendaskrá eða gengi til atkvæðagreiðslu. Undir fundargerð forsætisnefndar frá 7. júní og það hérna líður nummer 2 fundardagatal borgarstjórnar. Þeir sem samþykkja gefa merki. Og það með öllum greiddum atkvæðum. Og svo það 4. liður samþykktu meðhöndlun úrgangs í Reykjavík, seinni umræða. Þeir sem samþykkja gefa merki. Borgarstjóri farinn? Já, þú í bili og þá forseti byrst. Aftur þarf að endurtaka atkvæðagreiðslu. Ef allir eru í salnum núna og í sínu sæti, þá gefið merki til að samþykkja og það samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Ekki liggur fleiri fyrir fundinum, þannig að fundum í borgarstjórn Reykjavík slitið. Og klukkan 18. Forseti heldur að klukkan 18:40. Já, eins og alltaf.